Yeah. โอเคค่ะ Yeah. Anup, may I introduce you to Deputy Secretary General of National Cybersecurity Agency, Thanamon. Yeah. สวัสดีครับ Good morning. Morning. Group Captain Amon. Nice to meet you. So after the short video clip, then I will give the short introduction to you, Mr. Anup, from Microsoft Digital Crime Unit. Would that be correct organization to introduce you? Yeah, that's right. Okay. And then we gonna will you provide some of the background on your side as well? Just a few minutes. Myself? Yeah, I can. You want me to do that myself? Yeah. So that in order to save time, you can tell us as much as you want. And also, I have 3 prepared questions. Do you have that in advance? We need to review it a little bit. So the first question will be, what will be the role for Microsoft in prevention for Microsoft users from cyber attack or cyber threats? Okay, that would be the first one. And then the second one, if Microsoft DCU found out about APT group or found out some abnormal botnet or C2 server, what's your process to handle or take down the C2, the command and control network for the APT groups? Okay, that would be the second one. Okay, and the third one. Okay, even though Microsoft DCU is trying very hard to take down the hackers network, but still there's also user responsibility to take care of themselves. What will be your recommendations? Okay, that will be 3 questions that we will discuss today, and we will have about 30 minutes, and also we might have to monitor the question from chat box and Q&A as well. Okay. And my staff will send those questions, and I will be the moderator and ask those questions to you. Okay. So that's it. It will be nice and simple, easy talk, just for the discussion and educate Thai people about DCU. Okay. And also just a short introduction on my part. I'm the one that requesting this session because I have been to DCU in Washington. Okay. In You have been Seattle. to the Crime Center. Yeah. So I'm quite impressed with the way that you operate and help Microsoft Windows users to protect themselves from the APT groups. That's why I think it will be a very nice topic for Microsoft to provide a very educational topic for us, for Thai audience. Yeah. So thank you very much. Okay. I look forward to the sessions. Sure. โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตนำเข้าการสัมมนานะคะค่ะ I will first introduce the event today to the audience first and then I'll lead it to your section. Thank you. ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่ตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะคะใน Thailand National Cyber Week วันที่3นะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วนะคะถ้าจะให้รีวิวกันอย่างเร็วๆนะคะในวันแรกเมื่อวันที่17นะคะเราได้มีการจัดเวิร์กช็อปกันไปนะคะแล้วก็วันที่18เมื่อวานนี้เราก็มีการสัมมนากันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวและในวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเนื้อหาสาระนะคะที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เข้าร่วมฟังในแง่ของการป้องกันภัยไซเบอร์นะคะทั้งกับองค์กรและกับตัวเองนะคะโดยที่วันนี้เนี่ยเรามีวิทยากรที่มากความสามารถและเป็นที่ยอมรับจากทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศอีกทั้งเรายังมีเกมร่วมสนุกกันตลอดทั้งวันนะคะอย่างเช่นเมื่อวานที่เราก็มีผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเป็น iPad ไปแล้วในช่วงสุดท้ายและในวันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษจากวิทยากร
รหลายๆท่านมาอีกเช่นกันนะคะคอยติดตามว่าจะเป็นอะไรนะคะแล้วก็คอยติดตามให้ดีค่ะว่า QR code สำหรับรับรางวัลใหญ่เป็น iPad สนับสนุนโดยบริษัท Trend Micro ของเราวันนี้จะขึ้นตอนไหนนะคะใครตาไวอยู่ตลอดทั้งวันฟังสาระความรู้กับเราตลอดก็รีบสแกนเลยนะคะแล้วมาลุ้นช่วงท้ายกันว่าผู้โชคดีจะเป็นท่านหรือไม่ค่ะนะคะและในวันนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับเซสชันแรกของการเริ่มวันที่19พฤศจิกายนของเรานี้ค่ะนะคะเราก็จะต้องขออนุญาตเริ่มด้วยการอภิปรายค่ะในหัวข้อการป้องกันองค์กรจากภัยไซเบอร์โดยเราได้มีวิทยากรนะคะรับเชิญจาก Microsoft Digital Crime Unit นะคะและในช่วงแรกนะคะเราจะมารับฟังสาระความรู้และเราได้รับเกียรติจากคุณแมรี่โจชเรดนะคะจาก Microsoft Digital Crime Unit ค่ะเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ Hello. Thank you so much for having us here today. My name is Mary Jo Schrade, and I lead Microsoft's Digital Crimes Unit for Asia. And my colleague who is with me and will participate in a panel discussion is Anup B. Kumar, who leads our analytics and investigations for Asia. So today I'm going to be talking to you about what Microsoft sees in the way of cybercrime and cybersecurity in Asia. And this is based in large part on our digital defense report that Microsoft released in the past month. And this is available on Microsoft.com if you would like to see the full report with more than 100 pages of detail on what Microsoft sees. I'll today focus on an introduction to the Digital Crimes Unit, which I lead, as well as how we use machine learning in our investigations as a part of the Digital Crimes Unit. Then I'll shift over into the state of cybercrime as we see it, nation-state threats, supply chain, IoT, and OT security, and then some key learnings. So first, the Digital Crimes Unit, our mission and programs. As you'll see, we have a number of areas that we work on in the Digital Crimes Unit. And our mission is to lead the fight against cybercrime, to protect customers, and promote global trust in Microsoft. The areas that my team is focused on are listed along the right-hand side of the slide, and these include malware, ransomware, business email compromise, the malicious use of Azure, our cloud technology, tech support fraud, those frauds that are done in the name of Microsoft purporting to help people with something wrong with their computer, online child exploitation, payment disruption, and finally, business operations integrity. So, in terms of how we use machine learning, this is a newer development for us in the Digital Crimes Unit. For many years, we focused on working on things that were really related to traditional ways of investigating. But when we started working on the technical support fraud, we realized that we needed help in a technological way. We were getting reports about people who were victims of technical support fraud. But by the time we received the report, the information about the pop-up that they saw on their computer was so out of date that it was very hard to investigate and figure out who were the criminals behind that operation. So we went to our internal team that works on machine learning and large data analysis projects. And we asked them to help us go out through the internet and search for these pop-ups and analyze them to find the ones that are most recently used and that are being used in the name of Microsoft or one of our products, and then create that
machine learning model where it would analyze, get feedback, and get better in order to pull back the most recent criminal gangs' work and to be able to take action. So we went out and pulled back lots and lots and lots, tens of thousands of these pop-ups at a time, and then used that image classification model to assess whether it's correct or not correct and provide feedback into the tool. And as a result, what we found was we had the very most current information about what the criminals were doing, which helped us build a number of cases that we were able to refer to law enforcement. In fact, more than 30 have been referred in India alone, as well as a number in the United States and Australia and parts of Europe. So that's just a little window into how the Digital Crimes Unit operates. I'll shift over now into the state of cybercrime as we see it based on the Digital Defense Report. So the Digital Defense Report itself is based on what Microsoft sees in the way of signals. And these signals come from across all of our operations. So when you think about, we have our cloud operations, but we also have Xbox and LinkedIn and GitHub and a number of other entities, each one with its own information about what attacks are happening, what kind of behaviors we're seeing. So all of these signals pulled together are what we use to analyze to see how our customers are being impacted by cybercrime. So you can see here the number of emails that Microsoft is able to block as a result of recognizing the signals for malware being distributed or phishing emails. We're looking all the time and trying to detonate those dangerous links. So a lot of this action is taking place in an automated way, but at the same time, we take that information, compile it together. It's anonymized, so we're not looking at particular companies' information, but the anonymous signals, and then we look at what that means for our customers. So one of the challenges that we're seeing is that there's a whole economy now around cybercrime. So this economy has built up to the point that to be a cyber criminal, you no longer have to be an engineer. You no longer have to know how to code. You actually can buy a kit that will enable you to just commit the type of cybercrime that you are interested in committing. So, for example, if you wanted to attack a particular company or website, you could do that for a small amount of money. If you wanted a ransomware kit that would enable you to get ransomware locked onto computers of a particular company, you could do that for basically a small amount of money, or you would pay the criminal you're purchasing from a percentage of your ransomware, and that way you would have no investment up front. You can do spear phishing for hire. There are all these various things. Just about any type of crime is one for which you can hire someone to do the work for you or to provide you with the malware you need to do it. And so as a result, the proliferation of cybercrime has been dramatic. It is much worse today than it was 10 years ago because of this model enabling many people to get involved in cybercrime. And that's what law enforcement and businesses are having to deal with every day. So in terms of the ransomware and data signals, you can see the chart on the left is ransomware encounter rate by machine count. So just looking at the blue lines of the chart, you can see that there has been an increase over this period of a year in terms of ransomware encounters. And there was a surge, as you can see, toward the end of 2019, and then in early 2020 at the outset of COVID.
Then we have a group within Microsoft called the DART team that's involved in helping customers that are impacted by ransomware. And these engagements have increased over time. So the detection and response team gets involved, and they keep statistics on the nature of the companies that are most frequently attacked. And what they see is the consumer sector, financial sector, and manufacturing are the three areas most frequently attacked. And then healthcare is also being attacked, although the ransomware actors claimed that they were not going to attack health-related facilities during COVID-19, but we haven't seen them decrease their attack during the pandemic on healthcare. So phishing is the most common type of malicious email observed in our threat signals. These emails are designed to trick people into sharing sensitive information such as usernames or passwords with an attacker. To do this, the attacker will craft a variety of emails using different themes, such as password reset emails or notifications that have a sense of urgency, trying to get someone to click on the link and open it so that the malware can start running. And so one of the things we saw was during the start of COVID, we saw a big increase in the number of phishing emails that used COVID related information as that lure, because people were feeling unsure of what was happening and they wanted to better understand how it was progressing, how many infections there were, and things like that. So the attackers used that lure to get people to click on the link, and then it would load malware onto their systems. And the phishing web pages themselves, they may use malicious domains that they purchased, that the attackers or the owners of the malware purchased, or they can compromise a legitimate domain and then use it for their distribution of phishing and collection of passwords and credit cards and related information. So some of the most frequent ones that we see are trying to get the work password and username combination. And so they might pose as a legitimate Office 365 page, for example, looking as though it's the kind of email you would get. The font is very similar to the font that is used in a legitimate Microsoft email, but they will say you need to do a password reset. And when the person clicks through, it will take them to a site that looks much like a Microsoft page, and they will put in their password. And sometimes they even have created the malware so that when someone does this on the criminals page and they harvest or collect, for example, your banking login information, the next step actually takes you to the banking login page very quickly. And so the people who just put their password in may never realize that they were on this page in the middle and that their information has been collected, that their password is now known by the criminals. And so this is problematic as well. While they might still have to log in again on their bank website, it would look to them as though they just maybe mistyped their password. So we're also seeing other types of malicious email where either a gift card scam, which is something that many people may have seen, or that they try to look as though they are using a contact form from a website. They're doing anything to try to make themselves look more legitimate so that people would be more likely to input their information into the page.
So the interesting thing about these fish kits, and I won't go through all of the steps of the hidden economy of fish kits, but one of the interesting things is that when this information is collected and someone has purchased a fish kit to do fishing on their own, they harvest information, but it also goes back to the criminals who were originally the ones who created this. So even they are basically preying on their fellow criminals in terms of they also get that information and harvest it. So it's not just available to the criminals themselves. So, so that's, I guess there's no honor among criminals. So switching over to malware as a whole, malware in the cybercrime infrastructure has really continued to expand. There are key malware areas where Microsoft 365 Defender threat intelligence has observed some changing trends in recent years, many of which are innovative, but also based on those historic practices that have taken place over time. So within the popular malware types and delivery methods, there are a number of different tactics, but despite the wide range of outcomes such as ransom or data loss or credential theft or even espionage, most pieces of malware rely on similar strategies for establishing themselves onto a network. So the Windows PowerShell launch is the most popular way of malware getting onto a system. Some of the other things that we're seeing are browser search result manipulations in different ways to try to bring to the top of a search result the malware site, so that someone might click on what appears to be a PDF providing information about a topic they're researching when really it's a malware site. And this can be done either through existing malware on your computer that causes you to see things that are different than what you would see on a computer that wasn't infected, or it might be just that they purchase search terms to bring their searches to the top of a search for malware. Malicious domains, this is something that we're seeing a shift in terms of the way that the criminals operate, so that blockchain domains are being used more frequently. This is something that makes it more difficult to find out who's behind the domain. There's not the same registration that you would see in a traditional domain registration, and is another way that the criminals are evolving to try to better hide what they're doing and better hide behind their infrastructure. So the evasion attack is something that the criminals are using to modify a query in a way that causes a model misclassification. So this is a way of taking your machine learning that your company might be doing or that your entity in the government is doing, and the attackers try to damage your machine learning model in order to have it not work as effectively as it would otherwise have worked. So we're seeing a number of examples of this in terms of the manipulation of what's happening or poisoning of the data that's being analyzed. And it's another way of just trying to make a criminal enterprise more successful, or try to keep somebody from doing something that they may be competitors to one business that they want to disrupt their business. So this is something that we're seeing as well. We're seeing more of the denial of service attacks, the distributed denial of service attacks. So with the COVID-19 pandemic and an increase in internet traffic, we're seeing more of the trends to increase the denial of service attacks.
and the cost of denial of service attacks that can be purchased in that cybercrime economy I talked about at the outset have been pretty stable. They did go up, and we believe they went up because just access to the number of servers that you would need or controlled computers to do a denial of service attack were limited, and so the cost went up, but we're seeing them come back down. So this is another area that is really challenging for companies to deal with. We're seeing nation-state threat actors pretty much maintaining their operations at a consistent pace. We've seen changes to the way they do things to try to avoid detection or to try to pretend to be a different nation state than they actually are. So they have been looking at supply chain, such as the SolarWinds attacks, which are a way to get into many places at the same time with just one compromise of software supply chain. And we anticipate that more of this will happen, but this is definitely a focus of nation-state actors. We have been tracking these activities and basically to report on who is behind that, to hold accountable, hopefully on a national or international stage, the actors who are acting in this way. And there are more details about these actors in our report, but at a high level, these are the sample of the nation-state actors and their activities, the type of things that they're doing. And I know this is a difficult slide to read, but basically it calls out the actions of Iran, Russia, North Korea, Vietnam, and China. And then in terms of what we're seeing globally, the United States continues to be the most targeted country, although Ukraine comes in second, and we believe this is because of the Russian-based actor that is attacking in the Ukraine. And then in terms of the most targeted sectors, what we see is that governments are targeted frequently, as well as those entities that work with governments. So they might be advisory entities, NGOs, or think tanks. Those are most often targeted, and we believe that's a way to try to get information about what the governments are doing in certain topics, and that's of interest to other nation states. And then we've listed the most active groups. That goes back to the names that were on that difficult to read chart at the outset. Another thing we see is supply chain and IoT issues, challenges with cybersecurity, as well as the operational technology that's being used in manufacturing that's also being attacked. And one of the challenges with these systems is they often don't fit within the cybersecurity purview of the entities that are protecting what employees do. So they're not being patched as frequently, and there may be challenges around updating these machines that run factory processes, for example, but then those become the lever for attack to go into that company or system. And so some of the things that we see around cybersecurity hygiene, as we call it, or best practices for staying secure are not being applied there. And as a result, they're frequently vulnerable, and therefore they are attacked. So the increasing attacks are really starting to be noticed in terms of the type of malware that's being used, the frequency, and then the security policies in terms of
what they're doing, while we do see some improvement, there is a lot of indicators that things are not necessarily improving at the pace that they need to be for the privacy and security around critical infrastructure protection and IoT security as a whole. So this is a kind of a disturbing way to summarize the problem. When it comes to IoT devices and those OT devices that run factory machinery and so forth, you can see this chart shows the raw data around the passwords that are used for those systems. So I know everyone has heard about the importance of having a more complex password or using a passwordless approach. And this is a good example as to why that's so important. So these are ways in to these businesses, and their password for over 20 million of the ones analyzed was just the word admin. So you can see that over 9 million, a 4-letter word root was their password. So you can see some of them are just really simple, like just the number 0 is a password for millions of these systems. So we looked at over 280,000 attacks and analyzed the password data that was collected. And we saw that 96% of the attacks used a password with fewer than 10 characters. 92% had fewer than 8 characters, and 72% of all the attacks something that we're really hoping that companies will pay more attention to, because no matter how strong you are on your business side, if you don't address things like this on IoT devices, it's just never going to be safe, and you're never going to have a secure environment. So in terms of the year as a whole, we summarize this as the basics matter, that email compromise is really the #1 way that entities are being attacked through the phishing type email. That cyber criminals use malware posed as legitimate software updates to target unsuspecting employees, and you saw that in a large way with the SolarWinds case. But this isn't just a matter of SolarWinds; it actually expands more broadly than that. And that they're targeting on-premises systems in part because of the vulnerabilities and the need then for the people who own that system to be able to update and patch. But they're not able to rely on the cloud provider to do that. So our key takeaway, multi-factor authentication, if it is put in place where people would have to use not just a password, but also their phone or some secondary methodology, that would reduce the chance that your company would be in the cybercrime situation like ransomware by 99.7%. So that's just something, it's a simple step. So 98% protection can be found in some very simple steps. And this is in our digital defense report. There's more detail on this, but it's not, what we want to stress to people is it's not that you have to have a whole huge staff that is able to patch constantly, that if you take some cyber hygiene steps that you will be able to really protect your company. Criminals will go look for an easier target than your company if you can take these steps. So thank you. I know there'll be a panel discussion, and Anup Kumar will represent us on that. And I appreciate the invitation to come speak to you all, and
And please do look at our digital defense report if you'd like any more information on any of the topics that I discussed. Thank you. Thank you very much. And that was Mary Jo Schraid, the Assistant General Counsel from Microsoft Digital Crime Unit. We just learned the Digital Defense Report and also the threats and risks that the world is facing right now. And just like Mary Jo just said, that 2FA will be more handy these days, and it's simple and effective as well. And next, we are still with Microsoft Digital Crime Unit, and for our panel discussion, please welcome Mr. Anup B. Kumar, Digital Crime Unit Asia Lead, and Deputy General Secretary, Group Captain Aman Chumchoi from NCSA. สวัสดีครับ So good morning everyone. Good morning Mr. Anup. So after we watch that video clip, so people will have a lot of interest in learning more about Microsoft Digital Crime Unit, and also they would like to learn more about how Microsoft can prevent cyber threat for Microsoft users, because as everyone know, your operating system have the most user in the world. And from what we learned in the presentation, I think it might be a good idea for you to provide short summarization on how Microsoft will protect those users from cyber threats. We know right now you provide anti-malware protection via Windows Defenders, and it seems like it's almost free and included with the Microsoft Windows operating system. But also, what else could you provide for our audience about how Microsoft will protect the cyber threat from happening to the clients? Yeah. Thank you, Group Captain. Can you hear me all right? Yeah. Okay. So before I go into that, I thought I'll, quickly introduce myself as well, because, it will be important for the audience to understand that, what kind of team, what kind of experiences are there, which is actually working in this space. So I am a former federal law enforcement officer, and, I was with the police almost 11, 12 years before I joined Microsoft, and primarily focusing on the economic crimes. And I joined Microsoft, and today, I lead the Microsoft Digital Crimes Unit Investigation and Analytics, and across Asia. And this is the kind of, that our team is primarily focused on fighting cybercrime, and and investing in areas, time and resources which are of larger public interest. And so this is one of the teams which is in Microsoft, which is the Digital Crimes Unit, and I'll come a bit more about that. But to your question about what Microsoft is doing to safeguard the customers, for us the customers are both on-prem as well as those on the cloud. So there are different solutions for both of them, but there are very basic principles that we as a company have, which we focus on. Which is, empowering our customers. For example, this is by direct notifications or alerts, whenever there is anything which is actionable, and we even, notify governments, or, agencies which are working in this area. If, we come across any kind of threats, which is either impacting the company, or it could be impacting a government, entity, or, the infrastructure as a whole. And then, we use, technology to detect and defend. And, we are every time, increasing our detection capabilities, and, trying to, bring that and build that into our product so that, our users, are safeguarded automatically. And then thirdly, we take technical action. And that is where, my team comes into the picture, wherein we are not only taking technical disruptions as a piece, but we are going a little further, wherein we are also trying to attribute who is behind it, which group is behind it. And as you would see from the MDDR,
the digital defense reports, a lot of that is disclosed there. So we want to, actually empower people with information so that, governments and industry bodies and even consumers can take, take action or be aware about that. And, when it comes to the teams, we have various teams within Microsoft, and the prominent, which, even Mary Jo mentioned during her presentation. Teams like the Microsoft, Threat Intelligence Center, which is also called the MISTIC, or, the Detection and Response Team, also known as the DART team, and DCU, all of us come together to proactively, detect, and also, as I said, work with law enforcement agencies and partner with other industry partners to take action. And then the most important, which I think is the public disclosures. So as a technology company, as a large technology company, we have a voice either in the government sector or in the industry. So we use effectively our voice to try and take steps for, as an industry, as an ecosystem as a whole. We are able to take, we are able to get policies or, draw attention to areas which could have, larger impact for the people as a whole. And one last point I want to mention that, we talk a lot about, hacking of the systems and hacking of our devices, etc. But one important trend that we are seeing, which is also alluded in the digital defense reports, is about the hacking of the cognitive mind, the human brain, by misinformation and disinformation. So this is also something that, we as consumers and, users of technology need to be aware about. And, these are some of the areas that, Microsoft is focusing on as a whole. Hey, that's great, because the part question will lead to the next one. Okay. Next, this one, I would like to hear about your what I might call war story, because I have been to Microsoft Digital Crime Unit headquarters in Seattle, which is your main head office, and one of the story is about how you take down the network of APT group or the network of ransomware gang to take down the C2 server or turn their C2 server in its name into a sinkhole and use it to protect your customer. Okay, so I think a lot of audience that been listening and watching us would like to learn about how you go about doing that. What does it take to do such action to prevent those cyber criminal from stealing the information and do criminal activity by taking down their whole system? Could you tell us about your story? Yeah, sure. Absolutely. And, I'm really privileged to be a part of this team, which actually, does this very proactively. And, the Digital Crimes Unit is, I think, one of the unique teams in the industry. And the reason I'm saying that is that one, there are, a lot of teams within Microsoft which focuses on, and I gave example of MISTIC and DART, but, they are working at the back end. So our team works in the, in the front, and our team is basically, comprising of lawyers, comprising of investigators, analysts, data scientists. So you can imagine that, the reason, a lawyer and investigator and analyst and data scientists are all sitting within one team makes it very, very easy for us to either assess or take an action, quickly, take, decisions pretty quickly and, be very nimble. Because when it comes to fighting cybercrime, if, speed is of, essence. And we need to be able to, take action, promptly and, effectively, so that, there is some kind of a deterrence value that we are able to drive by the actions that we do. Because, and we engage a lot with law enforcement, for example, and even, cyber emergency response teams of various countries, and even, we have got industry partners. But, whenever and generally, we cannot work on individual cases. We will, the DCU will only focus on cases which have larger public interest
or have very large footprint in terms of the victims, and which is global in nature, and it is not very country specific. We only operate or take action on global operations, and there we once we have identified, we have a team called MAD team, but it's actually malware and detection team within the DCU. And that team generally receives escalations from our security intel or threat intel teams, and then they take up a case. Once we take up a case, then we one is the investigation part, try and do an attribution wherein we try and identify who are the players or where the C2s are located, and there is the lawyers on in parallel will try and work and try and see what legal remedies are available, so that we can take control of the C2 servers and then sinkhole them. That not only the victims are rescued from the C2s, but we are also able to by way of sinkholing, we are able to further mitigate any kind of risks that our customer could have or notify them. So we do a combination of both civil remedies as well as technical remedies, which helps, and our work requires us to work a lot with law enforcement agencies as well. So we partner with them, and that is how we try and disrupt and deter cybercrime and protect customers. But DCU doesn't just focus on malware. Malware is one important part that we operate globally, but we have other programs, as Mary Jo also mentioned, areas like business email compromise, online child exploitation, then tech support fraud, and Azure fraud. These are other 4 or 5 programs that our team also focuses on. And I sit in the region and based in Asia. So we have it's a global team, as I said, and we try and partner with our teams across, and irrespective where one is located or where the C2s are, we collaboratively take action against them. That's very interesting. So I would like to summarize that in Thai, Sure. because I think those are very important information. Okay. ครับก็ในส่วนนี้นะครับคำถามที่เราถามก็คือว่าเวลาที่มีพวก C2 มี APT Group มีเรื่องของbotnet แล้วก็ malware ที่แพร่กระจายไปตามเครื่องครับมันจะมีเครือข่ายของอาชญากรทางคอมพิวเตอร์นะฮะหรืออาชญากรทางไซเบอร์ที่เขาจะมีตัว C2 หรือ Command and Control ที่จะมาควบคุมเครื่องเหล่านั้นนะครับคำถามเราก็คือว่าเวลาที่ทาง Microsoft Digital Crime Unit ได้ตรวจพบเจอสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยเขาดำเนินการยังไงบ้างนะในการที่จะจัดการกับเครือข่ายนะครับพวกนั้นนะครับจากที่คุยกันเมื่อสักครู่คือเขาจะใช้ทั้งกลไกทางด้านไซเบอร์นะครับที่จะหาว่าตัวเซิร์ฟเวอร์หรือ C2 เซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นอยู่ที่ไหนประเทศอะไรนะครับแล้วดำเนินการควบคู่ไปกับกระบวนการทางกฎหมายนะครับคือจะมีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์และผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายควบคู่กันนะครับในการที่จะยึดโดเมนเนมหรือดำเนินการกับตัวเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในประเทศต่างๆที่ใช้ประกอบในการโจมตีนั้นนะครับแล้วก็ช่วยให้สามารถจะเทคดาวน์นะครับเปลี่ยนมาเป็นแทนที่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ C2 ก็เปลี่ยนมาเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft แทนนะเพื่อให้เครื่อง Client ที่ติดเนี่ยก็อาจจะได้รับการดูแลหรือจัดการในการแก้ปัญหาหรือได้รับการแจ้งเตือนนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ Microsoft Digital Crime Unit เนี่ยอาจจะแตกต่างจากกลุ่มที่ดำเนินการในเรื่องของ Cyber Threat Hunting หรือว่าCyber Threat Intel กลุ่มอื่นนะครับแต่ว่า DCU ก็ไม่ได้ทำแค่เฉพาะในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับพวก botnet หรือ APT Group นะครับในเรื่องของพวกช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าการฉ้อโกงแบบอื่นเนี่ยDCU ก็เกี่ยวข้องเช่นเดียวกันนะครับหรืออย่างเช่นอันหนึ่งบ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีนะเขาเรียกว่า Tech Support Fraud ก็คือปลอมตัวว่าเป็น Tech Support นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือหลอกเอาข้อมูลหลอกเอาเงินของผู้ที่เข้าไปใช้บริการนะครับก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับโอเคก็นี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับโอเค thank you okay time flies and right now we have only a few minutes okay and for this time I would like to from your experience
from what you have seen in user behavior, from what you have seen in the activity for cyber criminals in many different aspects. Okay, so the question is, what would you recommend for users, for the common people, on how to protect and avoid from being the victim of cyber crimes? Okay, because we know that it's not just about the anti-malware software, but you have to rely on the wisdom of the people as well. Okay, so from what you have seen on both sides, what would you recommend to the users, please? Yeah, sure. And I think, that's one of the most important questions because, we are not only, I'm a part of a corporation, but, my extended family, I've got aged parents, I've got children. So, when we are talking about, the measures that one should take, we have to also consider, both the aspects. What the enterprises may require and also what the consumers may require. And that is where, the concept of digital empathy, becomes very important, because digital empathy, that we understand that not that, we are pushing something down to everyone, it's the same, type of messaging for like my senior parents and the same for somebody, who is in the security, someone like me. So, we cannot have the same kind of, so understanding, having that empathy in terms of, how do we try and message, how do you prevent yourself from cyber attacks? So, with that, the concept of zero trust, which is something like a buzzword at the moment in our part of the world. But I think this concept has been, there for quite some time. And unfortunately, we as human beings are, wired to trust. That is how we are. We always like to trust. We want to believe in things, and we want to believe in people. Whereas, we are talking about something absolutely opposite, which is, zero trust. Don't trust anyone. What I will say that, that may be very difficult to achieve, and that is also not something that I want to send as a message that, don't trust anyone. But yeah, what I will, try and convey to the consumers as well as the industry is that, there are very basic concepts, and these are, been there for a long time, and is being emphasized, the things like, keep your software updated. I think use of, supply chain issues, pirated software, these are the biggest risk that consumers have. So, if you are using pirated software, for example, you are already, that device may not be patching, which is very important. And, that is why, you should always use genuine software, and always patch, very, very important, and always keep your software updated. Enabling multi-factor authentication. I'm not even going to the password thing. I'm talking about multi-factor authentication, because password is very old now. If there could be, it should be actually termed now as passphrases rather than passwords, because words are very easily, breakable. And as you saw from Mary Jo's slides, people have, those simple passwords. And remember, as consumers, do not open attachments or things that you don't understand. It is always better to, utilize, things like anti-malware, which, Captain Sir was also referring to. And, protecting data. An important aspect that we generally forget is the web browser. See, web browser is very important because that is your gateway to the, that is your gateway to the world, to the internet. And many a times, many of these attacks are actually happening because your browser is not updated. It is carried out through the browser. So always keep your browser updated, and also, use a browser which has, automatically security features built into it. So I think, I will, without, going, and I'm assuming, more from the consumer side, because, people in my area of operations, it is much, much more deeper into what you do. But, as, some of the professionals working in this field, in the field of cybersecurity, I just want to leave you with,
think about digital empathy and think of who your your user is. Is it a sales guy who doesn't need that kind of security, or is it somebody who is a CEO who needs higher level of security? So I think these are very basic concepts, and I want to leave you with that. And one last thing, I think 98% of the attacks, if these are the things you do, would be, can be mitigated. And, and that is where I think the role of government and the industry, partnering together becomes very important, because messaging and educating the consumers, and also, taking steps as a collaborative, body, will be very, very effective. So we look forward to partnering with governments, other emergency response teams, or even industry bodies to work together in this space. Thank you very much. I think the keyword you provide us with digital empathy, that's very important, because we've been trying to educate Thai people about cybersecurity. And sometimes when you say complex password, we understand. But for some group of people, we have to explain a little bit further. Yeah. Or even multi-factor authentication. We have to show the setting on how you do it for some people instead of just talking about it. And the digital empathy will provide us with more understanding between different level of users and their experience. And also, it's very nice that you use the word zero trust, because zero trust, for our field, we might think that something that's difficult to implement, but it's a good idea. But if we apply that concept to the way that consumer receive and process the information, so every time they get greedy, they should apply this concept and ask question that if it's a good idea or not, or is it too good to be true, instead of explicitly trust everything. So that's very nice. Okay. And also we discussed about password and how it's not good enough. So I provide the link to everyone in the chat box on how you can check yourself about if your email account accounts have been compromised. You can type in your email address, and you can see that sometimes the password that you have been using for many years have already been compromised, and it will happen again. So the best way to protect yourself is that to use multi-factor authentication, so that you will be better protected from fraud or any hacking activities. It will eliminate not 100%, nothing is 100, but 90% from compromising the account. Okay, so that's very nice. Okay, let me see that. Okay, this might be interesting. I'm not sure if you can answer this, but it's a question. It's in Thai, so I will interpret it for you. Does Microsoft use honeypot or deception to deploy in different parts of the world to lure in hackers and learn about their activities? Do you use such a activity, or Microsoft Defenders from user is enough? What's your opinion or information on that? You see, in the cyber security world, nothing is enough, because the way it is evolving. So, definitely most of the cybersecurity team will deploy, honeypots, and our team also does, because that's one of the ways that we get to understand. Because one is that we knowing is okay, but we need to actually understand to be able to take action, and that is where we really need to monitor many of the activities of such groups. And that is why we do use the techniques like honeypotting, which happens. But of course, I think a large part of our intelligence is actually coming in from the nodes or the detection service that we have, and the endpoints checks that we have, and now there are so many
ways in which people can report. For example, you receive an email, so there is always a button available wherein you can mark it as junk or is it a spam. You can mark it, and a lot of people put in that effort. At least I do. That every time I know I detect something, I always report. So we are seeing that as well. But yeah, we definitely deploy all these methods. Okay. The next question, actually, this one is from me about because right now I think a lot of users in Thailand, they are using Microsoft Defenders as the main anti-malware software. So I'm just curious that does Microsoft provide the statistic based on Thai located users from the one that using the Microsoft Windows Defenders? Do you and if it's possible for us to learn about the statistic on what's happening in Thailand based on those collection of statistics? Actually, the answer is both yes and no. Yes, because we can definitely as you know that we do sinkholing of the operations that we after we have taken control of a C2, we do the sinkholing, and from there there's a lot of rich data which actually because the victims which are infected devices, they are no more communicating with the C2s of the criminals, but then they are trying to communicate because that is how they are designed. So once the traffic is diverted and DCU sinkholes them, then DCU gets to see the traffic. It doesn't get to see what device and all those things, but it can see at a geo level that where it is coming from, and from there there is something that can be built. But we have certain programs under which we can share some intelligence with the government agencies and law enforcement agencies, and I'm sure that if there is something like that that can be built for Thailand, we'll be more than happy to do that. Okay. One last question, which is very interesting, and also it might be a little bit tricky on your part to answer. Does Microsoft use other company anti-malware software in your own company besides Microsoft Windows Defender? It's not a tricky question. It's a straight question, I would say. I myself am also an employee of a company, but I'm also a consumer. And, in my house, my kids, my wife, they all have their own devices. So for us, in my house, if I don't use anything else except for whatever the Defender is doing. And of course, I've got a device which is protected by my company, but the devices that my family uses, for example, we don't use anything beyond Defender. That's good enough for us. Okay, good answers. Okay, so thank you very much. I would like to be the representative from ACSA and people of Thailand, and would like to thank Microsoft and you, Mr. Anup, that provide us with such insightful information regarding Microsoft and what you are doing in preventing your user from cybercrimes. And we are so glad to learn more about Microsoft Digital Crime Unit and the other team as well on how you are working in detecting and preventing the cyber criminals from attacking Microsoft Windows and Microsoft Windows users. Okay, so hopefully we can meet again and discuss more for the future. But for now, thank you very much. Okay, thank it you. was a pleasure. Bye-bye. I look forward to the borders opening and traveling to Thailand. It's been a long time. Yeah, me too. Okay, All right. so thank you very much. Okay. Thank you. Thank you so much ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการป้องกันองค์กรภัยจากองค์กรจากภัยไซเบอร์นะคะสำหรับถัดไปเป็นหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะสำหรับ Sectorial Search Development in Practice นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากดร.กิติโคสวิสุทธิ์
จากศูนย์ประสานงานความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศภาคการธนาคาร TB Search เรามารับฟังกันว่าในภาคการธนาคารมีความน่าสนใจเรื่องนี้อย่างไรค่ะขอเรียนเชิญท่านวิทยากรค่ะสวัสดีครับทุกท่านนะครับก็วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่ทางสกมชเชิญให้มาบรรยายเล่าประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับที่ทางbanking sector นะครับเรามีการก่อตั้ง CERT หรือ Computer Emergency Response Team เป็นฟังก์ชันที่สำคัญเนื่องจากว่าเรามองว่า banking sector หรือบริการทางการเงินเนี่ยเราต้องการขับเคลื่อนพัฒนาเข้าสู่สังคมไร้เงินสดนะครับดังนั้นในจิ๊กซอว์ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการสร้างความมั่นใจในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเคสของไซเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดี๋ยวขอแชร์presentation นิดนึงนะครับก็หัวข้อวันนี้นะครับก็ในแง่ของการที่เรา banking sector เนี่ยมีการที่จะเอามีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองกับการขับเคลื่อนเข้าสู่สังคมไร้เงินสดนะครับถามว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรข้อมูลนี้อาจจะเป็นข้อมูลในปีที่แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราก่อตั้งเมื่อปี2560นะครับเรามองเห็นสภาพของการโจมตีทางไซเบอร์นี้ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับนั้นก็ในการที่เราตรวจดูเรื่องของ global risk หรือความเสี่ยงในภาพรวมนะครับก็จะเห็นว่าจากรีพอร์ตของ World Economic Forum ของปี2020ซึ่งจริงๆแล้วก็คือการรวบรวมข้อมูลในปี2019นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าcyber attack นะครับซึ่งเป็นภัยคุกคามที่เกาะกลุ่มทางขวานะครับตรงสีม่วงเลยนะครับเกาะกลุ่มทางขวาเลยซึ่งจะเห็นว่าอันนี้จะเป็นภัยที่เกาะกลุ่มสีเขียวจะเป็นเรื่องของ environment หรือสิ่งแวดล้อมนะครับภัยไซเบอร์จะเกาะกลุ่มถือว่าเป็น top 5 ก็ว่าได้นะครับที่สร้างผลกระทบให้กับภาพรวมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนอกจาก banking เองก็จะมีส่วนอื่นด้วยนะครับซึ่งจะเห็นว่าในตัวของเขาเองถ้าซูมขยายมานะครับเป็นหนึ่งในเทคโนโลยี risk ที่มีความเสี่ยงสูงโอกาสเกิดขึ้นสูงแล้วก็มี impact สูงเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเทคโนโลยี risk ที่ทาง World Economic Forum เขาแบ่งแยกกลุ่มออกมานะครับซึ่งจะเห็นว่า large scale cyber attack จะเห็นว่าในจริงๆก่อนหน้าปี2020-2019เนี่ยก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ attack ทางไซเบอร์เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งปีก็ยิ่งมีความถี่หรือความรุนแรงมากขึ้นจำนวนข้อมูลที่สูญหายที่รั่วหลุดไปเนี่ยก็จะมีปริมาณมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเพราะฉะนั้นเขาก็จะมองว่าผลกระทบส่วนนี้มีสูงมากนะครับส่วนจริงๆแล้วเทคโนโลยี risk ข้อหนึ่งเนี่ยจริงๆมันก็จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีมันจะไปด้วยกันนะครับการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีความแอดวานซ์หรือมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับก็จะทำให้เกิดแกปหรือทำให้เกิดโอกาสในการที่เราผู้ใช้หรือการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆที่ไปใช้พวกเทคโนโลยีที่แอดวานซ์มากๆนะครับตอนนี้เราอาจจะมองว่าAI อาจจะไม่ถึงกับใหม่มากนะครับอาจจะบล็อกเชนหรืออาจจะบอกว่าอนาคตที่เราจะเอาMetaverse เข้ามาใช้พวกนี้เป็นเทคโนโลยีที่มันจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆเราจะเห็นว่ามีการพัฒนาอย่างรวดเร็วการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับก็จะตามมาด้วยเรื่องของความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขามองว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับbreakdown ของ critical information infrastructure อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับCII เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือประเทศไทยเราก็ตามนะครับการโจมตีทางไซเบอร์ก็อาจจะมีผลทำให้ critical information infrastructure หรือ CII เนี่ยมีปัญหาให้บริการไม่ได้แล้วส่งผลกระทบกับภาคธุรกิจแล้วก็ชีวิตประจำวันที่เราใช้ที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับcyber attack แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ data fraud ก็จะเห็นว่า 3-4 เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่วนเวียนเห็นข่าวอยู่เป็นประจำนะครับใน4ความเสี่ยงนะครับก็อาจจะไม่ได้อยู่โดดๆนะครับตัวความเสี่ยงแต่ละความเสี่ยงมันจะมีความเชื่อมโยงนะครับบางครั้งเกิด cyber attack
แล้วอาจจะทำให้ infrastructure หรือ CII เนี่ย break down มีผลกระทบอันนี้อยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยีหรืออาจจะทำให้ข้อมูลรั่วไหลบางครั้งมันอาจจะไปทำให้ critical infrastructure อื่นๆนะครับเสียหายหรือพังทลายหรือไม่สามารถทำงานได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะเห็นจากข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับว่าบางครั้งมันมีความเชื่อมโยงระหว่างความเสี่ยงหนึ่งไปอีกความเสี่ยงหนึ่งนะครับถ้าเราซูมชัดเจนดูเรื่องของ movement นะครับจากปี 2019 มาเป็น 2020 นะครับความเสี่ยงทั้งหมดทั้ง4เรื่องเนี่ยมีแนวโน้มที่สูงขึ้นทั้งหมดนะครับจะมากจะน้อยแต่มีความเสี่ยงซึ่งเขาอยู่ในควอดแรนท์ที่สูงอยู่แล้วนะครับก็ยังมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นไปด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับรีพอร์ตของปีนี้นะครับส่วนที่เป็น pandemic ก็อาจจะโด่งขึ้นไปเนื่องจากโควิดนะครับแต่ตัวที่เป็น cyber security failure หรือ cyber attack ก็ยังเกาะกลุ่มสูงมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดก็ยังมีความเสี่ยงสูงขึ้นทั้งหมดในส่วนของเทคโนโลยีนะครับซึ่งจากข้อมูลสถิติก็เป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นชัดนะครับว่านอกจาก banking sector เองนะครับยังกลุ่มอื่นๆนะครับแนวโน้มของการที่เป็น target industry ที่โดนเป็นเป้าของการโจมตีนะครับทุกเซกเตอร์นะครับมีแนวโน้มที่สูงขึ้นหมดนะครับกราฟทางขวาก็จะเห็นชัดว่าอย่างของ financial เองเนี่ยในรายงานในปี 2020 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง500 กว่า%นะครับเคสของการโจมตีอันนี้น่าจะถ้ารวมความเสียหายก็น่าจะสูงขึ้นด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วถามว่าเซกเตอร์อื่นนี่มีแนวโน้มเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าทั้งหมดซึ่งจะเห็นว่า6 area นี้เป็น CII ของเกือบทุกประเทศจะเลือกกลุ่มนี้เป็น CII เกือบทั้งหมดก็จะถือว่าเป็นเป้าแล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดตรงนี้จะเห็นว่ามันก็เป็นเหตุผลที่บอกว่าเราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบังเอิญว่าพอปี 2020 ข้อมูลนี้น่าสนใจตรงที่ว่า source ของ attack นะครับบังเอิญว่าอันดับหนึ่งเป็นเมืองไทยนะครับเราก็ยิ่งจะต้องให้ความสำคัญใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเราควรต้องเตรียมพร้อมอย่างไรเราเป็น source เราอยู่ใกล้แสดงว่า infrastructure หรือมันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยที่เราเป็น source of attack ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็นอะไรที่อาจจะต้องนอกจากฝ่ายที่โดน attack แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีการจัดการว่าเราเป็น source attack source เนี่ยก็คงไม่ค่อยดีเราอาจจะต้องมีการบูรณาการมีการทำอะไรเพื่อยกระดับเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับในส่วนของ infrastructure หรือในส่วนของการที่ประเทศไทยเอา IT เข้ามาใช้นะครับเพื่อที่จะลดทั้ง2ส่วนลดความเสี่ยงของบริการต่างๆที่ใช้ IT เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับภาคเศรษฐกิจหรือความชีวิตความเป็นอยู่และในขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ในการเอา IT เข้ามาใช้เราก็คงจะต้องมีการยกระดับในส่วนนี้ด้วยนะครับคราวนี้ในปีนี้เองเนี่ยWorld Economic Forum เขาพูดถึงอีกคำหนึ่งนะครับเขาเพิ่งคุยในปีนี้ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจก็เลยมาแชร์ในส่วนนี้นะครับว่าเขาพูดถึงเรื่อง Cyber Pandemic เรารู้จากเคสของโควิดอันนั้นคือ biological pandemic นะครับคือการที่เป็นเรื่องของไวรัสของพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับว่ามันมีการแพร่ระบาดนะครับแต่อันนี้เป็น cyber pandemic ถามว่าทำไมเขาถึงหยิบเรื่องนี้เข้ามาพูดแล้วเป็นธีมหนึ่งใน World Economic Forum ปีนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปดูเคสของเมื่อปี 2003 นะครับ Slammer หรือ Sapphire Wormสปีดของการที่แพร่กระจายของ Slammer หรือ Sapphire Worm ในเวลานั้นปี 2003 นะครับเขาบอกว่าเวิร์มตัวนี้เนี่ยสามารถแพร่นะครับด้วยอัตราทุก 8.5 วินาทีเพิ่มขึ้น2เท่านะครับเป็นดับเบิลทุก 8.5 วินาทีนะครับซึ่งมันหมายความว่าใน3นาทีนะครับถ้าลองคูณดูนะครับมันจะเป็น exponential นะครับถ้าใน3นาทีเนี่ยมันในทุกๆ3นาทีนะครับมันสามารถสแกนพวกเป้าหมายต่างๆเน็ตเวิร์กต่างๆได้ถึง55 ล้านนะครับแล้วมันจะทำให้เกิดการแพร่
กระจายตามช่องโหว่ที่มันเจอนะครับได้มีความรวดเร็วมาก10นาทีเนี่ยแพร่ไป 75,000 โฮสต์นะครับถ้ามันเดินต่อไปด้วยเรทแบบนี้เนี่ยภายใน1วันนะครับไปได้ถึง11ล้านโฮสต์ด้วยกันซึ่งเราจะเห็นว่าจากเคสของโควิดทางขวานะครับโควิดปกติเราจะดูค่า R คือจำนวนของสมมติว่าเรา1คนถ้า R เป็นถ้า R มากกว่า1แสดงว่ามีการแพร่กระจายสมมุติว่าค่า R เป็น2นะครับ1คนแพร่ไป2นะครับถ้า R เป็น2แล้วอีก2คนนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็น2เหมือนเดิมนะครับ2นั้นก็จะแพร่เป็น4ก็เป็น exponential เหมือนกันซึ่งปกติแล้วเวลาเราคุมเรื่องของการระบาดของโควิดนะครับเราจะคุมค่า R ให้มันน้อยกว่า1นะครับแต่ถ้า R มากกว่า1แสดงว่ามันมีการขยายตัวซึ่งจะเห็นว่าการขยายตัวด้วยค่า R เป็น2ที่เป็น exponential เนี่ยคนเราไม่สามารถที่จะเจอกันได้ทุก 8.5 วินาทีนะครับเราเจอได้โดยอัตราที่ไม่สูงเท่า slammer และ sapphire worm ขณะนี้เนี่ยของโควิดเองเนี่ยเราก็ยังเห็นว่าโอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นแต่ต่อวันหรืออะไรพวกนี้ครับแต่ในช่วงปี 2003 slammer worm เนี่ย10 นาทีไปแล้ว 75,000 โฮสต์นั้นเขาก็เลยบอกว่าในโลกปัจจุบันนะครับด้วย facility ด้วย network ที่เร็วขึ้นด้วยเซิร์ฟเวอร์ที่เร็วขึ้นถ้ามีการแพร่กระจายในลักษณะแบบเดียวกันนะครับมันสามารถแพร่กระจายได้มากกว่า biological pandemic หรือไวรัสของสิ่งมีชีวิตนะครับได้สูงมากเพราะฉะนั้นการแพร่กระจายต่างๆพวกนี้ในอัตราสูงแล้วเราก็พึ่งพิงกับเทคโนโลยีต่างๆค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับมันก็จะทำให้อาจจะสร้างผลกระทบเขาก็เลยมาคุยกันเรื่องของ Cyber Pandemic จะเป็นอีกท็อปิกหนึ่งนะครับใน World Economic Forum ที่เราอาจจะต้องติดตามนะครับว่าเราจะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับในด้านของ banking sector นะครับเราก็เห็นภาพนี้มาสักพักหนึ่งแล้วจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เห็นภาพขนาดที่เป็นCyber Pandemic นะครับแต่เราเห็นว่าเราเป็นเป้าหมายนะครับ banking เป็นเป้าหมายทุกประเทศมีลักษณะแบบนี้หมดเหมือนกันหมดนะครับเป้าหมายที่อยู่ที่ banking sector เนี่ยถามว่าเราจะป้องกันด้วยหน่วยงานที่เป็นเซิร์ชอย่างเดียวใช่ไหมก็อาจจะไม่ใช่นะครับแต่เราต้องการที่จะลดผลกระทบถ้ามองเทียบกับค่า R นะครับในส่วนที่เป็นโควิดนะครับเราอาจจะพยายามที่จะให้ค่า R มันน้อยกว่า1ไม่ได้หมายความว่าเป็น0ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ติดแต่ด้วยจุดประสงค์ที่บอกว่าถ้ากรณีที่มีใครรู้ข้อมูลหรือใครบังเอิญที่เป็นเป้าโดนมีสัญญาณมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่บอกถึงความผิดปกติในกลุ่มแบงกิ้งด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการแชร์กันนะครับเราอาจจะทำให้คนอื่นๆเพื่อนบ้านเรานะครับสามารถที่จะเตรียมตัวป้องกันนะครับแล้วก็จะทำให้มันไม่เกิดซ้ำเราต้องการลดค่า R หรือเราต้องการลดอัตราที่มันแพร่กระจายนะครับแล้วมันทำให้เกิดความเสียหายต่อไปนะครับจุดสำคัญของการที่มี sectoral search ซึ่งอาจจะถือว่ามาแชร์ตรงนี้วันนี้นะครับเพื่ออาจจะเป็นต้นแบบเป็นแนวทางหรือเป็นไอเดียของหลายๆท่านที่อาจจะพยายามที่จะไปเป็นสร้างเสิร์ชหรือ sectoral search ในเซกเตอร์อื่นๆนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ว่าอันนี้คือสิ่งที่ banking ทำนะครับแล้วก็อาจจะสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับแต่เราจะต้องพัฒนากันต่อไปนะครับอันนี้ก็คงเป็น long journey ของทาง banking sector เหมือนกันนะครับโดยการที่เวลาเราที่จะพิจารณาว่าเราจะสร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะต้องมีสโคปมีมิชชั่นที่ชัดเจนนะครับความเป็นเสิร์ชนะครับเข้าใจว่าในเซกเตอร์อื่นๆก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับเสิร์ชเองโดยตัวฟังก์ชันของเขาเองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ผมอาจจะพูดเสมอกับทางทีมงานนะครับว่าทีวีเสิร์ชเป็นหน่วยงานเล็กแต่เน็ตเวิร์กใหญ่นะครับเราทำงานด้วยเน็ตเวิร์กิ่งเราทำงานด้วยความร่วมมือนะครับทุกสมาชิกที่เข้ามาร่วมมือกันเนี่ยมาด้วยความร่วมมือนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง neutral เวลาเราจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นแนวทางโซลูชันอะไรต่างๆเราคงจะต้องเป็นกลางเพียงพอนะครับเราคงไม่ได้ไปบอกว่าอันนี้เป็นเรามี agenda อื่นๆอยู่นะครับงั้นเราต้อง neutral เพื่อให้เกิด trust แล้วเราก็จะกลายเป็น trusted advisor เวลาจะมีเรื่องอะไรในเรื่องของ cyber security นะครับจะต้องบอกว่ามาถาม TB Search พอเรามี neutral พอเราก็มีการฟังก์ชันของตัวเองเป็น trusted advisor ให้กับกลุ่ม banking แล้วด้วยความที่เรารวมตัวกันในคนที่ทำงานด้าน security ของแบงค์นะครับเราก็อาจจะมีการมีประสบการณ์ในหลายๆด้านนะครับเราก็มาแชร์กันเราก็จะทำให้เกิดเป็น expertise hub ในเรื่องของ cyber security นะงั้นมิชชั่น3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในการกำหนดกรอบในการกำหนด objective ต่างๆที่มันจะเกิดกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะตามมาว่า TB Search จะต้องทำอะไรนะครับเพื่อที่จะอาจจะเป็นแนวทางอันนึงทางเซกเตอร์อื่นนะครับอาจจะมี objective มีแนวทางอื่นๆนะครับมี agenda อื่นที่อาจจะเป็นเฉพาะเจาะจงกับแต่ละเซกเตอร์ก็สามารถกำหนดแล้วก็ทำให้เกิดความชัดเจนนะครับปัจจุบันเราก็มีเมมเบอร์อยู่ประมาณ25แบงค์ด้วยกันนะครับก็จะเห็นว่าเรามีทั้งแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่แบงค์เฉพาะกิจแบงค์ต่างชาติแบงค์ไทยนะครับก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะครับโดยโครงสร้างเองเนี่ยเราก็คงจะพยายามทำให้ simple นะครับไม่ซับซ้อนเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนให้ทราบก่อนหน้านี้นะครับว่าองค์กร TB Search เป็นองค์กรเล็กนะครับแต่เน็ตเวิร์กใหญ่เราจำเป็นต้องเชื่อมตัวองค์กรเองเรามีอยู่ไม่กี่คนที่เป็นTB Search พนักงาน TB Search จริงๆนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของ networking ทั้งหมดนะครับเราจะมีคอมมิตตี้เพื่อที่จะมากำหนดนะครับพวกกฎระเบียบต่างๆเพื่อให้ TB Search เองนะครับกลุ่มหน่วยงานในภายใต้ที่เราอยู่ในสมาชิกด้วยกันปฏิบัติเดินตามซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์ให้เห็นว่ากฎระเบียบของเราก็ไม่ได้มีเยอะนะครับแต่จะเป็นกฎระเบียบที่เราต้องเลือกขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เกิดฟังก์ชันของการแชร์ข้อมูลที่สำคัญนะครับแล้วก็ TB Search Member ก็จะมาจากแบงก์ต่างๆที่โชว์ให้ก่อนหน้านี้นะครับฟังก์ชัน Search จริงๆเนี่ยจะมีอยู่2ฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันด้านเทคนิคอลแล้วก็ฟังก์ชันเรื่องของrelation หมายความว่าเป็นการสร้างเน็ตเวิร์กนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่า Search เองเนี่ยเทคนิคอลก็ต้องมีนะครับแต่ในขณะเดียวกัน collaboration ก็ต้อง strong ด้วยนะครับงั้นอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่คงเป็น core นะครับว่าจะต้องมีอยู่2เรื่องนี้ด้วยกันมีเทคนิคอลอย่างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่มีก็คงไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องมีการสร้างเครือข่ายนอกจากแบงก์เองก็จะคงต้องมีสร้างเครือข่ายออกไปนอกเซกเตอร์ด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เราจะมีฟังก์ชันที่เป็น working team ซึ่ง working team เนี่ยเราอาจจะเตือนการสร้างมาตรฐานศึกษาวิจัยด้านของ security นะครับเพื่อที่จะนำมาพิจารณาดูว่ามาตรฐานหรือมาตรฐานขั้นต่ำสิ่งที่ควรแนวปฏิบัติต่างๆนะครับควรจะต้องทำอะไรบ้างอาจจะมีการทำงานร่วมกับทำแบงก์ชาตินะครับเพื่อออกมาตรฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cloud อาจจะเป็นเรื่อง API เพราะว่าเราอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำงานด้านนี้อาจจะให้คอมเมนต์นะครับในส่วนที่มัน practical มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังก์ชันที่สำคัญก็อันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาวิจัยในด้านของ security ซึ่งจะเห็นว่าเราเป็นฟังก์ชันที่เอามาทำงานร่วมกันนะครับเพราะจริงๆแล้วเรามองเสมอว่า security เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แต่ละแบงก์จะต้องเอามาแข่งขันกันไม่ใช่เรื่องที่หน่วยงานต่างๆจะต้องเอามาแข่งขันกันเราควรจะเซตมาตรฐานแล้วเดินไปด้วยกันได้นะครับเหตุผลหลักๆนะครับมันคือถ้าสมมติว่าแบงก์หรือหน่วยงานนะครับหน่วยงานอื่นๆเอา security มาแข่งขันกันนะครับมันหมายความว่ามันจะมองเห็นว่าหน่วยงานไหนอ่อนด้าน security แข็งด้าน security ด้านไหนแต่เราก็ไม่สามารถละเลยตรงที่ว่าทุกหน่วยงานต้องเชื่อมโยงกันทุกคนต้องเชื่อมโยงเป็น ecosystem เดียวกันทุกแบงก์ต้องโอนเงินข้ามกันนะครับต้องทำธุรกรรมร่วมกันมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกันนะครับ
wicket link จะเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกับทุกท่านที่ทำงานด้าน security นะครับเราไม่สามารถเปิดเผย wicket link ได้นะครับเราไม่สามารถที่จะเอา security มาเป็นมุมของการแข่งขันนะครับงั้นอันนี้เราต้องสร้างไม่ให้เกิด wicket link มากกว่านะครับงั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะต้องสร้างความฟังก์ชันของคำเป็นเสือเพื่อ support นะครับหัวใจสำคัญนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลที่เราทำงานร่วมกันในกลุ่มของเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องของ security เรื่องของ incident ต่างๆเพราะฉะนั้นกฎเหล็กของเรามีอยู่ข้อเดียวเลยก็คือเราจะต้องทุกคนต้องยึดตาม TLP Traffic Light Protocol นะครับเพื่อที่จะสร้าง trust ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลหมายความว่าข้อมูลที่เราคุยกันในกลุ่มนะครับมันอาจจะมีข้อมูลที่ sensitive ขนาดที่เป็น TLP rate นะครับหมายความว่าข้อมูลนี้สำคัญมากนะครับมีความ sensitive มีความอ่อนไหวมากแล้วอาจจะสร้างผลกระทบกับหน่วยงานที่จะเอามาแชร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราจะแชร์ข้อมูลที่เป็น TLP rate นะครับคนในห้องนั้นหรือคนในกลุ่มนั้นที่รับฟังข้อมูลที่เป็น TLP rate นะครับเราจะบอกเลยว่าต้องเก็บไว้กับตัวนะครับCEO มาถามก็ให้ไม่ได้นะครับนายกรัฐมนตรีมาถามก็ให้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่เรามีวิธีการเดี๋ยวจะพูดในสไลด์ถัดไปนะครับว่าอาจจะต้องมีการ digest มีการลดทอนความเซนซิทีฟหรือความอ่อนไหวของข้อมูลลงแต่ประโยชน์ของ TLP rate เนี่ยจะมีประโยชน์สูงมากเพื่อที่จะไปลงเจาะจงเฉพาะจุดเลยนะครับว่าตกลงแล้วควรจะต้องไปจัดการที่จุดไหนนะครับเป็นข้อมูลเหมือนกับเป็นดาบสองคมเลยนะครับก็มีประโยชน์มากกับการเอาข้อมูลนั้นไปใช้ในขณะเดียวกันก็มีความเซนซิทีฟด้วยนะครับTLP ที่เป็น Amber ก็จะเป็นลดหลั่นลงมานะครับก็อาจจะเป็นข้อมูลที่มีความเซนซิทีฟน้อยลงมาหน่อยนะครับผู้ที่จะเป็นคนแชร์ข้อมูลจะเป็นคนกำหนดเป็นคนพิจารณานะครับว่าข้อมูลนั้นควรจะเป็น Red หรือ Amber หรือเป็น TLP อื่นๆนะครับ TLP Amber เนี่ยก็จะจำกัดวงไว้ในกลุ่มที่เป็น TB Set Member นะครับให้เก็บไว้ในเฉพาะองค์กรส่วนใหญ่แล้ว TLP Amber จะค่อนข้างเยอะนะครับหมายถึงว่าส่วนใหญ่ข้อมูลจะตกอยู่ใน TLP Amber ก็ไม่น้อยนะครับเอาไปใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วยให้อย่างน้อยไปเตรียมพร้อมเตรียมตัวป้องกันได้นะครับส่วน Green กับ White เนี่ยอาจจะมีการแชร์ในวงกว้างมากขึ้นนะครับ Green ก็อาจจะแชร์ใน Community White นี่อาจจะเป็นการแชร์ทั่วไปเป็น Public ได้นะครับคราวนี้โจทย์ก็คือถ้ากรณีที่เราต้องเอาไปทำงานอย่างเช่นบางครั้งเรามีthird party ที่เราต้องไปให้เขาช่วยในการแก้ไขปัญหาแล้วบังเอิญข้อมูลเนี่ยมันเป็น red มันเป็น amber เราจะทำยังไงนะครับงั้นอันแรกก็คือให้ทุกคนเข้าใจก่อนในส่วนของ TLP agreement ตาม4 classification นี้นะครับแล้วถ้าเกิดต้องไปใช้อาจจะต้องทำการ digest แล้วก็มีกลไกที่เรียกว่า anonymous sharing คือการแชร์ข้อมูลด้วยอาจจะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางเพื่อที่ลดความเซนซิทีฟลงว่าใครเป็นคนแชร์แสดงว่าเขาต้องมีอะไรหรือเปล่าแต่ด้วยจุดประสงค์ที่เราต้องการให้เมมเบอร์ด้วยกันสามารถที่จะเอาข้อมูลไปใช้งานได้เราจะสร้างกลไก anonymous sharing ให้อาจจะเป็นคนจากกองกลางจากคนที่เป็นคนของ TV Search เองเป็นคนแชร์เพื่อที่จะไม่ทราบว่าตกลงเป็นข้อมูลจากเมมเบอร์ใครนะครับตัวอย่างของการลดทอนหรือ digest ข้อมูลนะครับอย่างเช่นข้อมูลสถานการณ์บอกว่าแบงก์ A แล้วสมมติจริงๆก็คือระบุชื่อแบงก์ไปเลยนะครับว่าแบงก์ A เนี่ยสถานการณ์คือแบงก์ A ถูก attack แล้ว attack ไปที่ระบบอะไร HR system นะครับข้อมูลอะไรบ้างที่รั่วจำนวนเท่าไหร่จะเห็นว่าข้อมูลในวงสีแดงเนี่ยเป็นข้อมูลที่ sensitive มีผลกระทบถ้าหลุดออกไปมีผลกระทบอาจจะออกเป็นข่าวออกโซเชียลไปได้นะครับงั้นอันนี้จุดประสงค์ของเราคือเราไม่ต้องการแชร์ข้อมูลนี้แต่เราต้องการที่จะแชร์ข้อมูลว่าแล้วตกลงไปมายังไงนะครับการ attack ไปที่ระบบ HR system เนี่ย attack ด้วยวิธีการแบบไหนนะครับมาจาก IP อะไรนะครับเราต้อง digest นะครับ
อาจจะเป็นข้อมูลที่ออกมาเป็น digest ในรูปของ IOC Indicator of Compromise นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูล domain name นะครับมาจากไหน IP address มี hash value ยังไงใช้โปรโตคอลอะไรเข้ามาที่โปรโตคอลช่องทางไหนนะครับกรณีที่ส่งเมลมี sender name เข้ามาที่ช่องโหว่อะไรนะครับหรือบางครั้งอาจจะมี indicator of attack เป็นข้อมูลที่เชิงลึกขึ้นมาหน่อยในขณะเดียวกันนะครับทางทีมงาน TB Search ที่เป็นดูด้านของเทคนิคเนี่ยจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลจากเครือข่ายที่เรามีจาก Threat Intelligence ที่มีมาประกอบนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์เพิ่มเติมให้กับทางเมมเบอร์ด้วยกันนะครับก็คือ digest เสร็จแล้วเนี่ยก็มีข้อมูลมาประกอบในมุมของ insight ถ้าเรามีข้อมูลมาเพิ่มนะครับแล้วเวลาแชร์เราอาจจะแชร์ด้วย anonymous เพื่อที่ให้เมมเบอร์ทุกคนเนี่ยเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้าไปใช้โดยในเนี้ยจะเห็นว่ามันไม่ได้ระบุว่าเรามันไม่ได้ระบุของฝั่งสีฟ้านะครับแต่เป็นข้อมูลประกอบที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับเอาไปให้แต่ละเมมเบอร์เนี่ยไปใช้ว่าตกลงต้องไป detect อะไรตรงไหนด้วยค่าอะไรนะครับ hash value apply ลงไปเพื่อ detect ว่าตกลงแล้วในหน่วยงานเรามี hash value ในvalue นี้ค่านี้ตรงกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะต้องมีการ digest นะครับเพื่อเอาไปทำงานนะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยอันนี้เป็นมุมมองที่สำคัญที่แต่ละคนต้องระลึกเอาไว้เสมอนะครับว่าจากทาง MIT Study ทุกท่านอาจจะพอทราบโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เรามีสังคมโซเชียลนะครับการที่ข้อมูลที่มันไม่ดีข้อมูลที่เป็นเชิงลบนะครับมันจะเดินทางหรือมันจะมีการแพร่กระจายได้เร็วกว่าข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงอันนี้ก็อาจจะต้องระลึกไว้ในแต่ละคนว่าเราต้องระวังเรื่องนี้นะครับเราก็เลยจำเป็นต้องค่อนข้างเข้มกับเรื่องของ TLP นะครับอันนี้เป็นการศึกษาซึ่งจริงๆถามว่าในการศึกษาถ้าใครลองตามไปอ่านนะครับอาจจะเร็วกว่าถึง6 หรือ 10 เท่าหรือว่าดีไม่ดีอาจจะเร็วกว่าslammer worm ที่ยกตัวอย่างในขั้นต้นก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่มีกลไกของโซเชียลด้วยเนี่ยก็จะทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยไปได้เร็วนะครับมันจะสร้างผลกระทบมันจะสร้างไวรัลสร้างผลกระทบเกินที่ควรจะเป็นนะครับงั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรต้องระวังเพราะบางครั้งปัจจุบันเรื่องของการ manage เกี่ยวข้องกับด้านปัญหาด้านเทคนิคเนี่ยอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือพอสมควรนะครับแต่การจัดการด้านที่เป็นเรื่องของโซเชียลด้านข่าวสารที่อยู่บนโซเชียลโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างความเข้าใจนะครับเราอาจจะต้องแต่ละท่านอาจจะต้องอ่านดูให้ดีว่าเป็นยังไงนะครับวิเคราะห์หาข้อมูลประกอบนะครับเพื่อลดความเร็วของการส่งต่อข้อมูลลงนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่อาจจะต้องช่วยกันนะครับมิชชั่นนะครับหลักๆของ TB Search เองนะครับจริงๆแล้วก็ถอดมาจากตัวเป้าหมายหลักๆนะครับซึ่งเราก็จะมีทั้งหมด5ด้านด้วยกันนะครับส่วนที่เป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในกรณีที่สถานการณ์ปกติไม่ได้มีเคสอินซิเดนต์อะไรนะครับเราก็อาจจะต้องรวมกลุ่มกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลมีการจัดเทรนนิ่งนะครับบางครั้งในการจัดอบรมต่างๆเนี่ยแต่ละธนาคารแต่ละหน่วยงานอาจจะไปคุยหรือให้เวนเดอร์หรือให้มีการอัปเดตเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายนะครับถ้าจำนวนน้อยครับก็อาจจะเป็นกลไกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวช่วยนะครับในการจัดเทรนนิ่งในการจัดเวิร์กช็อปนะครับแล้วเราก็มีการจัดไซเบอร์คอมแบทหลังจากที่เรามีการเทรนนิ่งอะไรต่างๆแล้วเราก็จะมีเวทีในการที่จะมาลองซ้อมมือดูนะครับก็พยายามที่จะจัดไซเบอร์คอมแบทอยู่เป็นประจำทุกๆปีนะครับซึ่งอันนี้ในแต่ละปีเราก็พยายามที่จะเชิญหน่วยงานในเซกเตอร์อื่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็ไหนๆเราก็คงจัดแล้วก็เหตุผลอันหนึ่งคือเราจัดเราก็จะได้รู้จักคนในเซกเตอร์อื่นๆด้วยนะครับเพื่อที่จะ
ให้เวลาเกิดเหตุต่างๆเพราะถ้าลองสังเกตดูนะครับว่าในช่วงหลังเวลาเราเจอเหตุบางครั้งมันข้ามเซกเตอร์นะครับเหตุการณ์มันเกิดข้ามเซกเตอร์ข้อมูลหลุดเซกเตอร์หนึ่งหรือมีผลกระทบกับเซกเตอร์หนึ่งอีกเซกเตอร์หนึ่งอาจจะมีผลกระทบด้วยเหมือนกันที่เรารู้จักกันข้ามเซกเตอร์อาจจะผ่านจากกิจกรรมมีการรู้ว่าใครทำงานด้านนี้ในเซกเตอร์อื่นผ่านกิจกรรมที่เรื่องของไซเบอร์คอมแบทนะครับก็จะช่วยทำให้เรามีการรู้จักสร้างเน็ตเวิร์กที่ขยายกว้างขึ้นได้นะครับพิลล่าที่2ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดมาตรฐานอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเรามี working group นะครับในการที่กำหนดมาตรฐานด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ security เพื่อที่จะให้การนำมาตรฐานที่กำหนดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไป apply ใช้ได้จริงนะครับเอาไป apply ใช้ได้นะครับแล้วก็ถือเป็นมาตรฐานของเซกเตอร์นะครับว่าควรจะมี practice แบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่บางครั้งเราก็เป็นมาตรฐานที่เรากำหนดขึ้นมาเองหรือบางครั้งเราก็ทำงานร่วมกับทางแบงก์ชาติด้วยครับพิลล่าที่3จะเป็นเรื่องของการสร้าง awareness แล้วก็อาจจะมีการสร้าง awareness เพื่อกลุ่มในแบงก์เองหรือบางเรื่องเราก็สร้าง awareness ให้กับ public นะครับให้เข้าใจว่าในบริการต่างๆของภาคการธนาคารนะครับบางอย่างเราต้องระวังเรื่องอะไรนะครับอย่างเคสที่เพิ่งผ่านไปเราก็พยายามที่จะออกข้อมูลว่าตกลงแล้วเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วจริงๆแล้วเบื้องลึกมันเป็นยังไงโดยเราต้องนิวทรัลพอนะครับเราคงไม่ได้บอกว่าอันนี้อธิบายไปเพราะความที่เราเป็นแบงค์ไม่ใช่ก็คงต้องตรงไปตรงมาว่าเทคโนโลยีนี้นะครับวิธีการ attack แบบนี้นะครับเราควรจะต้องระวังอะไรผู้ใช้ควรต้องระวังอะไรถ้าเป็นผู้ดูแลระบบในบางครั้งเราก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าเป็นผู้ดูแลระบบควรต้องระวังในด้านไหนบ้างนะครับพิลล่าที่4ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับการทำ research นะครับก็อาจจะลงลึกในแง่ของการเอาข้อมูลต่างๆมาแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าแนวโน้มมันออกไปแนวไหนทางไหนนะครับเราต้องเอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็คงต้องกลับมาฟีดแบ็กกับการว่าจะสร้างมาตรฐานจะสร้าง awareness ในเรื่องอะไรบ้างให้กับ public ตอนนี้มีความพร้อมแค่ไหนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนในเรื่องอะไรบ้างนะครับเราก็จะต้องเสริมในเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วก็ในแง่ของการช่วยเมมเบอร์ก็จะอยู่ในพิลล่าที่5นะครับว่าการช่วยเมมเบอร์กรณีที่อาจจะเกิดเคสต่างๆนะครับในแง่ของการไปเสิร์ชหาข้อมูลจากเน็ตเวิร์กที่มีอยู่นะครับแล้วอาจจะวิเคราะห์เพื่อที่จะออกเป็นการแจ้งเตือนหรือเป็น technical recommendation นะครับว่าควรจะต้องจัดการอะไรมีข่าวเรื่อง DDoS สมมตินะครับเอาแบบง่ายๆนะครับเราคงต้องไปดูว่าเพราะว่า DDoS จริงๆมันก็จะมีหลายประเภทด้วยกันนะครับ DDoS ของกลุ่มนี้ที่ตอนนี้มันกำลังมาละมีข่าวว่าค่อนข้างแอคทีฟนะครับคงต้องไปดูเพราะจริงๆแล้ว DDoS ก็แต่ละกลุ่มงานแต่ละกลุ่มของแฮกเกอร์นะครับก็ไม่ได้ถนัดกันทุกวิธีการของ DDoS นะครับผมต้องไปดูแล้วก็มี recommendation ว่าควรต้องระวังโปรโตคอลอะไรนะครับควรต้องระวังรูปแบบไหนก็จะเป็น technical recommendation ที่ให้กับmember ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็คงจะพัฒนาจากการสร้างนะครับสร้าง community ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลเป็นหัวใจสำคัญเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับว่าข้อมูลจะต้องมีการแลกเปลี่ยนภายใน community นะครับก่อนนะครับเพื่อให้เรามีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วเราก็คงต้องขยายไปในส่วนที่บอกว่าจะต้องมีการ collaborate กับหน่วยงานภายนอกนะครับก็อาจจะเป็นกลุ่มเซิร์ชต่างๆภายนอกทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศนะครับทั้งเชื่อมกับทางสกมช.อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องมองเรื่องของการเชื่อมต่อเพราะสุดท้ายยังไงเรื่องของไซเบอร์ยังไงก็คงเป็นปัจจัยที่สำคัญอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะสร้างให้มีความเป็นเซกเตอร์เซิร์ชนะครับภาพนี้เป็น maturity model ที่สำคัญนะครับว่าปกติแล้วความในแต่ละองค์กรเวลาเราทำเรื่องของ cyber security เนี่ยบางหน่วยงานอาจจะบอกว่า
เสิร์ชฟังก์ชันของเขาอาจจะเป็น fundamental เป็น foundation เฉยๆนะครับมีคนที่เป็น contact point นะครับรับการติดต่อแล้วก็มี SOP หรือ standard operation สำหรับในการทำงานก็เพียงพอนะครับบางหน่วยงานอาจจะบอกว่าอยากจะยกระดับให้มีการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นยกระดับเป็นเบสิกก็ได้เหมือนกันนะครับบางหน่วยงานก็มีความแข็งแรงมากขึ้นมีการทำ threat analysis มีการซ้อมincident drill มีการทำmedia handling เองนะครับมีprocedure ต่างๆในการทำ media handling นะครับก็มีความพร้อมสูงขึ้นนะครับบางหน่วยงานก็บอกผม proactive นะครับสามารถที่จะเอา threat information มาวิเคราะห์แล้วก็แบ่งปันได้ด้วยนะครับมีการทำเทรนนิ่งให้กับเมมเบอร์นะครับอันนี้ก็ปัจจุบันTB Search ก็อยู่ในเลเวล 4 นะครับค่อนข้างที่จะproactive แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็แชร์ให้กับเมมเบอร์นะครับส่วนที่เป็น Advanced อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างศูนย์ซ็อกมีการทำ Threat Monitoring มีเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆมีคนเฝ้าระวังมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งจริงๆถามว่าทุกคนต้องไปถึงเลเวล 5ไหมอาจจะไม่จำเป็นนะครับบางคนก็อาจจะอยู่4อาจจะอยู่3อาจจะ2อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่จุดสำคัญนะครับที่สำคัญในการที่เราจะ define หรือระบุว่าเสิร์ชของเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยจะต้องมีการกำหนด objective ให้ชัดเจนนะครับว่า value ของเราจะอยู่ในเลเวลไหนไม่ได้จำเป็นต้องเป็น5เสมอไปนะครับ4ก็ได้3ก็ได้2ก็ได้1ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเราพยายามที่จะเซตเป้าหมายนะครับว่าตอนนี้เราจะมีการพัฒนาตอนเริ่มต้นของ TB Search เราจะอยู่ประมาณเลเวล2กว่าแล้วก็ขึ้นมาที่3นะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่4นะครับแต่ถามว่าภาพนี้เป็นภาพที่สำคัญว่าTB Search เองนะครับเราอาจจะอยู่ในเลเวล4ปัจจุบันนะครับแต่เมมเบอร์อาจจะอยู่ในเลเวลต่างๆกันบางเมมเบอร์อาจจะอยู่เลเวลสูงกว่า TB Search ก็ได้นะครับเพราะเขามีซ็อกของเขาเองมีโอเปอเรชันของเขาเองค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเมมเบอร์ของเราบางคนอาจจะอยู่เลเวล1เลเวล2ได้เหมือนกันอันนี้เป็นภาพโมเดลนะครับบอกว่าในจุดเริ่มต้นนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องอยู่เลเวลเดียวกันนะครับสามารถมาร่วมกันแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับขอให้มี contact point นะครับขอให้ทำงานร่วมกันแล้วในการที่เราทำงานร่วมกัน collaborate กันเมื่อเวลาผ่านไปนะครับแต่ละคนก็จะมีเลเวลสูงขึ้นเองบางคนอาจจะบอกว่าผมอยู่แค่3ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบางครั้งการขยับเลเวลมันจะมาด้วยคนหรือการลงทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่บอกว่าของ TB Search ที่พยายามทำโมเดลนี้ขึ้นมาคือไม่จำเป็นต้องอยู่เลเวลเดียวกันก็สามารถมาจอยอยู่ในSearch Community เดียวกันได้นะครับแล้วเราก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลในมุมในเลเวลของเขาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วภาพรวมนะครับเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนก็จะยกระดับด้วยการที่เรามีกิจกรรมการอบรมนะครับเทรนนิ่งมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลมีการซ้อมไซเบอร์ดริลมีการทำไซเบอร์คอมแบทนะครับทุกคนก็จะมีความรู้มากขึ้นก็จะดีกว่าที่ต่างคนต่างไปหาคอร์สเรียนนะครับมันก็จะไม่ได้แชร์ในมุมของ practice ที่บางหน่วยงานบางแบงก์อาจจะบอกว่าผมลองมาแล้วแหละแต่มันดูเหมือนมันไม่เวิร์กอย่างนี้ครับก็จะเป็นการเอาข้อมูลมาแชร์กันว่าตกลงอะไรก็เหมือนกับช่วยให้เขาเรียนทางลัดได้ด้วยนะครับpoint สำคัญของหน้านี้ก็คือการสร้าง secure search นะครับ member ไม่จำเป็นต้องเป็นเลเวลเดียวกันนะครับอย่างน้อยๆ minimum level 1ก็คือมี contact point นะครับเวลาเกิดเหตุก็สามารถที่จะสามารถที่จะรู้ว่าจะติดต่อใครนะครับหรือพอเรารู้ contact point แล้วเราสามารถช่วยเหลือเขาได้จากเสิร์ชตรงกลางหรือบางครั้งนะครับ member ที่เป็น level 5อาจจะลงไปช่วยในแง่ของคำแนะนำในแง่ของอาจจะหาเครื่องมือหาวิธีการต่างๆเข้าไปช่วยได้นะครับงั้นอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการทำงาน
เอามาเป็นกลุ่มนะครับ นอกจากนั้นเองจริงๆแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าการเชื่อมต่อกับหน่วยงานภายนอกนะครับอาจจะด้วยรูปแบบต่างๆแต่จะมีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานอื่นๆนะครับภายนอกเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราอยู่ในอีโคซิสเต็มเดียวกันทั้งหมดนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องสร้างความร่วมมือในการที่เราจะสมมติว่าเกิดเหตุอะไรต่างๆหรืออยากจะมีการแจ้งเตือนแชร์ข้อมูลข้ามกันนะครับบางครั้งเราอาจจะเอาข้อมูลจาก First จาก FAS จากแหล่งอื่นๆนะครับที่เป็นพาร์ทเนอร์นะครับเอาเข้ามาร่วมช่วยกันวิเคราะห์หรือบางครั้งก็เป็นลักษณะของการวินวินนะครับก็บางครั้งเขามีปัญหาว่าอันเนี้ยซอสมันมาจากประเทศไทยนะครับก็อาจจะต้องเขาอาจจะติดต่อมานะครับบางครั้งเราอาจจะบอกเว็บไซต์อยู่ที่นู่นคุณช่วยดูให้หน่อยนะหรือบางครั้งก็จะมีตามฟังก์ชันต่างๆนะครับว่าอาจจะมีลักษณะของphishing SMS ก็ต้องขอให้ทาง Mobile Operator ช่วยนะครับอาจจะมีไลน์กรุ๊ปที่บอกว่าอันนี้เป็นไลน์กรุ๊ปที่เมมเบอร์หรือใครแจ้งมาว่ามันเป็นไลน์กรุ๊ปแบบปลอมสร้างขึ้นมาหลอกนะครับก็จำเป็นต้องสร้างความร่วมมือข้ามหน่วยงานตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของการที่เราทำ Cyber Banking Cyber Deal นะครับซึ่งจริงๆถามว่าตรงนี้เป็นคำว่า Banking ก็จริงแต่ในเคสของเวลาเราเกิดเหตุขึ้นมานะครับเราก็จะพยายามที่จะมองในมุมของfinancial อาจจะตรงนี้อาจจะอธิบายนิดนึงครับว่าfinancial sector ประกอบด้วย banking ซึ่งเป็นแบงก์นะครับแล้วก็ประกอบด้วยภาคประกันภัยนะครับซึ่งมีคปภ.เป็น regulator แล้วก็กลุ่มทุนที่เป็นกลต3กลุ่มนี้รวมกันเป็น financial sector นะครับ banking sector จะอยู่ภายใต้แบงก์ชาตินะครับงั้นอันนี้เราก็มองเห็นแล้วว่าในเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มันมีความเชื่อมโยงเราก็จะมีการจัดbanking cyber deal แล้วก็จัดรวบรวมในมุมของเวลาที่เกิดเหตุในระดับของเป็น financial sector ด้วยนะครับก็จะมีการจัดซักซ้อม cyber deal อยู่เป็นประจำจัดมาตั้งแต่ปีนานหลายๆก็ค่อยๆทยอยจัดมาแล้วก็เปลี่ยนท็อปิกในการซักซ้อมนะครับเพื่อที่จะให้มัน up to date หรือทันสมัยตามเหตุการณ์ต่างๆนอกจากนั้นภารกิจจริงๆแล้วภารกิจก็คือพอพรบไซเบอร์มีผลครับเราก็จะมีภารกิจตามกฎหมายนะครับเพิ่มเติมซึ่งถ้าจริงๆแล้วทุกท่านอาจจะหาดูจากเอกสารในรายละเอียดได้นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันภารกิจตามกฎหมายของความเป็นเซิร์ชของ sector research นะครับงั้นในหน่วยงานหรือในเซกเตอร์ไหนที่จะสร้างเซิร์ชก็อาจจะต้องแอบมามองนะครับว่าภารกิจตามกฎหมายของฟังก์ชันเซิร์ชนะครับจะต้องปฏิบัติอะไรบ้างนะครับโดยหลักๆก็คงจะมี4ด้านหลักๆด้วยกันนะครับตัวสำคัญก็คืออยู่ที่ข้อ1นะครับเป็นหน่วยงานหรือเป็นศูนย์ที่จะใช้ในการประสานงานกับหน่วยงานสมาชิกในเซกเตอร์นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากข้อที่1เนี่ยทุกเมมเบอร์ทุกสมาชิกที่เป็นเมมเบอร์หรืออยู่ในเซกเตอร์ของเรานะครับแค่เป็นเลเวล1ก็พอแล้วนะครับสำหรับจุดเริ่มต้นเพื่อให้มีการประสานงานได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปฟอร์สเขานะครับว่าเขาจะต้องไปเป็นเลเวล3 4 5ณจุดแรกเนี่ยเพราะเวลามันเกิดเหตุขึ้นมาเราต้องติดต่อให้ได้เร็วนะครับสำคัญคือติดต่อให้ได้เร็วแล้วเวลาปกติไม่ได้เกิดเหตุอะไรนะครับเราก็รู้ contact point นะครับเรามีกิจกรรมร่วมกันเราก็จะพยายามยกระดับเขาขึ้นมานะครับเพราะจริงๆแล้วจุดประสงค์ของพรบไซเบอร์เองเราต้องการ encourage นะครับให้ทุกคนใน CII หน่วยงานต่างๆที่ถูก define ว่าเป็น CII เนี่ยมีความพร้อมและก็มีการยกระดับนะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจเป็นจุดประสงค์ของกฎหมายนะครับความเป็น sector research ก็อาจจะต้องช่วยในการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับถามว่าการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์หมายความว่าจะต้องมีศูนย์ซอกไหมก็อาจจะไม่ต้องอาจจะต้องมีกลไกอะไรในการเฝ้าระวังนะครับsubscribe อะไรบางอย่างแล้วคอยมอนิเตอร์หรือในช่วงต้นบางเซกเตอร์อาจจะ
ด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการขอการซัพพอร์ตสคมช.หรือพยายามหากลไกของตัวเองเพื่อที่จะรับข่าวสารเฝ้าระวังภัยแล้วก็ฟิลเตอร์ในข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับในเซกเตอร์ของตัวเองนะครับก็จะกลไกเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นการสร้างกลไกขึ้นมาก่อนนะว่าแล้วมีการกลไกในการรับข่าวสารเข้ามากันกรองนะครับวิเคราะห์เพื่อที่จะให้เป็นการเฝ้าระวังตอนนี้มีอะไรที่แอคทีฟขึ้นมาบ้างแล้วเกี่ยวข้องกับเซกเตอร์ของเรานะครับถัดไปอันนี้ก็จะแอดวานซ์ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเรื่องของการให้บริการด้านรับมือแก้ไขภัยคุกคามทางไซเบอร์ซึ่งถามว่า Sector Research บางเซกเตอร์อาจจะเริ่มต้นในแง่ของการซัพพอร์ตเรื่องวิธีการพยายามช่วยกันร่วมกันสร้าง procedure ต่างๆในการรับมือแก้ไขภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่จะช่วยทำให้เซกเตอร์นั้นๆเนี่ยยกระดับนะครับสูงขึ้นนะครับว่าอย่างน้อยๆตกลงมารวมกันคิดดีว่าการป้องกันภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆอาจจะเริ่มจาก DDoS อาจจะเป็น phishing malware ก็พยายามที่จะสร้าง procedure ร่วมกันก็จะเป็นการดีกว่าที่ต่างคนต่างไปสร้างก็อาจจะมาร่วมมือกันสร้างก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือแก้ไขภัยคุกคามทางไซเบอร์ถ้า Sector Research ไหนนะครับมีความพร้อมมากขึ้นก็อาจจะมีการให้บริการมีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอกมากขึ้นแล้วก็ให้บริการช่วยเหลือสมาชิกในเซกเตอร์นั้นนะครับในการแก้ไขภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆDay 1อาจจะไม่จำเป็นต้องทุกเรื่องนะครับก็เริ่มทยอยค่อยๆเริ่มแล้วก็จะมีว่าจะแก้ไขภัยคุกคามด้านอะไรบ้างนะครับให้กับทางเซกเตอร์ของท่านนะครับข้อที่4ก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการว่าตามมาตรฐานบริหารจัดการคุณภาพก็เป็นเรื่องของการกำหนดพวกมาตรฐานการบริหารจัดการอันนี้ก็จริงๆมันก็แอพพลายกับการทำงานในข้อต้นๆด้วยเหมือนกันนะครับว่าในกิจกรรมต่างๆคงต้องมาดูเรื่องมาตรฐานก็เป็นการยกระดับบอกง่ายๆก็คือเป็นการยกระดับให้กับทางหน่วยงานในเซกเตอร์ของท่านนะครับเพื่อที่ให้มีมาตรฐานในการบริหารจัดการภัยไซเบอร์นะครับที่มีมาตรฐานดีขึ้นนะครับครับเดี๋ยวขอดูคำถามนิดนึงนะครับคำถามแรกนะครับของคุณดอยใช่ไหมครับในระบบการลงทุนต่างๆที่ให้บริการเว็บไซต์ของบริษัทต่างๆที่ผ่านการรับรองของกลต.เช่นการซื้อหุ้นเทรดคริปโตมีการวางกรอบมาตรฐานกันความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการและมาตรฐานพื้นฐานสำหรับประเทศไทยหรือเปล่าทางกลต.เองเขามีพยายามกำหนดมาตรฐานนะครับสำหรับมีการตรวจอยู่แล้วนะครับกับหน่วยงานภายใต้กำกับนะครับเพื่อที่ให้บอกว่าระบบต่างๆที่ให้บริการเว็บไซต์ต่างๆที่ให้บริการของบริษัทต่างๆภายใต้การกำกับของกลต.เพื่อให้มีมาตรฐานแล้วก็จะมีกรอบของการตรวจของแต่ละปีอยู่แล้วนะครับซึ่งทางหน่วยงานกำกับไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติกลต.คปภ.ก็พยายามที่จะเขามีการทำงานร่วมกันพยายามที่กำหนดมาตรฐานด้านโดยเฉพาะด้าน Cyber Security นะครับครับมีคอมเมนต์เสียงค่อยไม่แน่ใจนะครับโอเคครับก็สรุปว่าของกลต.เองในคปภ.ของแบงก์ชาติก็เหมือนกันนะครับก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการกำหนดมาตรฐานด้าน Cyber Security อยู่นะครับก็จะมีการตรวจเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วเข้าใจว่าในระบบที่สำคัญเขาอาจจะกำหนดให้มีการทำ penetration testing มีการตรวจตามีการทำVA scan มีการบริหารจัดการพวก asset ก็จะเป็นแนวทางที่เขาใช้ร่วมกันคำถามจากคุณ Anonymous นะครับ TV Research and BOT มีแนวทางการสร้าง Cyberman
ให้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกับNCSA อย่างไรนะครับสร้างไซเบอร์แมนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรถูกไหมครับจริงๆตรงนี้ก็มีการทำงานร่วมกันอยู่นะครับก็จริงๆแล้วของทาง TV Search เองเรามีเฟรมในการทำเรื่องของการพัฒนาบุคลากรอยู่แล้วนะครับแล้วในกรอบของการพัฒนาบุคลากรที่ทาง NCSA ทำเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันมันมีกรอบการพัฒนาบุคลากรตามมาตรฐานอยู่นะครับแล้วก็จะมีการร่วมเราก็จะมีการเอาคนของ TB Search เข้ามาร่วมนะครับในการกับทาง NCSA นะครับเพื่อที่จะกำหนดเรื่องของแนวทางพัฒนาบุคลากรที่ทาง NCSA ทำภายใต้กฎหมายด้วยนะครับเพราะอันนี้ก็มีการร่วมมือทำงานด้วยกันอยู่ครับรวมถึงการสนับสนุนเสิร์ชเซกเตอร์อื่นๆให้แข็งขึ้นคิดว่าพอมีเสิร์ชอื่นๆในเซกเตอร์อื่นนะครับอย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับทางเทเลคอมเสิร์ชก็มีการตั้งนะครับก็จะเห็นว่าในสไลด์จะมีเทเลคอมเสิร์ชอยู่นะครับก็ทางทีวีเสิร์ชเองก็ไปช่วยทางเทเลคอมเสิร์ชในการที่จะยกระดับหรือเซตหมายถึงเป็นช่วยให้เขาสร้างตัวเทเลคอมเสิร์ชขึ้นมาด้วยนะครับคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับก็จากกรณีที่ข้อมูลบัตรเครดิตเดบิตที่เพิ่งเกิดเหตุเมื่อไม่นานทีวีเสิร์ชกับแต่ละแบงก์มีอะไรนะที่มี incompatible แต่ละแบงก์กับการ force implement ที่เหมือนกันในทางบังคับที่เช่นบางแบงก์ไม่ตรวจสอบการตัดความถี่ควรให้ NCSA เข้าร่วมทำข้อตกลงบังคับให้เกิดผลประโยชน์จริงๆแล้วการตอบคำถามในเคสที่เพิ่งผ่านที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ผสมกันในหลายๆด้านนะครับด้าน Cyber Security เนี่ยก็เป็นด้านหนึ่งแต่ที่เหลือมันจะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับทางธุรกิจนะครับในเรื่องของการดำเนินการธุรกิจเรื่องของcriteria ต่างๆถามว่าในแง่ของการที่ implement ถามว่า implement ด้านระบบที่ป้องกันฟรอดการมอนิเตอร์เนี่ยผมคิดว่าแต่ละแบงก์ก็มีอยู่แล้วนะครับถามว่าในเคสของ Bin Attack นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเคสนี้เป็นถ้าอธิบายอาจจะเป็นเรื่องยาวนิดหนึ่งมีเปเปอร์ของ TB Search อยู่นะครับว่า Bin Attack คืออะไรมันจะเป็นเรื่องของ business model ด้วยนะครับที่มีการเนื่องจากว่ามันเป็นการ define liability นะครับที่มาจากcard scheme หรือพวกVisa Mastercard นะครับที่พยายามที่กำหนดขึ้นมาว่ากรณีของการซื้อขายออนไลน์นะครับบนร้านค้าที่ไม่มี TD Secure นะครับ liability เขาจะ shift ไปอยู่ที่ไหนใครเป็นคนรับผิดชอบบ้างถูกไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่กรณีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดการซื้อขายออนไลน์บนเมอร์ชานหรือบนร้านค้าที่ไม่ได้มีTD Secure เนี่ยliability จะอยู่ที่ร้านค้าจะต้องทำการคืนเงินอยู่แล้วนะครับเวลาเกิดเหตุที่เหลือคือแบงก์จะเป็นคนช่วยเหลือติดตามกับทางร้านค้าให้นะครับอันนี้ก็เป็นแบงก์ยังไงก็คงต้องติดตามกรณีนี้ให้นะครับส่วนที่บอกว่าเรื่องของละเมิดข้อตกลงอันนี้ทุกแบงก์ทำตามข้อตกลงที่กำหนดโดยcard scheme อยู่แล้วนะครับกรณีที่ผ่านมานะครับก็อันนี้จะค่อนข้างหนักไปทาง business model แล้วก็มีการกำหนดทำข้อตกลงร่วมกันอยู่แล้วแล้วก็ทุกแบงก์ทำตามข้อกำหนดนะครับสิ่งที่มันอาจจะแตกต่างกันคือเรื่องของalert ด้วยจำนวนเงินอาจจะแตกต่างกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการพยายามที่จะปรับให้เท่ากันแล้วก็พยายามเร่งคืนเงินให้นะครับคำถามอีกคำถามในแชทสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ SMS นะครับกรณีที่ SMS กินตังค์สร้างความรำคาญ
SMS กินตังค์อันนี้ในทางเทคนิคนะครับตัว SMS เฉยๆเนี่ยคงไม่ได้ทำให้เกิดการกินตังค์ยกเว้นว่าเราอาจจะเผลอกดหรือว่าจะมีกดเพื่อเขาอาจจะมาลงมาแวร์หรืออาจจะมีการที่หลอกเอาข้อมูลจากการที่เราคลิกลิงก์ไปแล้วก็ไปกดตรงนั้นอาจจะทำให้เกิดการให้ข้อมูลที่สำคัญข้อมูลส่วนบุคคลไปนะครับอันนั้นก็อาจจะต้องจริงๆต้องสร้างความระวังนิดหนึ่งนะครับว่ากรณีที่มีการส่ง SMS มาเข้ามาแล้วเป็น SMS ที่อาจจะไม่คุ้นเคยอาจจะมีข้อความแปลกๆพวกนี้อาจจะต้องระวังก่อนซึ่งจริงๆตรงนี้เองมีความร่วมมือกันนะครับทางหลายๆหน่วยงานที่พยายามที่จะมอนิเตอร์แล้วก็ดูว่าต้นตอของการที่ส่ง SMS พวกนี้เนี่ยเข้ามาจากทางไหนนะครับคิดว่าเดี๋ยวคงดีขึ้นตอนนี้ก็ SMS ที่มีชื่อลักษณะคล้ายๆกับธนาคารเนี่ยไม่ค่อยจะมีละก็จะเป็นหลอกลวงในลักษณะอื่นซึ่งเราก็จะมีการประสานงานแล้วก็จัดการเรื่องของผู้ส่งSMS ที่เข้ามาเป็นลักษณะของหลอกลวงหรือกรณีการสร้างความรำคาญทางหน่วยงานกำกับก็พยายามเวิร์กอยู่นะครับว่ากรณีแบบนี้ควรจะต้องจัดการเพราะมันยังไงก็เทรสไปหาคนที่ส่งSMS นั้นได้อยู่นะครับที่เหลือก็คงต้องเป็นพวกขั้นตอนต่างๆที่เกี่ยวข้องกรณีข้อมูลลูกค้าข้อมูลบัตรเครดิตหลุดออกไปสถาบันการเงินต้องแจ้งใครได้ภายในกี่ชั่วโมงอันนี้ไม่แน่ใจถามในมุมไหนนะครับกรณีที่ข้อมูลหลุดแล้วมันอยู่ในสมมุติว่า หลุดออกไปขายหรือกรณีที่เป็นเคสของ Data Leak นะครับถ้ามันเข้าข่ายของ PDPA ถ้ามีผลบังคับใช้ในปีหน้ากลางปีหน้านะครับก็คงจะเป็นการแจ้งตามขั้นตอนภายในหลังจากที่เราดูแล้วว่ามันมีการหลุดรั่วจริงๆมีผลกระทบกับ Data Subject หรือเจ้าของข้อมูลนะครับก็คงจะต้องแจ้งภายใน72ชั่วโมงตาม PDPA ครับก็คงต้องแจ้งทางสคสนะครับถ้ากรณีที่ลูกค้าเห็นรับทราบแจ้งมาที่แบงก์ก็ได้แบงก์ก็จะทำการตรวจสอบให้นะครับแล้วถ้าคอนเฟิร์มว่าเป็นข้อมูลรั่วไหลจริงๆเนี่ยก็คงต้องทำตามขั้นตอนของทาง PDPA ครับโอเคครับน่าจะไม่มีคำถามเพิ่มค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากค่ะก็ต้องขอบคุณค่ะก็ต้องขอบพระคุณทางดร.กิติคุสาวิสุทธิ์มากนะคะที่วันนี้สละเวลาแล้วก็มาให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้กับพวกเราค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะอาจารย์ค่ะตรงนี้นะคะทางเราก็จะมีการเล่นเกมนะคะชิงรางวัลด้วยนะคะเป็นการแจก iPad นะคะยังไงก็ทุกท่านนะคะถ้าไม่อยากพลาดได้รับรางวัลใหญ่นะคะก็สแกน QR code ตามที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยนะคะค่ะแล้วก็หลังจากที่เรานะคะได้รับฟังความรู้และก็ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการเงินการธนาคารกันไปแล้วค่ะสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะก็เป็นหัวข้อที่ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกนะคะจะเป็นหัวข้อที่มีชื่อว่า Ransomware and Ecosystem ค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางเราได้รับเกียรติจากคุณเชอร์ตันรากรูประสาทนะคะจาก Cisco Talos Team เราจะมาฟังกันค่ะว่าในส่วนของ Ransomware มี Ecosystem อะไรนะคะที่เกี่ยวข้อง
กันบ้างนะคะแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะก็ขอเรียนเชิญคุณเชอร์ตันค่ะ and at this time I would like to invite Mr. Sherton Rakuprasad from Cisco Talos team to talk in the details of ransomware and ecosystem. So ladies and gentlemen, please help me in welcoming Mr. Sherton to the presentation. Hi everyone. Let me start my presentation. Yes, you can start now, Mr. Sherton. Yeah. So hope you can see my deck. All clear. That's great. So good morning, everyone. My name is Chetan Raghuprasad. I'm threat researcher at Cisco Talos, and I've been in the industry since 13 years, and I've worked across InfoSec analyst, digital forensics and incident response specialist, and threat research, and I'm based in Singapore. So in today's talk, let's start with a bit of intro about who we are and what we do. And I'll take you through ransomwares, and we see a bit of history, how they have evolved, and what are the techniques they employ, and their business operating model, and a close look at Lockbit and Black Matter ransomware. So Talos is the threat intelligence and security research organization of Cisco, and we are constructed to most effectively serve Cisco secure customers and share Talos research with the world. Talos is armed with 6 capabilities. So with the threat intelligence and interdiction team is focusing on getting in the way of active threat by surveilling active threat campaigns for intelligence. Many of the researchers in this group will also represent Talos publicly by writing blog posts, appearing on videos, live streams, and appearing at top IT conferences in the world. And the detection research team focuses constantly on improving the methods for identifying new threat detection methods, writing crucial protections including SNOT rules, CLAM AV signatures, OS queries, and behavioral protection queries, and much more. Vulnerability research and discovery is one on the lookout for weaknesses in the software, hardware, and systems that drive our world. The newest addition to Talos is the Talos Incident Response. This team is proactive and reactive response team for our customers, and they help our customers prepare for incidents or mitigate, respond, and recover the incidents with minimal disruption. One of the main advantages Cisco Talos has is that we own and control the teams who build the engines that are built into Cisco secure products. This means that we can prioritize what's going on in the threat landscape, so as we can build engines to cover Cisco customers more effectively. Lastly, the strategic planning and communication team is a megaphone for Talos and all relentless work our researchers do to drive Talos recognition from C-suite to frontline cybersecurity defenders. The key differentiator of Talos is our process, how we see what is happening broadly across the threat landscape and act on that data rapidly and meaningfully and drive protection. This process is enabled by our unmatched visibility, actionable intelligence, and collective response. So with this bit of introduction, now let's take a look at the history of ransomware and how it has evolved. It all started in early years with the screen lockers using uCache, PaySafe, and MoneyPack type of ransomware it started with. And then in 2013, CryptoLocker came into picture, and they were developed by Russian-based business clubs. And these CryptoLockers were extremely successful at that time, and based on their affiliate profit sharing model from botnet businesses as well. And this type of model is still employed by ransomware gangs today. And in 2013 to 2015, we saw a couple of ransomware that evolved: CryptoWall, Tesla Crypt, Crimera. And mainly in 2015, they started employing the leak extortion threat
that is exfiltrating the data type of threats. In 2016, Locky ransomware came to picture, and they were using Dridex infrastructure. And we also see that in 2016, they employed big game hunting as a state of art, and later we're going to see what it is. And Samsung is the ransomware which evolved in 2015, is the first ransomware like they have employed the technique of data extortion together with encrypting the machines. And we have seen that they have abused remote desktop protocol and outdated JBoss instances. And they ended in November 2018 when US Defense of Justice released an indictment orders against them. Evil Corp came into existence in 2017, and we have seen that they have evolved with the different names like BitPaymer, Dopplerpaymer, Wasted Locker, and Hades from 2019 and 2020 onwards. And in 2019 till 2020-21, there are a couple of operators with the business names such as Lockbit, Darkside, Black Matter, R Evil, and Conti have evolved with the big game hunting as a state of art. So this ransomware is actually not just a malware with a single player behind it. Rather, it's an ecosystem. So they are comprised of bot masters and account resellers, from where they get the already compromised credentials, which aids them to get the initial access to the victim's environment. And they do employ red teaming tools and skill sets, using which they can do lateral movements and gather more information and steal internal documents. They have analysts who do research on financial health of the target victims, and this helps them to set the highest ransom price as possible. And we have come across that they are also taking a look and leveraging on if the targets are insured. And they have malware developers who develops the payload, and they do have negotiators, money launderers, and infrastructure providers. So with this ecosystem, they have adopted ransomware as a service business model. So let's see what this business model is. So this comprises of mainly two entities. They have ransomware operators who provide endpoint payloads, and they provide communication infrastructure, and they do affiliate recruitments and digital currency laundering paths. And they normally do not claim themselves as to do the network compromise or compromise the victim network. Rather, they just deliver the ransomware as a service. And now comes the ransomware affiliates, who does the compromise of victims' network by gaining initial access, and then they deploy the ransomware payloads in their environment and do negotiate with the victims and cashing in payments. So earlier we saw about big game hunting as a state-of-art concept. What it is means that over past few years, these ransomware operators, rather than infecting a single machine, they've started targeting organizations, and these big game hunters initially compromise one of the victims' machine in an organization and breach their network. And then with the help of tools which are already available within the network, which are called as dual usage tools, which we'll discuss shortly. And using that, they do spread laterally across the organization network, compromising many systems in the network, and deploy their ransomware. And at the same time, they exfiltrate data from their victims' environment. So by doing this, it will be more likely that the victims or the organization
who got compromised are compelled to pay the ransom. And we have seen several instances that the organizations with not having a strong backup retention and restoration policies, and at the same time, their the majority of their production network has got compromised and has gone down, were more likely much compelled towards paying the ransom. And this concept is sometimes called as big game hunting. So we talked about the tools which usually cyber criminals and ransomware operators use, like what these dual usage tools are. So they are mainly used for several benign activities within the organization as well, like system administration activities, and they have also been used by security teams, defenders, and researchers as well within the organizations. Some of those examples are like sysinternal tools, PuTTY, VNC, and team viewers. And they also have some Windows proprietary tools, which are called as living off the land binaries, lol bins. And some of those are like PowerShell.exe, and you can see WMI.exe, bitsadmin. Using these, they can execute the scripts, and with the bitsadmin and certutil, they can download the payloads or the further steps of payloads in their attack. And with the help of Red Server 32 or WScript, and even with the run del 32, they can do the reverse injection type of attacks they can conduct. And these tools have their native functionalities of executing PowerShell scripts, VB scripts, JavaScripts, and WMI commands. Apart from these natively available lol bins or the tools within the organization, the attackers or the operators, like, they also started making use of offensive security tools as well. These are the red teaming tools, like we've seen the Mimikatz, PowerSploit, Metasploit, and Cobalt Strike. So many instances we have come across that they've used Meterpreter framework deployed within the payload and delivered to the victim's network. And once they establish connection to the C2 and they issue the Meterpreter commands to do many adversarial activities. And we have also seen leaked version of Cobalt Strike is being used by different operators to generate the Cobalt Strike beacon to connect to the C2, and from there they can issue commands through the beacon to talk to the victim's environment. So why the operators or like why the adversaries or threat actors started leveraging on these type of tools? And mainly this is to evade the detection, as these tools mostly they have been whitelisted within the organization for some administrative tasks and task purposes to manage their environment, and also they are already present within the systems, which help them to fly under the radar or the detection engines. And also it helps the threat actors to minimize their development costs by making use of the already existing tools within the environment, which makes them the effective way to operate in the victim's network. So now, so far we saw about the evolution of ransomwares, and we looked through their operating business model, that is ransomware as a service, like how they are operating, and some of the tools which they are leveraging on, and they're employing lol bins and dual usage tools. And now let's take a close look at Lockbit ransomware. So Lockbit ransomware, formerly they were known as ABCD ransomware, and they operate as ransomware as a service. Like we discussed earlier, like it has become very popular nowadays, employing with the ransomware as a service operating model.
So with this ransomware as a service operating model, Lockbit have a very profitable. That's a very profitable business model, as well as this Lockbit family of ransomware. They are well known for its speed of attack and automation, including like together with the capability of encrypting the evading the detection or encrypting the victims' environments or exfiltrating the data. Some of the nefarious capabilities we have observed with this family of ransomware is that they delete volume shadow copies in the victim's environment. And you can see on the right-hand side with the usage of VSS admin and WMIC dual usage tools, or we can call living off the land binaries, they target to delete the volume shadow copies. And with the help of BC Edit and WAdmin, they have disabled the error recovery option or like the boot start repair or recovery option, which means like they are disabling safe boot option for the victims' endpoints. And we have also seen that they have enumerated email programs such as Microsoft Outlook, which could be like to exfiltrate some of the important information or details within the emails. And they have used msHTA.exe, one of the lolbins, to launch their ransom node in the victim's environment. So with this being said, once they compromise the victim's environment, this Lockbit ransomware, like usual ransomware operators, they have the victim's interaction site, and you can see the victim's interaction site, which the Lockbit operators are recently operating with. And they do have like you need to provide the decryption ID, which either they will provide it through the ransomware node. And the compromised data and the information about the victims and the amount of data which they have compromised, they usually publish on their dark side blog, which you could see here on the right-hand side, where it has been redacted with a victim's information. But you can see they have set the timers there, and those who have run out of the time and haven't agreed to pay the ransom, and they have also published their data, and they've updated their information in the blog has been published. And we have seen over 100 identified cases in October 2021 who have become the victims of this Lockbit gang. And we have also come across this Lockbit gang is apparently on a hiring spree, that they've been keep looking for the operators or the members of the ransomware gangs from other gangs. Usually it happens like when another ransomware gangs or operators has been taken down, and their members, instead of like they're wasting their skills, that they might go and join another group which are operating. And the most crucial thing is like they are targeting corporate employees, or they are targeting those who can be an insider for them, to help them to breach company's network, being an insider. And in return, we have seen that they are offering or promising millions of dollars to them. Talos, in September 2020, last year, had a chance to interview one of the Lockbit operator. And we have learned a couple of things from their interview. And most importantly, like these threat actors continue to look out for weaknesses in the system, which means they try to target for known vulnerabilities in the system, like they look for unpatched servers or unpatched
endpoints rather than looking after a zero-day vulnerability or using some complicated or sophisticated techniques to breach the environment. And we learned that they mainly use open source tools or like common tools such as Mimikatz and PowerShell in their attacks to compromise their networks. And we also got to know that, and it has to be taken note that cyber criminals are also consumers of security news, and they say remain up to date on the latest research and vulnerabilities. And some of the theories which we did confirm from those interviews are that operators and the affiliates of that gang have a strict requirement to generate profits from their attack, and they are mainly motivated on making money, and they do employ data exfiltration techniques where they exfiltrate the data from the victims, and they employ big game hunting as a state of art, and they not only target one single individual, like they target organization and try to um, spread across the network and compromise as many systems as possible, and they mainly look out for insurance payouts. With we have come across latest news that with Arrival and Black Matter announced their shutdown, this Lockbit operator has become one of the largest and most successful ransomware operations running today. So this is about Lockbit gang and Lockbit operators. Now let's take a close look at Black Matter ransomware. Black Matter ransomware is also ransomware as a service, having a ransomware as a service business operating model. And they've emerged in late July 2021 from the ashes of DarkSide. So US cybersecurity and infrastructure security agencies, the FBI and national security agencies has stated earlier that Black Matter is likely a predecessor of DarkSide, and the ransomware DarkSide, which we all know that that's a ransomware group known for attacking Colonial Pipeline earlier this year. So far, they have attacked several organizations, and the ransom payments which they have demanded have ranged from 80K to 15 million in cryptocurrencies such as Bitcoin and Monero. Some of the main tactics this Black Matter ransomware has employed, and let's see how they do to breach or encrypt the systems, encrypt the organization networks. So mainly this ransomware depends on embedded admin or like user credentials that were previously compromised from the victim's environment. So they make use of the API calls like Windows API calls such as NT query system information and NM service status XW. These are the mainly two APIs like that they make use of to enumerate the running processes and services in the system. And once they get the hash of those services, and from that they can get the credentials out of it. And then they make use of these embedded credentials in the LDAP and SMB protocols of the victim's system to discover all hosts in the Active Directory. And once they discover all hosts in the Active Directory with the help of Microsoft Remote Procedure Call function, that is SRV, SVC, Netshare, and all using this function, they will discover the network shares which are attached to that victim's machine. So discovering those network share attached to those victims' machine, they encrypt all the shares which are connected to the victim's machine and drop their ransom note on those network shares, including the victim's machine system volume information. And we have seen that with some of the Black Matter samples, like they
where after admin share, and they've also got the net logon details. And we have come across that this black matter actor uses a separate encryption binary for Linux-based machines. And they've also routinely encrypt ESXi virtual machines. And most importantly, rather than just encrypting the backup systems, which ideally most of the ransomware actors do, these black matter actors do wipe or like reformat backup data stores and its applications, the applications of and its appliances. So here you can see the ransom note that black matter ransomware, once they compromise the victim's machine and do their encryption, drop this ransom note. And we can see that they are saying they will provide some information related to that your network is encrypted, and they have downloaded so-and-so amount of data from their environment. And they do also here mention that they are not politically motivated group, saying that they are not an nation-sponsored group, and they do not need anything except money. And also some of the information related to what are the things which they have exfiltrated from the victim's environment. And they provide information to the victims that how they can contact them with the help of a Tor browser, and they provide the link for them to contact using the Tor browser. So initially, this black matter gang had created a Tor chat for communicating with the victims, and that has allowed them to like start negotiating with the victims after they get their environment encrypted. But later, they have taken down the Tor chat site because that was public earlier, like all other victims can see the fellow victims' details and how they are negotiating. And now we saw that they have employed with a session key login approach to their victims' information site. And using that session key, that victim has to log in and provide their victim details, with which the actors or their affiliates will do the victim's verification before starting to negotiate with them. And we have seen that they have been targeting small and medium-sized businesses in order not to draw the attention for their activities. But later, on November 3rd, we saw that the Black Matter gang has announced that they are shutting down their ransomware as a service program. Actually, we believe that this doesn't mean that ransomware affiliates may not stop doing their malicious activity, because a few days earlier than that, we have seen in some of the tweets which we got to know that the affiliates of Black Matter ransomware gang are moving their victims to Lockbit ransomware victims communication site or Lockbit ransomware blogs for negotiation. So this means that they are looking forward, or they have established a collaboration with Lockbit ransomware gang, or some of their operators might be moving to the Lockbit ransomware gang, or there is a possibility that in future they may rebrand themselves and reappear with the different names, like how it happens. So it is very much important for the defenders and the organization to keep look out for the new variants or the new ransomware operators when they evolve, and take a look at the TTPs which they are using, and take a look at their encryption mechanism, how they are, what type of encryption they are using to encrypt the victim's environment, and also look at their malware configurations, which you may get to know about their
infrastructure which they are operating, or details about their infrastructure which they are operating. So with this details, and we look through how the Lockbit ransomware operators operates and their TTPs they've used, and what's their current status and how they are victimizing the users or the organizations. And we look through Black Matter and how they evolved, and uh, their announcement related to shutdown, and how they are now linking, trying to link through with or trying to merge with some other ransomware operators to continue their extortion. So now let's look at what the defense, or like the defenders can do at their end to prepare themselves from this type of attacks, or the organization, how they can prepare at their end. So some of the important preparation aspects which we would like to highlight are to implement strong detection signatures, like mainly you might apply latest patches, or like latest detection signatures, which will be continuously released by the security vendors, so that you can ensure that your organization is covered for any new attack trends or the latest trends which exist in the threat landscape. And then it is also important to have or implement behavioral protection with the endpoint security products, implementing endpoint security products on their endpoints on your organizations with the behavioral protection enabled engines will really help the organization and defenders to block these type of attack at the initial stage of the cyber kill chain. And then some of the administrative controls, such as usage of strong passwords, like we see how Black Matter um, look through or abused LDAP and abused by enumerating the services and exfiltrating or stealing the credentials, embedded credentials from the environment, and implement multi-factor authentication for the applications or the environment within the organizations, and do regularly patch and update the systems within the organizations. And this is most important, as we saw that some of the operators, they are after known vulnerabilities which have been left unpatched in some cases. So it is very important to patch the systems regularly and keep systems updated. Then monitor the privileged accounts within the organization, such as those accounts which has got high privileges, like compared to the root or administrator accounts. So these accounts has to be constantly monitored, and do restrict SMB usage within the organization, and limit access to some of the resources over the network, which means to implement a strong role-based access control within the organization, and also to implement need-to-know basis. So that helps to overcome most of these initial compromise or some of the lateral movement type of issues. And it is also advisable to have a strong email security or email security in place to look after the email which is going and coming within the organization, to inspect them, to look out for any phishing attempts or any malicious attachment documents with those emails to those organizations. And this also helps to stop the infections or the attack at the early stage of the infection chain. And it's also important to implement network segmentations
within the organization, that to create different network segments among different type of business units within the organization, and to monitor the network traffic between those network groups, which will also help to detect if there are any possibilities of lateral movement, or if any infected system got detected in one network group, and can isolate that to contain that within that network group, and not to allow them to infect other systems within the organization, so that they can't achieve their big game hunting concept. And as we said, like to disable administrative tools for normal users within the organization, and provide access to only the system administrator who responsible to do the administrative task. And it's most important to implement and enforce strong backup and restoration policies and procedures, and to ensure the critical data within the organization is backed up regularly. Like you can look through the different types of backup, like incremental or differential backups for the critical data, which has been up to date and done regularly. And to constantly keep track on latest threats in the threat landscape and their TTPs. Like as we see, lots of threat actors or new threat actors are continuously evolving with latest tactic, techniques, and procedures, and they're evolving with the new techniques to breach the network, or to exfiltrate the information, or to spread across the threat, across the victim's organization. So it is most important for the organization and defenders to keep track on the trends in the threat landscape, which is ongoing at the moment. And I would say it is very much required to look through and implement, I would repeat again, like implement most important detection signatures, as well as behavioral protection controls is very much required for that. Because we believe by looking at these ransomware operator activities, and we believe that this is not going to end in near future, as there is no significant barriers for them to enter into the market, like if they have certain technical skills such like the operator has. And it is also possible that with this taking down or sunsetting of their ransomware as a service operating model, there are possibilities, we believe, that they might go and operate underground solely, and they may employ spray and pray technique to look out for victims, or victimize users. And although they may demand the ransom with a minimum ransom of few dollars or something, but still it's a money for them, and they can continue their extortion activities. And additionally, like additionally, the spike in the remote working due to this pandemic has increased the number of potential vulnerable victims today. And this remote working condition have made operators such as Lockbit or other ransomware operators more favorable to continue to expand their operations. So we as a Talos, like we share latest information about our researchers and new threats in the threat landscape, and details about the latest or significant threats in the threat landscape to the community through various channels, such as blogs, through white papers, through newsletters, podcasts, and some of the institutional video. And we have our social presence in the social media as well, with an objective to help make the internet safe for everyone. So I would strongly recommend everyone here to take a look at
these avenues where you will get abundant information related to the latest trends in the threat landscape, and can look through a detailed research which we have done. And we have also published several white papers, and one of which we earlier talked about, the interview with Lockbit ransomware. We have also published a blog related to the detailed interview of step by step, like how the interview progressed with that, and what are the detailed information which we have collected, which will be useful for the defenders as well as useful for the C-suite as well. So you can take a look at it. So with this information, like, I would like to conclude my talk today, and I thank everyone for attending this talk, and especially thank you NCSA for having me here today. You're welcome. Thank you also, Mr. Surgeon from Cisco. We still have a couple of minutes left. Let's see if there will be questions from the audience. Yeah. Okay. นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายนะคะเกี่ยวกับ ransomware นะคะ and ecosystem นะคะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยทางคุณ Certain นะคะจากCisco Talos นะคะก็ได้ฝากช่องทางนะคะที่จะสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เอกสารที่ทาง Cisco นั้นเผยแพร่นะคะรวมทั้งเอกสารเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวในช่วงบ่ายนี้เราจะเปิดให้ดาวน์โหลดกันนะคะหลังจากที่เราได้รวบรวมเรียบร้อยแล้วนะคะ so if you have any questions please feel free to type your questions to the chat to the Q&A box okay so one of our audience say I'm glad to listen to you thank you again thank you okay ค่ะนะคะ so like you recommended a few tips of how to like protect yourself and organization from ransomware. Okay, so can you really like give how can I say really short summary on that just one last time for people to like get the most important part of it? Yeah, sure. So most importantly, as we see ransomware as well as the other threat operators are evolving with techniques, and they are combining the techniques such as usage of dual usage tools, like already existing tools in the environment which are meant for some administrative purposes or being used by other security teams within the organization. So it is more important, firstly, to implement a role-based access control within the organization, so that those who are responsible to do such type of work should have those type of access. And although they have given access, it should be on need-to-know basis. Like only when they are supposed to do such activities, they should get the access to execute such tools and commands. And another important thing is to implement multi-factor authentication and a strong password policies so that they cannot be breached, or the initial access would be difficult for the threat actors. And another thing for the defenders or defense community should always keep their detection engines such as antivirus or like other network detection engines with the latest signatures which has been released by the security vendors, like whoever vendors they are working with, like they should work with them to get the latest signatures which are covering the latest threats which are prevailing in the threat landscape. And with these signatures, they can also implement the behavioral protection is one of the important aspects here to have in the endpoints, and not only going after a few hashes or like some signatures. Most of the malwares could evade those detection and fly under radars. But when it hits the system and started to do their activities, these behavioral protection engines will detect some of the adversarial behavior
comparing to like what the baseline of that system usually do. So this is will be more advantageous to stop such type of attacks at the very early stage of the infection and not allowing them to execute their objectives. And because stopping these attacks is at a very early stage, especially for this ransomware type of attacks, is more important because usually this ransomware is such type of actor or such type of attack where they will disclose themselves only after achieving their objectives. Like once they achieve their objective, they encrypt their system and exfiltrate. They will show up with a message saying that you have been attacked and you have this is the ransom you have to pay. So it is more important to keep a lookout and try to curtail these type of attacks at the very early stage is more important. And most of all, like to have a strong backup retention as well as the restoration policies. And nowadays, like they are targeting and we have seen these operators they are targeting to wipe out their backup drives or like wipe out their storage appliances, as well as they are disabling or they are removing volume shadow copies within the victim's environment, leaving a very minimum or like a zero possibility for the victims to restore their data to the systems which have been attacked. So it is very important to have a strong policies around these backups and to make sure that these backups for the critical data is done without any failure. So anytime with such type of attack can be the chances of restoration will be high for an organization rather than getting victimized to pay the ransom. Thank you. Thank you so much. So let me just summarize this in Thai for our audience a little bit นะคะก็อย่างที่คุณเชิดทันเล่าให้ฟังนะคะว่าเรามีransomware มันพัฒนาไปมากมายเหลือเกินนะคะการใช้ multi-factor authentication นะคะเป็นสิ่งที่จะต้องจำเป็นแล้วล่ะ password อย่างเดียวไม่พอแล้วนะคะจะต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่ตลอดเวลานะคะทุกสิ่งที่เป็นตัวป้องกันความปลอดภัยของระบบเราอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอนะคะมีการแบ็กอัพข้อมูลที่ดีนะคะเราต้องรีบปกป้องแล้วก็ detect ตรวจพบให้เร็วที่สุดก่อนเพื่อที่จะมันง่ายกว่าการที่จะไปแก้ไขภายหลังนะคะ so yes I think we have already come to the end of the session Mr. Sertan thank you so much again for joining us today ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณ Sertan thank you again thank you very much thank you again for having me here today you're welcome it's an honorค่ะนะคะแล้วก็ที่จบไปนะคะเป็นการให้ความรู้นะคะจากทาง Cisco Talos Team นะคะในเรื่องของ ransomware ค่ะนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปสู่ช่วงต่อไปนะคะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลุ้นกันให้ดีว่าในช่วงนี้จะมีอะไรปรากฏขึ้นมาหน้าจอหรือเปล่านะคะก็เฝ้าหน้าจอกันให้ดีนะคะในวันนี้เรามีเซกชันสำหรับภาษาต่างประเทศค่อนข้างเยอะแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยนะคะเต็มอิ่มใครอยากที่จะทราบเรื่อง ransomware นะคะเดี๋ยวเราจะมีเพิ่มเติมกันให้อย่างเต็มอิ่มเลยนะคะและในช่วงบ่ายนะคะเราจะรวบรวมสไลด์การอบรมนะคะที่ผ่านมาทั้งในเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะเพื่อเปิดให้ผู้ที่สนใจและผู้ที่เข้าร่วมตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดกันได้ค่ะค่ะนะคะแล้ววันนี้เราก็ยังมีเล่นกิจกรรมสนุกๆเหมือนเดิมนะคะเหมือนเมื่อวานเลยตอนนี้หน้าจอมีอะไรแวบๆขึ้นมานะคะจากเมื่อวานเรามีผู้ที่โชคดีนะคะได้รางวัลเป็น iPad จากบริษัท Trend Micro ไปนะคะตอนนี้หน้าจอมีอะไรขึ้นมานะคะใครเร็วใครไวนะคะรีบสแกนก่อนเลย QR code อยู่ไม่นานและไม่อยู่ตลอดนะคะใครที่ไหวตัวทันก็จะได้สแกนแล้วก็อาจจะเป็นผู้โชคดีในช่วงสุดท้ายของวันค่ะและย้ำกันอีกทีว่าในช่วงที่ประกาศรางวัลนะคะหาก
ท่านเจ้าตัวไม่อยู่ในที่ก็เราถือว่าสละสิทธิ์นะคะโอเคค่ะและเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะก่อนเข้าเซสชันต่อไปค่ะเราจะให้ท่านชมกำหนดการนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลา 12 นาฬิกาตรงค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพร้อมแล้วยังคะสำหรับช่วงถัดไปค่ะค่ะพร้อมแล้วนะคะยังไงก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะสำหรับการบรรยายในหัวข้อต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อที่มีชื่อว่า Combat Social Engineering Fraud in Evolving Digital Environment ค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะภัยคุกคามทาง Social Engineering เนี่ยสามารถพบได้มากขึ้นการที่เรารู้เท่าทันก็จะเป็นประโยชน์ต่อการรับมือนะคะและวันนี้ค่ะทางเรานะคะก็ได้รับเกียรติจากบริษัท Mastercard ค่ะซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำทางด้านการเงินของโลกนะคะขออนุญาตเรียนเชิญมิสเตอร์มาร์คบอมเล่ค่ะ So our next topic I would like to say that we are honored by Mastercard the world leading finance company in global payment and digital and the guest will share the topic of combat social engineering fraud in evolving digital environment. Please give a warm welcome to Mr. Mark Bomley. Hi everybody. Okay, thank you very much, NCSA. Thank you very much for the invitation for MasterCard and myself to talk to you today about the topic of social engineering and what MasterCard is trying to do in this particular space. So I look forward to the presentation and walking you through some of our slides and sharing with you some information, and look forward to any questions you may have. So with that, we can start the presentation, please. Okay, I'll share my screen. Please bear with me. Okay. Hope everyone can see my screen. Please tell me, NCSA, if that is not the case. So today we're talking about data-driven approach to social engineering fraud and what MasterCard is trying to do in this particular space. So as the digital economy has grown, and as we've seen more sophisticated cyber attacks targeting individuals and more businesses, the threat of cybercrime, and in particular social engineering, is becoming more prevalent and more of an issue, not just for individuals, but for companies and organizations. We've seen things such as botnets, ransomware, and social engineering fraud as some examples of what is happening in this particular space. And to give you some clarity on what we mean by these, social engineering fraud is where misleading messages by email or maybe phone or other channels will cause individuals or customers or consumers, internet users, to provide personal information without knowing that actually it's not for the right reasons, malicious websites or malicious payloads, and downloading those and actually then being compromised from a data perspective. Ransomware is where malware that encrypts data on a local machine and then demands a ransom to unlock it. So we're seeing some cases now where big companies are being targeted through ransomware and being asked to pay high amounts of money to the cyber criminals in order for that data not to be shared or leaked out. And botnets, these are sophisticated devices where cyber criminals will infect malware, compromise the internal command centers of the data centers or the internal infrastructure, and they'll use these devices then to send out scam and fraudulent emails to the customers or the consumers. These are just some examples of what we're seeing happening today in the marketplace. And here's some names of some companies, some
large global companies, as well as some companies which would be more familiar to our Thailand audience, Centara Hotels, a luxury Thailand hotel chain, which only in October of this year had data breach and customer information, personal information, emails, mobile phone numbers, contact details. That information was taken by the cyber criminals, and Centara Hotels were made aware of the breach and were able to stop further data being taken away. However, there was a risk and a concern that customer data, which had already been taken away, was being used by the criminals through phishing, where they pretend to call you up or email you to ask for more detail or information on behalf of the hotel, for them to be able to access more of your accounts or other information areas. So Centara being a very close example to Thailand, as well as Bangkok Airways, which was back in August. Again, there was a data breach with Bangkok Airways, and the criminals were able to take out personal information on consumers who were booking or had booked flights through Bangkok Airways. And again, the risk was the criminals were contacting the individuals, asking them for more information on their bank details or their personal information. So these two examples talk to Thailand, but we have also LinkedIn, we also have Toyota. These are other global companies who have also had data breaches and social engineering concerns and issues where the customers have been contacted through the scam through email or phone calls to provide information to the cyber criminals. And often it's very believable when you receive this type of request, phone call or email, to believe it is actually from the hotel or from the airline or from your social media account. So we have to be more careful of this type of risk. The threat landscape. So what are we seeing and what is the size of the problem? 22 billion records were exposed in 2020. That is a lot of information which was acquired by these sophisticated cyber criminals. $56 billion was lost to identity fraud in 2020. The financial impact to not just the large organizations or the institutions, but also to the individuals can be significant. So the commercial impact is also a huge risk for everybody involved. And 80% of data breaches stem from stolen information, credentials, really sophisticated attacks. So again, these numbers are very impactful and really do show that this problem around social engineering and cybercrime and the sophistication is actually becoming more and more prevalent for everybody. So some examples of social engineering, and what do we mean by social engineering? This definition is malicious activity that's accomplished through human interactions. Some of these techniques that criminals use today can be phishing by email, phishing, which is by voice, where someone calls you on your mobile phone or your landline pretending to be someone like your bank, asking you for further information. Smishing is texting. So again, criminals are starting to use the devices more. They're starting to contact us through the mobile phone, through smart devices, through our laptops. So again, text, receiving text information is also, and remote access scams. So these are some of the techniques that are being used today. And what is the problem for online businesses, and e-commerce and other institutions? The fraudsters will access customers' accounts. They will then be able to take customer information from those accounts, and that could be anything from personal information through to your banking details, your address, and others. Customers may be tricked into transferring money or thinking that there's some reward at the end of it. So it's very easy for people to think that
someone on the other end of the line is who they say they are, and they do provide bank details, they do provide some form of payment to what is effectively the criminals, the ones who have created the data breach. What does this mean? Then obviously there's a financial impact. There's an impact to the individual who's transferring that money from their personal account to the criminal. There's a loss of reputation for the company. So if the company's had a data breach, and indeed there is social engineering involved, targeting the customers, the end users, then the reputation of that company is severely impacted. And the trust, which is hugely important in this day and age, the trust of the brand is also impacted. And that can be very detrimental to big businesses and small businesses. And then, of course, there's a regulatory impact, especially in the financial institutions, for the banks and for the large kind of insurance companies and the fintech, etc. The regulatory impact that this can have on you and what it means for your organization going forward, again, can create a lot of problems and a lot of issues. So just describing to you the chronology of an attack, how it unfolds, how it plays itself out. Normally, step one, the fraudster will obtain user information on the dark web, cyber criminals and cybercrime. Today, it's actually possible to procure and buy customer information from these cyber criminals. So that's normally where they start. They get our information. They normally are able to pay for that and find that information. They'll call or email or text the victim and pretend to be a government official, as an example here. The fraudster will convince that victim to transfer money, because if you think the government is calling you and they're asking you for you to pay outstanding tax bill or some other form of payment, then most of us would probably go ahead and not question the government and probably go ahead with that transfer. Now, the victim will then have the information from the consumer and log into their bank account, and the fraudster can give the transfer details to the victim, and the fraudster will then be able to access the funds. So we're seeing more instances where, again, people are transferring their money to these criminals, not always knowing and not maybe fully understanding what really is happening until maybe it's too late. Until then, you check your bank account, or then you actually realize that the individual or the company you thought it was is actually someone else. So what is needed? What are we trying to do? What is MasterCard trying to do in particular to mitigate for this threat? A general approach is needed as we become more digital, as we become more interconnected, as we become more commonplace of buying and procuring through e-commerce and online, etc. There's a need for us to understand that risk and mitigate for that. What it means is we're looking for a more intelligent, data-driven approach to fight cybercrime at an ecosystem level. So how do we stay a step ahead of these fraudsters? How do we stay ahead of these cyber criminals who are becoming more sophisticated in themselves? Digital commerce is continuing to grow. Over 2 billion people today in the world use e-commerce as a means of buying goods and services. Fraudsters are starting to move online. Fraudsters are understanding that e-commerce and the digital interaction is a key area and opportunity for them. Businesses are feeling the impact. Again, as we move more online, there's more points of risk, there's more points of failure that can happen. And again, businesses and companies need to protect themselves and need to try to find ways to become more resilient. Traditional security measures are not enough. We need to consistently look at how do we get better? How do we fight these cyber criminals with the technology and the products that we have? MasterCard is trying to help its network and the general consensus of all of the merchants and retailers and consumers and institutions to be more resilient, to have better access to products and services that can protect their own organizations. And cyber criminals are using data-driven approaches to orchestrate cybercrime. So cyber criminals themselves are starting to take this approach.
And consumers are feeling the impact. The examples we had of Centaur, of Bangkok Airlines, of LinkedIn, of Toyota, this is impacting thousands and hundreds of thousands of individuals. And so therefore, the wider impact, and maybe there are people on this presentation who have personally been impacted or been at least a victim of social engineering and phishing or vishing or whatever it might be. So being able to inform and educate and help consumers to understand what that risk and threat is and how they can prepare for that is what we're trying to do, and something MasterCard is actively trying to do as part of our own cyber strategy. So technology, and MasterCard's a technology company, can help to combat social engineering fraud. Moving away from just a static user ID password. We all have many, many passwords, too many passwords. Trying to move away from that, just one singular entry point and a generic password or password that is very weak if it's our date of birth or it's our partner's name or it's our pet's name. We need to be better at how we can help to do that. And every online interaction generally involves, authentication. So how do we determine it's us? There's something which is the password. There's something that we have, which could be a one-time PIN, which maybe we use through our banking application. And more importantly, in this day and age, more biometric technology being used, like thumbprints to activate your phone to verify yourself when you're making a payment. So these are all examples of what is happening today. And what we're trying to do is adopt a continuous behavioral authentication. We're trying to make sure that that authentication is happening not just at the very beginning of logging in, but through the various user journey or the customer journey through, and the evolution of how do we authenticate behavioral analysts. So how does a user behave on its application? How does it interact? How fast do they type? As an example, how quickly do they jump from page to page? Passive biometrics, so the movements of the user. Again, how do we hold our device? Is there a standard way that we tend to hold our phone horizontally, vertically, up or down, sideways, left or right? So being able to determine that for the user. And how do we interact and move our mouse? How do we use that device? And again, understanding that type of information is how we would like to help to authenticate and understand who that user is. And device fingerprint, so device intelligence, so recognizing that the device that is being used to log into the application, so device ID, is it your actual phone or your device? And the fingerprint user identification is not sufficient. So again, it's about validating and having stronger user authentication. And we share that threat intelligence. So how do we do that? Collecting the data points, understanding all of the interactions, and using that information to have data and analytics behind it. So we can help to aggregate, and we can help to create a score, and we can help to determine if that individual is actually who they are or say they are. And it's not a sophisticated bot, or it's not a human that's pretending to be one of us, using our device and trying to access that information. So we can see this kind of flow and this multi-layered approach of what we're trying to do and how we're trying to be more resilient and how we're trying to take a more holistic approach to security and fighting kind of the criminals who are trying to authenticate or pretend to be someone else in this case. I'll quickly just mention and talk a little bit about MasterCard and NuData in particular. NuData is a MasterCard company that was acquired in 2018, and NuData has behavioral biometrics, a product that MasterCard is using and is out there in the market today. But just to give you a quick overview of MasterCard, which is a technology company headquartered in the United States, over 2,500 customers worldwide, operating in over 120 countries,
and over 20 years of payment and innovation expertise. MasterCard is a technology company that is also trying to be the safest payments company, and we're trying to offer products and services, particularly around cyber, new data being one of those key examples, which we'll talk to in more detail in a second, but MasterCard's overall strategy to be the safest payments company. And a lot of acquisitions that we've made are around how do we create that digital identity and identity solutions and resiliency, and do so in a frictionless way. So it doesn't impact on the end user or the consumer. These products are designed to be frictionless. The new data has in its own ecosystem 650 billion data points, which are monitored yearly. And those data points are all based on previous transactions that the individuals have made. And those data points are then aggregated and a risk score is determined to help determine if that is who the individual is, who they say they are, or indeed are they human, or are they maybe a sophisticated bot. 100 million accounts are protected monthly through new data, and a 99% accuracy score in mitigating high risk. Some awards which validate the product and show that, you know, best in class in terms of the biometric and the overall kind of risk and fraud solution that New Data and New Detect, which is the flagship product, is trying to serve for. And the recognition in the industry is hugely important because it validates the product. And what we're trying to do is indeed recognized, which is always a nice thing. Winning some of these awards has helped the team to really, you know, focus to continue to be best in class and to deliver, a product that we believe, can benefit anyone. We talked about continuous digital protection. So we like to deliver an end-to-end authentication, protection without disrupting the user experience. Hugely important. We do not want it to be something which the end consumer finds to be a pain point, or they're having to authenticate themselves too many times without spoiling that experience for them. So making sure we have a solution that is frictionless and allows the end consumer to still be verified and to go through their interaction, but without harming the user experience that they have. We talked about social engineering. There are other forms of risk out there: account takeover, human farm attacks, where you have rooms of individuals who have the consumer or customer information, and they are in these huge scale attacks, trying to pretend to be other people, and they're trying to access our information. They're trying to pretend to be someone else. Money transfer fraud, sophisticated bots. So sophisticated bots who are trying to pretend to be humans. Again, there are others, human-looking attacks, device spoofing. So New Detect and New Data tries to solve for all of these types of instances, and these could be at different stages. These could be at account login, it could be at browsing, it could be access or resetting passwords. So the product and New Data and New Detect is trying to serve for all of these and provide a continuous validation and protection for the user. And how do we do this? So we make digital behavior personal. We collect information from the end users who are using their devices. And with that, we are able then to create, through our trust consortium and those 650 billion data points, aggregated scores to identify, is this a high risk, or is this a medium, or is this a low risk? So we talked a little bit earlier about device intelligence, the location of the device, the type of device, behavioral analytics. So again, how does that user interact with their device, and the type of information that they're performing, biometrics, how do they integrate with the mouse, how do they move their fingers, how do they interact with that device.
And all of this information is collected, and it's formed and part of our trust consortium, which is collected across all of our new data customers and clients. And with that trust consortium, we are then able, through machine learning, to be able to provide indicators and signals back to the client to say that we believe that this interaction may not be from who they say they are, or it may not be from a human. It may be from one of these sophisticated bots. So again, these kind of multi-layers that we have, all of the information behind that is then collected, and our trust consortium then is able to help to determine what we believe to be that score or that risk, and then flag that to our client or customer. So New Detect identifies suspicious user patterns to detect fraud. So maybe at account creation or the login page, if you see the device on the left-hand side, so when any of us are going in to create a new account, maybe for new utilities or a new bank account, or simply logging in, what are the risks? We can have, again, these bots performing automated scripts, human fraud, trying to assess a compromised account where they've been able to get information. So how do we block that automation? How do we stop that? How do we analyze the account history to identify unusual activity? Some of those examples could be time spent. How much time do we spend logging in? How much time do we spend kind of on some of these web pages or these browsers? And suspicious windows could be, is the user moving in between applications unnaturally? Do they have 20, 30 applications up at one time, and they're trying to pull information from various places? So signals through this kind of suspicious behavior is something which New Detect is able to identify. We're able then determine if it could be a high risk or low risk or medium risk interaction. And what are the risks to institutions? We talked about this before. Fraudsters will add themselves as beneficiaries, and users are being socially engineered to add a fraudulent beneficiary without maybe them knowing. So again, that could impact or affect transferring of money from account to account, or someone pretending to be someone else, and you're sending them money thinking that it's actually someone else or a business or company you trust. In fact, it's indeed a cyber criminal at the end of that. So leverage behavioral biometrics to identify any anomalies that may be happening. So that could be the device information, again, the mouse distance, suspicious typing, how the users interact with their device. Are they typing extremely slowly? Are they typing incredibly fast? Is that different to how they behave or would interact with their device normally? So comparing these inputs can help us to create kind of patterns of fraud, identify those patterns of fraud, and then through that, again, through our data points, being able to calculate and provide a score and provide a level of information back where we can say, we don't think this is who they say they are, or indeed we think this could be some suspicious activity being performed by someone else, either human or these sophisticated bots. So again, New Detect is able to determine this, and the product is using that passive biometrics, and behavioral interaction to determine all of this. And just some use case examples. So New Detect, which is the product that we've been talking about, MasterCard is working with a government, a very established government entity in Southeast Asia, and we're working to develop a national digital identity ecosystem. And through this platform, 4 million users are now using a single identity platform. And that number will be scaling and growing over time, and as we get more people through the platform and using the application. And in this case, New Detect will authenticate the user's identity, and we will alert the platform of any high risk or unusual activity through some of those signals and through some of those means
and ways that we have discussed before. And again, this could be through forgetting your ID or resetting your password, a third-party login page, login factors through a QR code, username, password, SMS, facial recognition, and web page and mobile app integration. These are all things that we are trying to, in this particular use case, serve for and help identify and protect. So here's just some contact details. My email address is here, as well as Anjum, who is my colleague. We are both based in Singapore. And if obviously, if there's any questions for us, we're very welcome, very happy to answer the questions. And if there's any follow-ups outside or after this event, please reach out to me. If there's any more information we can share with you on new data and new detect, or anything on the topic of social engineering fraud that we've discussed today, please do reach out to me or Anjum or both of us, and we will gladly and very happily talk to you. And I just, before I kind of hand over to Q&A, I just want to say again, thank you to NCSA for inviting me, for letting MasterCard have a slot here and discuss a very important topic of social engineering, which unfortunately we're seeing more issues of in real life, affecting us all. But as you said, MasterCard and New Data are trying to serve and protect to help us not fall foul of some of these activities. So I will stop sharing my screen and I will... Right. Okay. Thank you so much. But I believe that is not the end of MasterCard section, right? That was the end of my... your section. Okay,ค่ะ. But there are some questions from the Q&A box. So will you have like a couple of minutes to answer the question first? Okay. So question number 1, does MasterCard have any activities related on blockchain now? Yes, we do. Yes, we do. We have made another acquisition to another company in our cyber space that is looking at the blockchain and is looking to try to serve for suspicious or fraud-related activity through the blockchain. As we know, blockchain and crypto is becoming more prevalent for all of us, and MasterCard is trying, as part of our company strategy, to adopt and accept crypto as payment, as forms of payment. So we do have our own products and services, and we do have some acquisitions that are, again, trying to allow for how does MasterCard accept crypto and leverage the blockchain, but equally how do we protect clients and customers who may be also wanting or in the blockchain and using crypto for their own purposes. Thank you. Thank you very much. Okay. And also there's another question. It's from the Q&A box. If hackers had our face pictures, could they do anything to our MasterCard for now and future? I honestly don't know 100%, but I do not believe that is something which we're seeing, or the facial recognition aspect of obviously how we maybe would log into our phone and our device. Again, that is something which is probably becoming more of a concern or a risk for individuals. I would say currently today, the products that we have are not necessarily serving for that type of issue, but more biometrics, so the fingerprints and the thumbprints and how we interact and use that. But the facial recognition is something which we are obviously very aware of, and we are looking to try to understand the concern and issue. Okay. Yeah. Thank you so much. Thank but you. We don't take user photos. We don't do that. That's not what we use as part of our new data collection or technology. No. Okay. Thank you very much. Thank you, Mr. Mark Bromley from MasterCard as well. Thank you. Okay. Thank you very much. You're welcome. All right. And okay, I believe that for MasterCard,
Okay, the second part of MasterCard. Also, there will be another speaker who would come up to give us some more idea and also like share more about what MasterCard has in terms of cybersecurity. Okay, so we will wait for a little bit.ค่ะนะคะก็ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเซกชันของ Mastercard นะคะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะทั้งทางวิทยากรแล้วก็ทาง Mastercard ด้วยที่มาให้ความรู้กับเรานะคะเอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันหน่อยดีกว่านะคะว่าช่วงบ่ายนี้จะมีความน่าสนใจอะไรรอเราอยู่บ้างนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยเราจะพักให้ท่านดูกำหนดการนะคะจากตอนนี้ไปจนถึงหมดเวลานะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในช่วงบ่ายก็คือจะเป็นในเรื่องของ ransomware นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสนใจทั้งในเรื่องของความร้ายแรงนะคะแล้วก็รวมถึงวิวัฒนาการและผลกระทบที่มันพัฒนาไปมากจนกระทั่งเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่เฉยได้แล้วนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะคะเราจะกลับมาพบกับ Know Your Ransomware Before They Know You อีกครั้งหนึ่งและในเวลา 14 นาฬิกานะคะเราก็จะมาพูดถึงในหัวข้อความมั่นคงปลอดภัยของระบบชื่อโดเมนนะคะโดยอาจารย์ชยาลิ้มจิตินะคะจากมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทยนะคะท่านก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของระบบโดเมนนะคะ Information Security in Domain Name System และวันนี้ในเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะจะเป็นงานวิจัยอีกงานหนึ่งนะคะที่จะถูกเผยแพร่ค่ะโดยขออภัยค่ะในเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะเราก็จะมาได้เรียนรู้กันในเนื้อหาและความรู้เกี่ยวกับ Contemporary Adversarial Tactics Every Red Team Engineer Needs to Know นะคะกลยุทธ์การโจมตีทางไซเบอร์ที่คนทำงานด้าน Red Team ต้องรู้นะคะซึ่งใน 13 นาฬิกานี้นะคะวิทยากรของเรา
ขออภัยค่ะคุณพรสุขกรกิติชัยนะคะจาก Incognito Lab ค่ะจะมาให้ความรู้กับเรานะคะและสำหรับเซสชันสุดท้ายในวันนี้นะคะ 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะจะเป็นการเผยแพร่งานวิจัยนะคะ A double layer hybrid approach for network intrusion detection system using combined naive bias and SVM นะคะซึ่งก็จะได้รับการบรรยายโดยเรืออากาศตรีภพนะคะก็วันนี้เนี่ยกิจกรรมของเรานะคะการบรรยายสุดท้ายจะจบในเวลา 17 นาฬิกาแต่ว่าอย่างที่ท่านทราบดีนะคะใครที่รับชมกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะหลัง 17 นาฬิกานะคะเราจะมีการประกาศผู้โชคดีนะคะจับรายชื่อผู้โชคดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ติดตามเราตั้งแต่เช้าหรือตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็จะสังเกตเห็นมี QR code ร่วมสนุกขึ้นเป็นช่วงๆนะคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นรายชื่อที่ไม่รวมกับเมื่อวานนะคะรายชื่อที่สแกนวันนี้ก็จะได้จับรางวัลวันนี้ค่ะนะคะและต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะที่เรามีกิจกรรมจากคอมเทียนะคะสำหรับกิจกรรมการร่วมไลฟ์ขอโทษค่ะร่วมแชร์ไลฟ์นะคะกับคอมเทียเมื่อวานช่วงเย็นนะคะเราก็จะประกาศผู้โชคดีเพิ่มเติมกันในเย็นนี้เช่นกันค่ะนะคะและสำหรับท่านที่สนใจนะคะอยากจะดาวน์โหลดเอกสารนะคะในช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวเราจะเปิดลิงก์ให้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้นะคะก็เรากำลังรวบรวมแล้วก็จัดระเบียบให้อยู่นะคะโอเคค่ะและส่วนท่านที่ถามมานะคะในเรื่องของ Certificate นะคะในช่วงสัปดาห์หน้านะคะทีมงานจะจัดส่ง Certificate จัดทำและจัดส่ง Certificate ให้สำหรับผู้ที่เข้าร่วมการสัมมนากับเราเช่นกันค่ะนะคะก็ถ้าท่านใดที่ลงทะเบียนมาแล้วก็อยู่รับชมความรู้ของเรานะคะก็จะได้รับเป็น e-certificate ส่งให้ทางอีเมลที่ท่านลงทะเบียนมาเช่นกันค่ะ นะคะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นช่วงสัมมนาขออภัยค่ะช่วงการบรรยายนะคะถ้าท่านใดมีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาใน Q&A เช่นกันนะคะซึ่งในเซสชันต่อไปของเราที่จะเป็นในเรื่องของ No Ransomware Before They Know You เนี่ยก็จะมีการคัดเลือกคำถามนะคะที่ดีที่สุดเข้าตาวิทยากรมากที่สุดที่ได้รับการอ่านออกอากาศนะคะก็อาจจะมีรางวัลแจกด้วยในตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วง 13 นาฬิกาก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่ห้ามพลาดเช่นกันนะคะค่ะและในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้รับชมตารางกิจกรรมนะคะแล้วก็จะมีการขึ้น QR code นะคะสำหรับแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจนะคะสำหรับท่านที่รับชมมาตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าท่านที่เพิ่งรับชมวันนี้นะคะสามารถกรอกได้มากกว่า1รอบนะคะสามารถเลือกติ๊กหัวข้อที่ท่านเข้าร่วมชมแล้วก็เสนอแนะมาให้เราได้เลยค่ะเดี๋ยวให้รับชมกำหนดการค่ะ
ค่ะนะคะแล้วเรากลับมาพบกันเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ก่อนที่เราจะเข้าช่วงของแมนเดียนอย่างเป็นทางการนะคะวิทยากรของเราพร้อมแล้วและท่านมีสิ่งเพิ่มเติมที่น่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมนะคะเตรียมมาให้ท่านรับชมก่อนเข้าเวลาขออภัยค่ะ13 นาฬิกานะคะ so right now we have additional 10 minutes before the session from Mandiant. I would like to welcome Mr. Steve Lessian from Mandiant. He has an additional materials, additional content for all the audience right now. Welcome, Mr. Steve. Thank you so much, and thanks to everyone at NCSA. I figured if we have 10 minutes to go, maybe use this time and share something. This is something I've shown at a lot of events that has got a lot of interest, and I thought maybe it would be interesting to spend 10 minutes and share this with you now. This is a model for thinking about cyber attacks, and it's any type of cyber attack, whether it be cybercrime or cyber espionage, and it ties together a lot of the things that we talk about in cybersecurity. So let me walk you through it in the next 10 minutes. What I want you to focus on is the 6 circles. These are the 6 stages of attacks. Attacks don't happen all at once. They're broken into pieces. And so the first stage is an attacker will do an initial reconnaissance on the victim. They'll study the victim. They then break into the victim with initial compromise, establishing a foothold so they can reliably get in. They then steal passwords and use those passwords to escalate their privileges. They then map out the internal network, doing internal reconnaissance, move laterally across that network, maintaining persistence along the way. And they may iterate through that a number of times before they ultimately complete their mission. Right? So almost every cyber attack is going to follow these stages. And when we say the word breach, where does the breach happen? The breach happens in stage 2, initial compromise. To the left-hand side of the breach, the attacker is not inside your network. And to the right-hand side of the breach, the attacker is inside your network. And the breach is instantaneous. Either the attacker's in or out. And a lot of organizations make the mistake of thinking that once they have the breach, there's impact. If I get breached, I've already lost, the hacker has already won, and there's nothing left to do. And so we better prevent that breach at all costs. Actually, the impact doesn't happen at the time of the breach. The impact happens at the end when the attacker completes the mission. And so, yes, prevention is important, but there's also a second window of opportunity to stop the attacker even after you're breached, but before there's impact. Why does it happen this way? Why are there these additional stages? Why is the breach not enough? Well, most breaches, as we heard earlier today, happen through email. And when that initial compromise happens, the attacker lands on a machine that's being used to read email. And usually those machines that are reading email are not very important machines. They're laptops and workstations. The attacker wants to get over to the server. So these additional 4 stages are the process of moving from that initially compromised laptop over to the server. Now, as we said, before the breach, we want to prevent that breach from happening as best we can. But I think we all know in 2021, prevention is not 100%. There is no silver bullet to stop all attackers. And so while prevention works a lot of the time, sometimes there'll be prevention failures. And when prevention fails, you want to respond to those prevention failures. And the idea is you want to minimize the amount of dwell time, the amount of time the attacker has in the network before they're discovered. And of course, you have to discover them before you can respond to them. Now we have this idea of detection. And detection we can use many different ways. On the prevention side, we're talking about detecting the threat we want to prevent. But on the response side, we're actually detecting something different. What we're detecting is a compromise, an intrusion, a prevention failure, an attacker that's already inside the network. And this is the whole idea behind, as I'm sure you've heard, detection and response, right? It's complementary to prevention. And largely the prevention problem is really a malware problem. A lot of those initial intrusions, the initial compromise, it's through malware that comes in through email, either an attachment or a malicious link.
But once the attacker has breached the organization, once they're inside, once they've defeated prevention, it changes from a malware problem to a human attacker problem. And what I mean by that is they're using the living off the land techniques that we talked about earlier. Those aren't malware. They're using stolen passwords. Those aren't malware. So we're looking for malware typically before the breach, but we're looking for hacking activity by a human after the breach. A lot of times on the prevention side, we consider this to be north-south traffic, or the traffic between the internet and our organization. On the response side, aligned to lateral movement, it's east-west traffic. It's traffic between the end user network segment and the server network segment. For network security controls, our intrusion prevention systems are very much guarding the perimeter. And there's new technology like NDR, or network detection and response, that's looking for these later stages. And in fact, these stages are called post-exploitation or post-compromise stages, right? And so that's what detection and response will largely focus on. Then you've got endpoint security controls, EPP, or Endpoint Prevention Platform, and EDR, Endpoint Detection and Response. Again, EPP is about preventing malware. EDR is about responding to the human. EDR isn't so much antivirus 2.0. Yes, some vendors converge EPP and EDR into one solution, but EDR by itself isn't so much about malware. It's about detecting and responding to the human intrusion, the prevention failure in your network. Typically, that's not going to have a lot to do with malware. Threat intelligence aligns to this as well. Tactical threat intelligence, that's the IOCs, the URLs, the hashes, domain names, all of the things that we feed into our prevention technology to make them block more malware. But on the response side, we shift to operational threat intelligence. Those are more the TTPs, the tactics, techniques, and procedures that the human attacker uses once they're in the victim network. We can align roughly SIM and XDR to this as well, just like we put the technologies on the before the breach side, the prevention technologies, and XDR on more investigation. Now, SIM, of course, doesn't prevent anything, but maybe it does the first step of detection. XDR is much more focused on the investigation and the response side. And then there's MSSPs and MDR as well. Managed security service providers will typically alert when you have a problem, but usually they don't help you to investigate. Managed detection and response answers the question, what is the human doing? What is the intruder doing? How do we intercept them? How do we stop them before there's impact? You can think of pen tests and red teams this way as well. Pen test is all about, can I intrude into the network? Can I achieve initial compromise? But a red team goes further. It's not just, can I break into the network? Can I penetrate into the network? It is, can I complete the mission? Can I impact the business? If it's a bank doing a red team, for example, it might be, can the red team transfer money from one account to another? And then we bucket the evidence. Mandiant is an organization that responds to thousands of cyber attacks. And for each of these stages, we said, when we investigate, let's bucket the evidence in each stage and see how full each bucket is. And so initial compromise, the bucket is 9% of breach evidence lives in the initial compromise stage. Established foothold is 18%, escalate privilege 7%, internal reconnaissance and lateral movement 52%, and complete mission 14%. If you add those all together, the post-exploitation stages, 91% of the evidence of a breach is in the post-exploitation stages. And so this is why it's really important to have both prevention and detection response working together so that you can be cyber resilient, so that you can survive a prevention failure, so that you can survive an intrusion and not have business impact. So I hope that that's a model that's interesting for you and put some of the pieces together in a way that's easy to think about. With that, I'll hand back to Eva.
Thank you so much. Okay. I think that is a great introduction before we jump right into your topic, right? Will you be sharing that slide to add it as an additional materials for people joining? Sure, we can share that slide as additional materials, no problem. Thank you so much, Ka. Thank you. Okay, so let me properly introduce you again, and let me introduce the section from Mandian again. Okay, so now we have Mr. Steve Lessin, the CTO from Mandian, who will also present us the topic of no ransomware before they know you. And also after the presentation, there will also be a Q&A section, which is going to be a little bit more special, which is going to be special too, right, Mr. Steve? Yes. Okay, so we will select some questions from the audience, and if Mr. Steve Letson select which questions is the best, those people might win something from Mandian today as well. Okay, so let me give the stage to Kun Steve Letson on the topic of no ransomware before they know you. Thank you so much. Let me share my screen again. Okay. So now we'll get into the ransomware topic, and it ties very closely into what we just talked about with the attack lifecycle. Before we begin, though, I just have one small housekeeping item to cover by sharing this disclaimer. Folks often ask us if we at Mandian can talk about our customers so that they can relate those stories to their own situations. Unfortunately, the answer is no. We take every precaution to preserve the confidentiality of our customers. In fact, as shown on this slide, some facts have been changed to obscure customer identities, and I'll give you just a few seconds to review this slide. Okay. During this presentation, I will poll the audience a few times as well. So if you can have your cell phone nearby, a couple times throughout the presentation, we'll share some QR codes. And I know we've got close to hundreds of people on this call. And so we can poll the audience and see what the audience thinks in aggregate. That should be fun and interesting. Okay, this is what I'd like to talk about. I'd like to introduce Mandiant to you in case you've not heard of Mandiant before, so you can understand what Mandiant's about. We'll then talk about ransomware. I know there was a very good ransomware presentation earlier in the day, and I'll try and talk about different topics so that we don't duplicate any of the content there. We'll talk about the evolutions of ransomware over time, and what are the things you really need to understand, the changes to anticipate how to avoid being a victim, and if you are a victim, how to respond properly. Then I'll focus a little bit specifically on ransomware in Thailand, and then we'll close with some recommendations. Okay, so let me introduce Mandiant to you, in case you've not heard of them. So at Mandiant, we've long said that intrusions are inevitable, right? That line, that breach that we showed, there will be prevention failures. So there's always someone in the organization who will accidentally click on something that they probably shouldn't. And that's all that's needed for an attacker to be successful to get into that victim organization. And in fact, the modern security thinking with zero trust has this principal tenet of assume breach, right? And what that means is assume prevention will fail. But that doesn't mean assume impact, right? The impact happens later. But you need to expect that prevention will fail from time to time and there will be intrusions. And the reason that's so important is today when prevention fails, it's very commonly the case that no one notices. And so no one tries to intercept, no one tries to respond because they don't know the intrusion even happened. So we need to expect that intrusion, we need to be looking for it. And when companies have these intrusions, they have more questions than they do answers. Imagine you just got the news that an intruder is in your network. What will the business want to know? They'll want to know, what did the attackers steal? How long have the attackers been inside without you knowing? How did the attackers get in the first place? What sort of data do the attackers have access to? What sort of accounts? Are any of them administrator accounts? Who is this attacker? And what are they trying to do? What is their motivation? And how do we kick them out? And if you don't have the answers to those questions,
you can't respond. Right? You need to understand what is happening before you can decide what to do about it. And that is what Mandiant is all about. Mandiant gets the answers to those urgent business questions quickly in a time of crisis. And we call that incident response. We've been doing that for close to 2 decades now. And that has led us to have a wealth of experience understanding attack groups and how they operate. We respond to close to 1,000 breaches a year. That's about 3 times a day. Someone calls up Mandiant and says, help, I've been the victim of a cyber attack. I need to understand what happened, and I need to understand what to do about it. And we do a lot more than just respond to breaches. We have proactive consultancy services. We have security as a service platform and many components. But the experience that we have, a great portion of it comes from responding to these breaches. And many of the headline breaches that you've seen in the news, more times than not, it'll be Mandiant who's been hired by that company to go and answer those questions. So that is Mandiant in a nutshell. And when it comes to ransomware, this year alone, we've responded to hundreds of ransomware victims. And these situations are very, very bad situations. The organization is in crisis. The business is impacted. In some cases, the business's customers are impacted. In many cases, there's headline news naming the company in the breach. In many cases in the US, those companies and their executives have been called to testify to the government so the government can understand what happened in that breach and so that they can try and generate legislation to try and prevent it from happening again. A lot of times there's brand reputation damage. A lot of times the CEO is directly involved because there's so much business impact that the decisions that need to be taken are at a CEO level. These companies are under extreme time pressure. When ransomware strikes, there's a time limit. And so they need the answers to those questions quickly. And the consequences of making the wrong decision can be very high. And often these victims are completely outgunned. And what I mean by that is that the attacker who's attacking them has been in hundreds of fights, hundreds of cyber battles. But the victim, this is their first fight. And so in terms of experience, there's a mismatch. And so Mandiant comes in this very high crisis situation while there's an active cyber attack going on, and we help to balance that equation. We bring our expertise and experience, and we generate the best outcome possible for our clients in these types of ransomware situations. So it's from this experience that I want to share with you today the learnings and the evolution of ransomware. In fact, ransomware has changed so much that we don't like to call it ransomware anymore. We like to call it multifaceted extortion. And I'll explain why we think a name change is necessary a little bit later in the presentation. When we think of ransomware, maybe this is what we think of. We think of a malware that comes on to our computer or maybe a set of computers. It executes, it encrypts files, making those files inaccessible, and it causes some pain and discomfort for the organization, certainly for the individual whose computer that may be. That was the ransomware of 2 or 3 years ago. What's happened now is the attackers who were already very technically savvy, those attackers are becoming more business savvy. This old style ransomware, the attackers were only asking for a few thousand or a few tens of thousands of dollars. This is not what's happening today. What's happening today looks more like this. The attackers have figured out what are the pain points for businesses, and they get leverage underneath those pain points, and not just one, but multiple pain points. And they press against all of those pain points all at the same time to try and cause as much impact to their victims as possible to increase the likelihood that that victim will pay the ransom. No organization wants to pay a ransom, but many organizations have found themselves in a situation where they feel like they have no choice because the leverage being used against them is so high. Let's look at some of these. So we still have ransomware encryption.
is still part of multifaceted extortion. We see that now, not just impacting the desktops, like we saw on the earlier session I showed you, the initial compromise. We see the ransomware now hitting servers. So there's a full intrusion happening. We see the ransomware encryptions happening on OT networks. These are physical cyber network or physical networks that can cause even more disruption and impact. We see data theft happening as part of multifaceted extortion. That could be intellectual property. It could be personal information. We see shaming happening, outing of the victims when they lose the data by the attacker. We see distributed denial of service being factored in, and a number of other evolutions as well. I'll walk you through these one at a time, but I wanted to give you a picture of just how much multifaceted extortion has evolved beyond just the original ransomware. So let's do our first polling. If you have your phone nearby you, you can snap this QR code. It'll just take you to a web page. You don't need to install any software. You don't need to log in. You don't need to set up an account. It's just a web page, and you can vote, click submit, and you're done. And then we will see the results in aggregate on what the audience thinks the answer is. And there's no identification of anyone, no usernames or anything like that, just the results in a pie chart. Okay. So the question is, what is the largest ransomware payout to date? And the payout is the key word there. This is a victim that was attacked by ransomware, and they decided to pay the ransom. Is it 4.4 million US dollars? Is it 11 million US dollars? Is it 40 million US dollars? 70 million US dollars? Or whopping 600 million US dollars? It's the largest ransomware payout to date. Hopefully you've snapped that code. Let me come to the results and see what the audience is saying. Okay, do you get enough responses? Yeah, so we have 11 so far. So I'm going to bring the QR code back because I know we have many more than 11 people on the bridge. Sure. So I'll give you a little bit more time to snap the code. It'll just take you to the web page. Just choose which one of these. And by the way, all 5 of these numbers, they're all real numbers in some way related to cyber attacks. But only one of the answers is the correct answer, and that is the largest ransomware payout. Okay, let me give the audience some brief explanation in Thai so that some of them can participate too นะคะ QR code อันตรงนี้นะคะเป็นร่วมสนุกกับคุณสตีฟเนาะเราจะมาเดากันว่าเงินจำนวนมากเท่าไหร่ที่เคยมีการจ่ายในเคสของ ransomware มากที่สุดที่เหยื่อต้องจ่ายเป็นค่า ransomware มากที่สุดนะคะท่านสแกน QR code ไปไม่ต้องติดตั้งอะไรทั้งสิ้นเลยเขาก็จะเป็น choice เนี่ยแหละให้คุณเลือกคำตอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูโพลกันว่าเราเดากันนะคะว่ามากที่สุดเนี่ยเท่าไหร่ที่เคยจ่ายกันมาโอเค All right, let's come back up. We're coming up to 78. More answers. Yeah, we'll give it another 30 seconds or so. Sure. Okay, another 30 seconds นะคะมีอีก30วินาทีเนาะให้ลองเดากันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปดูโพลกันว่าเดากันมากที่สุดเท่าไหร่นะคะแล้วก็คุณสตีฟเองพูดว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวเลขจริงนะคะอาจจะเป็นค่าของอะไรสักอย่างนึงที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ cyber attack ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ Is that 30 seconds now? That's good. Okay, we're up to 126. So we broke 100. Let's take a look at what people are saying. So here are the results, and the results are still coming in. So 12 people think $4.4 million is the largest amount. 7 people are saying $11 million is the largest amount. We've got 42 people saying 40 million. We've got very close 40 people saying 70 million, and we've got 36 people saying 600 million. So let me walk through the answers. $4.4 million was an attack that happened this year that was paid out. I'm sure all of you have seen it on the news. It was a high-profile attack, but it was not the largest payout to date. So 4.4 million was paid out, but we're looking for the largest payout.
$11 million was also an attack this year, and it was also paid out, but it also was not the largest ransomware payout. $40 million, the majority of the audience called it correctly. So congratulations to the audience. $40 million is the correct answer for the largest ransomware payout to date. The $70 million was a ransomware demand. So an organization got hit by ransomware and the threat actor asked for 70 million, but that 70 million wasn't paid. And the 600 million was a cyber attack, but it was not a ransomware attack. It was an attack against a cryptocurrency brokerage. And so that was a real attack, but not a ransomware attack. So congratulations to the 48 or 49 people now who said 40 million. That's the correct answer. 40 ล้านเหรียญดอลลาร์นะคะคือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ Okay, please continue. Thank you. We'll have 2 more poll questions, so you'll have 2 more chances a little bit later on in the presentation, so keep your cell phones nearby. So let's talk about how ransomware evolved into multifaceted extortion. And the first evolution is what we call post-compromise ransomware. Now, this should remind you of the attack lifecycle we talked about earlier, right? Post-compromise or post-exploitation stages. The old way of doing ransomware was to email the ransomware. Someone would open it, and where would the ransomware take effect? It would take effect on the machine that was being used to read email, which is a low-value machine. And attackers can't demand a lot of money for those types of machines. Those types of ransomware look very much like spam. They were a shotgun approach. The new type of ransomware is post-compromise. Instead of emailing in ransomware, they email in a backdoor so that the hacker can hack into the network, achieving initial compromise. And then they follow all of the other stages, the establish foothold, the escalate privilege, the lateral movement, and the complete mission, because they want to do that to get onto the servers. Because if they can deploy the ransomware on the servers, they can ask for a lot more money. The problem for the attacker is that no one reads email on the servers. So you can't just email the ransomware to the server. They have to break into the network, hack into the network, move over to the servers, and manually deploy the ransomware on the servers. Then they can ask for a higher value return. It requires an intrusion. It requires a prevention failure. And so this is what we mean by post-compromise ransomware. And why that's important to understand is because people ask, well, how do I defend against ransomware? And you don't want to think about ransomware defense as malware defense. You want to think about it as that human-based intrusion. Remember, in the post-exploitation stages, the later 4 stages, there's not a lot of malware. All of that is happening before the ransomware gets deployed. So you want to think of ransomware as a human intrusion problem more than as a malware problem. This is how the ransomware actors operate. Step 1 is to break into the network. Step 2 is to find the important data. Step 3 is to encrypt that important data with ransomware. And step 4 is to demand a ransom payment to restore the data. Now, if we try and address this problem as a malware, the malware only comes in step 3. So you're telling the attacker, I'll give you step 1 and step 2 for free. I'm only going to stop the malware. That's not a good approach. We want to stop the intrusion that comes before the ransomware. That is the best way to stop multifaceted extortion today. There's a really interesting component of post-compromise ransomware. And that is with the old ransomware, when they just emailed the ransomware in, when did the ransomware execute? It executed whenever the person opened the attachment in the email. The attacker didn't control that. That could happen on a Tuesday. It could happen at 3 o'clock. It could happen whenever they're reading email. And so the attacker didn't control the timing of the attack. But with post-compromise ransomware, it's different. The attacker's in the network. They are the one pulling the trigger on the ransomware infecting the servers. They do control the timing. So when do you think they choose that timing to be? They choose it to be at the most inconvenient time for the victim.
which is going to be evening hours, weekend hours, or probably even a holiday weekend. They don't want people around to be able to make decisions. They don't want people around to be able to fix things. They want to attack in off hours. And that's one of the advantages when they move to post-compromise ransomware. Okay, here's our second polling question. Same rules as last time. The QR code will just take you to a website where you can vote again. And the question this time is, if I have frequent, reliable, tested, and offline backups, I'm reasonably protected against ransomware attacks. Is that true or false? Right? And so we've got a lot of qualifiers there. The backups are happening often, frequently. The backups are in a good state, they're reliable, and they're tested. And the backups are offline, they're off network. Is that a reasonable protection against ransomware today? Okay, let me help translate that for some people นะคะอันนี้เป็นร่วมสนุกการตอบว่าถูกหรือผิด true or false นะคะว่าถ้าเราเนี่ยมีระบบ backup offline ที่ไว้ใจได้เนาะปลอดภัยแล้วเรา backup บ่อยๆนะคะถือว่าเรานั้นมีวิธีป้องกัน ransomware ที่โอเคแล้วหรือเปล่านะคะสแกน QR code เพื่อไปเลือกคำตอบได้เลยลองเดาซิว่า backup ก็แล้วระบบ backup ก็ดีใช้ได้ไหมนะคะ Okay. Let's take How many seconds? Oh, okay. We have got some answers. This is the last one. Let me change over to the other tab here. So we've got 56, 57. Let's give it a few more seconds, maybe 10 more seconds. Okay. Well, ค่ะ10 วินาทีลองเล่นสนุกกันดูนะคะว่าเนี่ยเราเคยได้ยินมาว่าต้องแบ็กอัพจะโดน ransomware ต้องแบ็กอัพจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าไถ่มีระบบที่ดีแล้วป้องกันเราได้จริงหรือเปล่านะคะ True or false? Okay, let's take a look at the answers. We're up at 80. And if we look at the results, wow, so it's pretty divided. We've got 37 people saying true, and we've got 51 people saying false. This is an important question. I would say if you asked this question 2 years ago, the answer would be true. But if you ask the question today, the answer probably is false. So again, the majority of the audience, I think I agree with. And so why? Why is it false? Why are frequent, reliable, tested, offline backups not enough? The reason is the second evolution of multifaceted extortion. Attackers now are adding data theft to the mix. So what does that mean? Remember the flow. The attacker breaks into the network. They find the important data on the servers. They encrypt that important data with ransomware, and then they demand the ransom payment. Well, step 1 and 2, it's a lot of work to break into the network, to move across all those attack stages, to get onto the servers, to steal the passwords, and to install the ransomware. And they say, we've just finished step 2. We're about to do step 3. Why don't we add another step? And that step is we're on the server with the important data. Why don't we also just steal that data while we're here? And the stealing of the data is not so that they can sell it. Sometimes, but usually not. The reason they steal that data is because they want to add another point of leverage and pain for the victim. They threaten to make that stolen data public. So imagine if this is customer information, or imagine this is business plans, or imagine this is even HR payroll, right? How would the business feel to have that data in the hands of the attacker, and the attacker says, I'm going to publish your business data on a website for all the world to see unless you pay the ransom? So the answer is false. The reason why reliable backups aren't enough today is because attackers do this. Backups are good at fixing the problem of encrypted files, but backups are not good at solving this problem, the problem of an attacker who's stolen your data and threatening to make it public. And this is by default what happens with ransomware today. If you get hit by ransomware, this is what you should expect to happen. So you need to think beyond just backups. Backups solve part of the problem, but with multifaceted extortion, they don't solve all the problem. In fact,
the way you could think of business impact from ransomware is it used to be a service disruption. But ransomware today is a data breach. And a data breach brings all new business consequences. Remember, the attackers are becoming more business savvy. It brings all new business consequences, more painful consequences, depending on the organization for a lot of businesses. So I said that they will share that data. What are some of the things they do once they stole that data? Well, the next evolution is to use it for shaming, taunting, and coercion. So who do the attackers share the data with? Well, they can share the data with local news and media sources so that not only do they push it on a website, but it becomes very public. All the world will know that your company has lost data because it will be in the news, because the attacker shares it with news sources. We've also seen attackers threaten to share that data with regulators so that now the regulators come and they add pressure. Sometimes some businesses may be more afraid of the regulators than the attackers. And so this is a way for the attackers to leverage that. We've seen cases, and I'll give you an example on the next slide, of the attackers threatening to share that stolen data with the victim's customers. And in the case of high tech, the attackers may share that stolen data with even competitors. We've seen them threaten to do that as well. Right? So this is now a whole new set of problems beyond my files are encrypted and I can't access them. Now it's also my sensitive private data is going to be shared with publicly in a way I don't want it to be shared. Here's an example that you can find of an attacker communicating with the victim's customers. And this happened of April of this year. And I'll just read to you the letter, the email on the left. This is from the attacker to the victim's customers. It says, your personal data has been stolen and will be published. Good day. If you receive this letter, you are a customer, buyer, partner, or employee of the victim. This company has been hacked, data has been stolen, and will soon be released as the company refuses to protect its people's data. Now that sounds very righteous, but actually it's the attacker who stole the data in the first place. We inform you that information about you will be published on the darknet at this site if the company does not contact us, meaning if the company does not pay the ransom. Call or write to this store and ask to protect your privacy. So you see what the attacker is doing here. He's turning the victim's own customers against the victim to gain leverage to try and get that extortion payment made to the attacker. One of the key lessons here is that with multifaceted extortion, the attacker is in control of the breach disclosure, not the victim, right? The attacker decides whether or not the breach becomes public. So that's quite different than what a lot of organizations have experienced in the past. And it's an important consideration when you think about ransomware. And again, it's a problem that backups don't fix. Okay, the next evolution in multifaceted extortion is around insider recruiting. So if you remember, the attacker needs to achieve initial compromise. They can do that with email. They can do that by exploiting vulnerabilities. But there's a lower tech way of doing that, and that's by bribing employees, by recruiting insiders. So we heard about Lockbit earlier today, and this is one of their communications to potential insiders that they would like to work with. Would you like to earn $1 million? Launch the provided virus on any computer in your company so that the attacker doesn't have to achieve initial compromise. They're paying someone to achieve it for them. We've seen attackers add DDoS as part of multifaceted extortion as well. This is an article from Mandiant Advantage. Mandiant Advantage is Mandiant's SaaS platform, which provides intelligence, many other capabilities. Here we're tracking Revel and Soto no Kibi
around a capability they're advertising for DDoS for an extra fee as part of their extortion, right? So again, not just of encrypting files. And then another evolution is to maybe sell that data if the extortion fails. So this was quite recent as well. This is from another ransomware crew. They say, if you're a client who declined the deal, and what they mean by deal, their language is very interesting here. By client, they mean victim, right? So if you're a victim who declined the deal, by deal, they mean declined to pay the ransom, right? So if you're a victim who declined to pay the ransom and did not find your data on the website where we publish stolen data, or did not find the valuable files, this does not mean that we, the attackers, forgot about you. It means that the data was sold and only therefore it did not get published in free access, right? So selling is still an option that's open to them, although the trend, the more popular path seems to be publishing or threatening to publish data and extorting victims that way. Another evolution is rebranding, and this one is really interesting as well. As organizations, as the attackers gain popularity, or I shouldn't say popularity, as they gain recognition, too much of being known is not good for them because it will attract law enforcement attention. And so when their name becomes too big, while that would be good for most legitimate businesses, that is not good for the ransomware crews. And so often what they do is, if they become too big, they rebrand. They abandon their old name and they change to a new name. And that's in an attempt to get under the radar of law enforcement in many cases. And so we can see a couple of examples from that on Bleeping Computer. Darkside Ransomware Gang returns its new Black Matter operation, and Maze Ransomware shutting down its cyber operation, but later spun up as Egregor ransomware. And so we see this happening as well. Governments are getting serious, though. Just this very month, there's been some really interesting news on governments retaliating against these sort of attacks. So it's not all doom and gloom. It's not all bad news. The governments, you can see on the left, there were raids against some of the operators of REvil. And also in this month, the US Department of State started offering rewards, quite substantial rewards, in this case, $10 million for information leading to the identification of some of these ransomware organizations. So governments are getting more serious about it. And there was a really interesting comment. Every year, Mandiant has what we call our Cyber Defense Summit. We just had it last month. And we share, of course, our experience on the front lines. We have a number of guests that come to present as well. One of the guests that we had this year was General Nakasone out of the United States. He's the commander of U.S. Cyber Command and also the director of the National Security Agency. This wasn't his first time at Cyber Defense Summit. This was at least his second time. And so he made this comment that I thought was really interesting. He said, when I was here 2 years ago, here being Cyber Defense Summit, when I was at Cyber Defense Summit 2 years ago, if someone asked me about ransomware, I would say that's criminal activity and the FBI handles ransomware, right? So essentially what he's saying is that is not a matter of that a four-star general needs to concern himself with. It's not his problem. But then he said, but now when ransomware affects critical infrastructure, that's a national security issue, right? And so that is my problem. That is something I'll concern myself with. And we're starting to see that countries now are recognizing that ransomware is beyond just criminal. Ransomware is a national security issue. And once you see ransomware or multifaceted extortion
as a national security issue, you can address it with the tools of national security. You have a larger tool set available to you. And this is where we are in November of 2021, where we're starting to see more of this happen. And so that is some good news in light of all the attacks that we've been seeing over the last year or two with successful ransomware attacks. Well, what about locally in Thailand, right? What does multifaceted extortion look like in Thailand? Well, one of the things that Mandiant does is we have, aside from incident response, we have an intelligence organization. Because we respond to all these threat actors, we have a wealth of information about who the attackers are, how they operate, their TTPs. So we have a very substantial intelligence capability as well. And we do what are called country snapshots, and we share these with our intelligence customers. And we did one for Thailand in Q3 of this year. And we look at the different types, the different motivations of cyber attacks, right? So there's hacktivism, there's information operations. Information operations you can think of as, to put it in very simple terms, it's like fake news done by governments to influence geopolitical considerations that are interests to their state. There's espionage, which is spying, and then there's cybercrime. And then across each one of these 4 cyber motivations, we assess how frequent or how common they are from 0 to 5, and what's the magnitude of impact from 0 to 5. And then we generate what we call a cyber threat score for the nation, right, for that specific quarter. So you can see overall, Thailand has a cyber threat score of 3.4, right? And so that's taking into consideration all of the various aspects. And you can see that cyber crime is the motivation which is most frequent as well as most impactful in terms of magnitude for Thailand. So this is where ransomware lives. It lives in cybercrime. Well, can we get more specific than that? Yeah, I think we can. We can actually go and look at those shaming sites, the sites where companies have had their data stolen and threatened to be published or published by the attackers. And you can see across the top, there's lots of ransomware crews. And across the left, we have dates. So we're looking at August, September, October, and November. And all of these are organizations that landed on one of those sites. And they were organizations based in Thailand. And so we didn't put the company names here. We just put their industry, although the shaming sites have the company names. And you can see that, there's quite a lot happening in Thailand. You might not see all of this in the news, but multifaceted extortion is a real problem for Thailand. And it's not just one crew. Lockbit, yes, more than others, but there are other crews that have victimized organizations in Thailand as well. And also, it's not just one industry. It's a spread of industries. So what I think this slide really means is that everyone in Thailand needs to think carefully about multifaceted extortion. Not just how to prevent it, but also if you do get hit, how to respond to it. Okay, let's close up with some recommendations. So we talked about the threat. I hope that was helpful in understanding all the aspects of multifaceted extortion. Now, we come to the question of, well, what should we do about this problem? And I have a set of recommendations for you. Let's go to that first recommendation we talked about earlier with backups, right? So remember, this is what multifaceted extortion looks like. And if we say, where do backups help? The backups only help on the encryption piece, right? That solves the encryption problem. But the other aspects of multifaceted extortion are not solved by backups. And in some cases, those other aspects, those other points of leverage that the attacker is using could be more painful than the encryption itself. So what can we do? What can we add to making sure we have good backups? So the first is manage detection and response. So do you remember the idea that an attacker will defeat prevention
and there's a breach, there's an intrusion, but that is not the end goal. They still have a lot of work to do before they get onto the servers and deploy the ransomware on the servers, the post-compromise ransomware. Well, the problem with that is that organizations sometimes think if a hacker breaks into my network, it'll be like someone breaking into my house. I'll know right away if there's a break-in. But the reality is when someone breaks into your network, it's often invisible. And so one of the things I want to share with you is this book. This was just released by Mandy, and it's called The Defender's Advantage. It's a free book that you can download, an ebook. It's the QR code is on the screen. And there's this quote in the book in the introduction that says, with multifaceted extortion and ransomware, a successful network intrusion precedes the manual ransomware deployment. Organizations need to shift left, and by shift left, that means move left in the attack lifecycle, catch the attack earlier in the attack lifecycle, in the left-hand stages of the attack lifecycle, catch the attack at its earliest stages. It's less about catching the attacker's malicious payload and more about catching the intrusion that precedes that payload deployment. Well, as I was saying, an intrusion in your home is very noticeable. An intrusion in your network, often not noticeable. And so this is the last polling question I would like to ask you. This is for organizations in Asia Pacific and Japan. How long does it take the average victim of an intrusion to notice that intrusion? So from the time the attacker breaks in, from the time the attacker defeats prevention and is inside the network, how long before someone notices? Right? And of course, you can't respond until you notice the intrusion. So on average, does it take 1 day to notice? On average, does it take 6 days to notice the intrusion? 13 days to notice the intrusion? Or 76 days to notice the intrusion? Maybe we can get some help and share on this question also. Of course นะคะสำหรับการเล่นสนุกช่วงนี้เนาะให้เราทายกันว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะมีคนเจาะระบบเข้ามานานขนาดไหนกว่าที่ผู้ถูกเจาะหรือว่าเหยื่อเนี่ยจะรู้ตัวนะคะใน1วันก็รู้แล้วหรือว่าเจาะเข้ามา6วันแล้วถึงจะรู้หรือ13วันหรือ76วันนะคะลองสแกน QR code นี้แล้วก็ตอบคำถามดูค่ะ All right. Okay. So, thank you. So again, from the time of intrusion to the time someone notices that intrusion, how long does that take? Let's come to the third poll and refresh and see how many responses we have. 61. Maybe we can give it another 10 or 15 seconds. โอเคนะคะว่าเจาะระบบเข้ามาแล้วกี่วันถึงจะรู้ตัวโดยประมาณนะคะ1วัน6วัน13วันหรือ76วันค่ะ Okay, is that 10 seconds? Yeah, I think we're good. We're up close to 80. So let's see what people are saying. Wow, it's quite evenly split here. So a few people, 9 people saying 1 day, but most of the audience is split between the later 3 options. So we've got 20 people saying it takes 6 days to notice the intrusion. We've got 30 people saying it takes 13 days, almost 2 weeks to notice the intrusion. And we have 33 people saying it takes the full 76 days, more than 2 months to notice the intrusion. So once again, the audience is right. 34 people in the audience correctly called it. It actually takes 76 days. Is the average. And that's not a survey number. That's a measured number. Remember, Mandiant responds to intrusions. It responds to victims of cyber attack. Every time we respond to a victim, they have this question, how long were they inside our network without us knowing? And so we measure it. We know what time they were discovered, and we forensically determine the time of intrusion, and we subtract the two. And for every victim we help, we average that over the course of the year. So this is our own measured data in Asia Pacific. And the answer is 76 days, 2 months.
That's a big problem. Anyone want to take a guess at how long it takes the ransomware actor from the time they intrude? How long, remember, they have some work to do to get over to the servers. How long does that work take from the time the attacker defeats prevention to the time they get on the server and pull the trigger and deploy the ransomware? That's just 5 days. So you see the problem, right? The attacker is done in 5 days. The defenders, no one even knows anything is wrong for 2 months, right? And so that's why we're seeing ransomware happen time and time and time again, and seeing so many victims in the news for ransomware. It's not that they got hit by ransomware. It's that there was an intrusion in their network that they did not notice that allowed the attacker to do some work and deploy the ransomware on the server. If we can take that 76 days and we can reduce it to something smaller so that we can notice the intrusion more quickly, so that we can notice the prevention failure more quickly, then maybe we can intercept the attacker and stop the attacker before they make it to the servers. That idea is the idea of managed detection and response, MDR term that Gartner uses. It is the idea of noticing prevention failures quickly, much more quickly than 76 days. Mandiant has a MDR service that we call managed defense, and we measure how long it takes our service to notice, our clients. We take that 76 days and we bring it not down to 2 days, we bring it down to 2 hours. So we have had many experiences in managed defense where we have seen our customers using prevention from many, many different vendors, and all of that prevention fails and the attacker gets inside. We notice that within 2 hours, we intercept the attacker and we kick them out of the network before they can get onto the servers and before they can deploy the ransomware. That is detection and response, right? And MDR is doing that as a managed outsourced service. I can't think of any value that you get that is greater in cybersecurity than taking a 76-day dwell time, 76 days to notice, and reducing that down to a few hours, right? That is not just going to help with ransomware. That's going to help with any type of intrusion, espionage intrusion, right? Any sort of hacking where an attacker breaks in, managed detection and response is working to find. And so this is a great capability to have to respond to ransomware threats. And think for your own organization. Does your organization measure this dwell time metric from time of intrusion to time of discovery? Okay, another important recommendation is something called a ransomware defense assessment. Okay, this is a service, think of it like a consultancy service. Takes around 3 to 4 weeks. It's very flexible depending on how you configure it. Can be done on premise, can be done remotely. And it looks at your security architecture to see how resilient you are against ransomware, but it doesn't stop there. It also says if the worst happens, and if you're a victim of ransomware, and an attacker is threatening to publish your sensitive data in the next 24 hours, unless you pay them $1 million, how is your business going to handle that? First of all, who can make the decision on the payment? Is it an individual? Is it a committee? Is it the CEO? Does the board have to approve? And so you need to think of these aspects ahead of time, because in a real crisis, the clock is ticking and you don't have time to think things out for the first time. You need to plan ahead. The ransomware defense assessment helps you plan from a business perspective ahead, not just in terms of communications, but also in terms of response and recovery. Will you get a negotiator to negotiate with the threat actor? How will you do recovery? If there's hundreds of servers that have been encrypted,
how are you going to restore if you choose not to pay? Yes, you may have good backups, but how long does it take to restore those backups of 100 servers? And how much will that cost your business? Do you have people ready to come and help you so that you can parallelize those restores and get back up and running more quickly? Right? So there's things to think of beyond just the ransomware itself from business consideration. The ransomware defense assessment can help you to do it. This is a great way to prepare to be resilient, right? So resilient, the way I define resilient is prevention plus detection and response. Right? You block as much as you can block, but then you prepare to fail, and you have a capability where if your prevention fails, you're still okay. That is resilience, right? And so the ransomware defense assessment helps you to be ransomware and multifaceted extortion resilient. That's a really good measure to take, not just at the technical level, but also at the business level. And this ransomware defense assessment is broken into two areas. It has strategic components, so it does workshops. It has tabletop exercises. Tabletop exercise is like a role play, not technical, can be done at the business decision maker level. And they just inject information around a scenario and see how the decision makers respond, right? And then coach on whether those responses are likely to be helpful or not. Response plan creation, communication workflow, holding statements. Remember, with multifaceted extortion, the victim is not in control of the disclosure. So press may come and ask you for statements. Right? What do you say to the press when an attacker has shown to the world that you've lost data? Stakeholder identification, right? Does legal have to play a part in these as well? Cybersecurity, insurance, do you have that? Is that playing a part? How can they help beyond just an insurance claim? And then there's the technical components. And the technical components are aligned to the attack lifecycle. Yes, it's looking at the ransomware malware, but it's also looking at the intrusion before the ransomware. It's looking at, can you defend against privilege escalation? Can you defend against lateral movement? The stages of the ransomware attack before the ransomware malware is deployed. So it's looking at the problem holistically. So I can't say enough good things about this assessment in terms of both technical and business value in being prepared for a multifaceted extortion attack. The last recommendation is a recommendation that we call pre-mediation. So I'm sure you've heard the term remediation, right? Remediation means to fix the problem. And that's what, in a large part, what Mandiant does when we help victims of cyber attack in incident response engagements. We remediate their environment. But what we've learned is, as we've done those things, we've seen that the things that we put in place to make sure the attack doesn't happen again, those things, you don't have to wait for an attack. You can put them before you're attacked as an effort to harden your environment. So we call that pre-mediation. Do it before, do it pre. And we have a blog post and we have a white paper on the most effective pre-mediation techniques that you can put in to harden your infrastructure against ransomware attacks. And so again, I put a QR code here. This white paper is a free white paper that you can download. The information in the white paper is going to give you a lot of suggestions. Many of the suggestions are not things that you need to buy. Many of them are configuration changes that you can make to harden your environment and become more resilient. So this is a great technical approach to becoming more ransomware resilient as well. And the white paper is really good. Encourage everyone to snap the QR code, download it. If you're maybe a CISO on the call, take it to your teams, ask them if they've done the things in this white paper to harden the environment or to pre-mediate the environment and be stronger against ransomware attacks. The last recommendation is around validation. And so we get this question all the time from security leaders of how secure are we? How can we know?
Because a lot of times the CISO say, well, we have 30 layers of defense, so we have to be secure. But how can you be sure? How do you measure? If you measured the effectiveness of your security, what would that look like? Well, that's hard to do, right? It's hard to measure the security. Well, that's what validation does. Validation measures the effectiveness of your security in a formal way. Remember, Mandiant is responding to these attacks. We see all the things that the attackers do. We not only share the defensive IOCs with our customers, but we can also share the offensive building blocks of attacks that they can use safely in their own environment to test the effectiveness of their security controls. And so this is called ransomware defense validation. So when you see the next new ransomware family in the news, validation will have that ransomware family. And when your management asks you, are we safe against this new ransomware family that we've read about in the news? Your answer can be, yes, we're aware of that ransomware family. We have access to it. We ran it through our production security controls, and we were 98% effective against the ransomware itself and all the associated techniques in the attack chain that family uses. That's a much better answer than, well, we called the vendor and the vendor said, yes, our controls cover it. And so that's the idea of validation. That's an entire topic by itself. You can find lots of discussion on validation from Mandiant and other sources. So I hope those recommendations were some good recommendations. Some of them are free and readily available for you. The Defender's Advantage ebook is available. There's lots of good suggestions around multifaceted extortion there. And with that, I'd like to say thank you for the time, and I hope all this information was useful. Thank you so much, Mr. Steve Letson. Okay, so I think we only have like a couple of minutes for some Q&A, and I believe that Mandiant will also give a prize to the best question in the Q&A section as well. So will you be able to select some of the question if you click Q&A? Sure. Okay. I'm on chat. Let me open the Q&A. Yeah, right. So there are only like some questions that are asked in English. Okay, I'm looking at them now. Yeah, from 1 p.m. onward. Okay. Yeah, there are your questions. So I've got them here. One of the questions is, how can we know exactly who opens up the back door or hidden in our devices and so on? So that's a great question. So the idea of who we call attribution, right? Understanding who is it that's attacking me. And in the physical world, it's easy often to see who's attacking you. But in the digital world, attribution is very, very hard. You can't even attribute many times based on malware because different groups will use different malware. We heard earlier about the ransomware as a service ecosystem. And so there are different groups even within one sort of ransomware family. So to get to those answers is not easy. It takes forensics talent. It takes cyber threat intelligence. That's one of the things that Mandiant works on as well. And so that's where I would look. I would look at forensic capability. I would look at cyber threat intelligence and maybe some help from outside organizations. But just understand that attribution is very difficult. Sometimes it's not possible. Okay. Probably one more questions in the Q&A box that you would like to answer. Let's see. I'm scanning through them here. So what are the warning signs that my computer may have been infected by ransomware and malware? Now, this is an interesting question. There's two parts, right? So there's the part where the attacker intrudes. Often that's invisible. Once the attacker is inside, it's very hard to see that attacker as they're moving to the servers. Once they get on the servers, though, it'll become very visible because once they deploy the ransomware, the ransomware screen comes up asking for a payment. So it's easy to know once you've been hit by ransomware. The hard part is to know when the attacker is doing the activity preceding the ransomware deployment in your network. That is the whole challenge of detection and response. And so all the popularity that you hear around EDR and XDR and MDR are all trying to solve that problem.
One of the easiest ways to do it is to take an outsourced approach with MDR, like managed detection and response. Okay, I think we can do only one more question. Let's say this one. Can malware infect on blockchain or Bitcoin? Can malware infect on blockchain or Bitcoin? There's certainly attacks that attackers have used. Blockchain and Bitcoin are using sophisticated technology to be secure. A lot of times hackers aren't directly attacking that technology. The idea of hacking is finding a way to go around the complicated technology. So one example for a way was of an organization that was getting funding on a website into a digital currency wallet. And so the attacker, rather than attack that wallet and try and steal money out of the wallet, what the attacker did was the attacker attacked the website. It's a much easier target. And by attacking the website, they took the wallet of the company doing the funding, put it aside, and put the own attacker's wallet there. So as people were investing, they were investing into the attacker's wallet. That doesn't require hacking the blockchain to do. It just requires hacking a web server. So, and in many cases, that is what real world hacking looks like. And so even if you're using a technology which is very secure, there's always some sort of side channel which you may be exposed at. Okay, thank you. Thank you so much for all the answers. And also thank you so much, Kun Steve Letzen from Mandiant, for your great presentation today. Thank you. Thank you all. Have a great day. ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้รับชมและก็รับฟังความรู้เกี่ยวกับ ขออภัยค่ะ ransomware ไปแล้วนะคะและในตอนนี้ค่ะนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อถัดไปนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะสำหรับผู้ที่รับชมทาง Facebook นะคะถ้าท่านใดแชร์เพจนะคะแชร์เพจของ NCSA ออกไปนะคะแชร์เพจนี้ได้เลยนะคะ Like and Share Page NCSA Thailand นะคะรวมทั้งติด Hashtag NCSA_RX78 นะคะเราจะสุ่มรางวัลผู้โชคดีนะคะและได้รับแก้วนะคะเป็นแก้วน้ำนะคะร้อนเย็นนะคะรูปร่างหน้าตานี้ท่าทางจะเตะตานะคะใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะก็นะคะเล่นร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราทาง Facebook นะคะกดไลค์กดแชร์เพจ NCSA Thailand และติด Hashtag และวันจันทร์ที่22พฤศจิกายนนะคะเราจะประกาศผลผู้โชคดีค่ะค่ะและในลำดับต่อไปนะคะเรามาฟังความรู้ในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของระบบชื่อโดเมนค่ะ Information Security in Domain Name System ทำอย่างไรให้ระบบชื่อโดเมนมีความมั่นคงปลอดภัยกันนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะวิทยากรของเรานั้นเป็นผู้มีประสบการณ์และมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับระบบชื่อโดเมนนะคะเราได้รับเกียรติจากคุณชยาลิ้มจิตติค่ะจากมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเพื่อขออภัยค่ะศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย THNIC มาบรรยายให้เราในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะน่าจะยินเสียงชัดเจนนะครับชัดเจนค่ะชัดเจนนะครับขอบคุณครับแล้วไม่ได้ยินเสียงตอกเสาเข็มข้างๆนะครับไม่มีค่ะโอเคค่ะได้เลยข้างๆตอกโอเคครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีทางผู้ทำการสัมมนาออนไลน์ทางงานทางด้านตัว Thailand National Cyber Security ทุกท่านนะครับก็ตอนนี้มีผู้รับชมอยู่ทางน่าจะทาง Zoom ประมาณเกือบ400เกือบ500ท่านและทาง Facebook ประมาณเกือบ30ท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับก็ผมชื่อชยานตินะครับวันนี้ก็มาพูดในนามของมูลนิธิสารสนเทศเครือข่ายไทยนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากโอเคงั้นตรงกันนิดนึงนะครับก็ผมก็เริ่มทำงานด้านอินเทอร์เน็ตเมื่อตอนประมาณปี2536นะสมัยเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในช่วงนั้นเองจุฬากำลังติดตั้งอินเทอร์เน็ตแบบออนไลน์ความเร็วสูงอยู่ความเร็วสูงก็คือณวันนั้นมันเป็น 64K นะครับสังเกตตัวได้ดีนะครับกำลังอัปเกรดจาก 9,600 เป็น 64K นะครับแล้วก็เริ่มทำงานเกี่ยวข้องระบบชื่อโดเมนก็ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี2538นะครับเรื่องขอเท้าความประวัตินิดนึงก็คือว่า
โดเมนที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยประเทศไทยมีที่เป็น .th เนี่ยประเทศไทยเกิดมาแล้วประมาณ33ปีนะครับแล้วก็เมื่อประมาณ29ปีที่แล้วคือตอนกรกฎาคม2535เนี่ยจุฬาก็เป็นที่แรกในเมืองไทยที่เอาอินเทอร์เน็ตออนไลน์เข้ามานะครับงั้นทางหน่วยงานเมืองนอกเนี่ยตั้งแต่เริ่มอินเทอร์เน็ตขึ้นมาปุ๊บในช่วง33ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นดูแลโดเมนที่เมืองไทยเรื่อง .th ให้อยู่แต่พอมีอินเทอร์เน็ตที่จุฬาลงกรณ์ทำงานแบบออนไลน์เองเนี่ยก็ได้มีการย้ายการดูแลโดเมนตรงนั้นขึ้นมาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วผมก็ได้ช่วยงานที่ปี38ก็เลยได้เป็นคนช่วยดูแลตั้งแต่ในช่วงแรกแล้วก็ต่อมาเองเนี่ยเมื่ออินเทอร์เน็ตเติบโตขึ้นนะครับมีการในคอมเมอร์เชียลมียุ่ง .com มากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มเป็นภาคธุรกิจมากขึ้นนอกจากเป็นงานศึกษาวิจัยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เหมาะที่ทางมหาวิทยาลัยจะดูแลตรงนี้ต่อไปก็เลยมีการตั้งมูลนิธินะครับศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทยหรือ THNIC เนี่ยขึ้นมาเพื่อดูแลโดเมนที่เราเล่น .th นะครับแล้วย้ายงานไปเองผมเองเนื่องจากอยู่ในทีมงานที่ดูแลเองก็ได้รับเกียรติทางมูลที่ให้เป็นที่ปรึกษาตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันครับวันนี้ก็เลยมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง information security แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโดเมนเนมนะครับหัวข้อที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับ information security นะครับเรามาทบทวนกันนิดนึงก่อนเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำสู่ในเรื่องอื่นไปนะครับเกี่ยวกับเรื่อง DNS นะครับบางท่านอาจจะไม่แน่ใจว่ารู้จัก DNS หรือเปล่านะครับอาจจะมีความรู้หลายท่านก็อาจจะเริ่มบรรยายให้เห็นภาพรวมนะครับแล้วก็ตัวภัยคุกคามที่เข้าระบบ DNS เนี่ยมีอะไรบ้างเรื่องเรามาวิเคราะห์กันว่าเราพอมีประเด็นความเสี่ยงต่างๆอะไรบ้างนะครับมันจะเพิ่มความมั่นคงปลอดภัยให้ระบบ DNS ได้อย่างไรนะครับเราจะลดโอกาสที่มีคนใช้ระบบ DNS ไปโจมตีผู้อื่นได้อย่างไรนะครับการใช้ DNS เพิ่มความปลอดภัยให้ระบบอื่นและสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะครับอันดับแรกเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับ information security ก่อนนะครับเมื่อกี้จะเห็นเมื่อกี้มีเป็นบรรยายเรื่องภาษาอังกฤษนะครับนี่เป็นภาษาไทยแล้วก็มีคนร่วมตอบคำถาม ขอโทษนะครับขอโทษนะครับสไลด์ไม่ขึ้นหรือเปล่าครับไม่แชร์สไลด์ใหม่นิดนึงครับอ๋อใช่ลืมแชร์สไลด์ขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับหมายยังครับเมื่อกี้ลืมเหลือบจอใน Facebook โอเคครับสไลด์มานะครับมาแล้วค่ะโอเคอันนี้มาทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัว information security กันนิดนึงนะครับโอเคในมุมของผมเนี่ยเราเมื่อกี้เรามาลองตอบคำถามกันสักนิดนึงนะครับแบบคล้ายๆเหมือนเซสชั่นที่แล้วที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าคิดว่าในอุปกรณ์ต่อไปนี้เนี่ยในมุมเรื่องของ information security หรือเรื่อง IT เนี่ยอุปกรณ์ต่อไปนี้อันไหนเป็นอุปกรณ์ทางด้านตัว IT บ้างครับเรามาแก้ง่วงนิดนึงที่อาจจะไม่ง่วงกันได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ดูถึงแม้ภาษาอังกฤษก็มีผู้ร่วมตอบคำถามเยอะเลยนะครับโอเค5ข้อนี้ลองสแกน QR code ดูครับคนที่ทางทาง Facebook ก็เริ่มมาแล้วอาจจะช้ากว่านิดนึงนะครับมาดูกันว่าคิดว่ามีเป็นยังไงครับลองมาร่วมสนุกกันนิดนึงนะครับต่อเลยมากตอนนี้มีคนเข้ามา20กว่าท่านแล้วนะครับเป็น25นะครับโอเคใครเคยผมฟังผมยายคงเห็นคำถามนี้แล้วนะครับเพราะผมใจนี่จอยกับทุกครั้งเลยนะครับโอเคก็40ประมาณเกือบ50ท่านนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการเวลาขออนุญาตลองก็ถ้าดูจากในที่ตอบมาเนี่ยนะครับคือส่วนใหญ่ก็คือตอบอุปกรณ์ตัวโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนนะครับคือตอนนี้จาก54ท่านเนี่ยตอบมา46แล้วก็มีนั้นมีถูกทุกข้ออีก8นะครับโอเคนี้เรามาดูในมุมที่ผมใช้แล้วก็ที่เข้าใจในการบรรยายทั้งหมดนะครับข้อนี้ตอบอะไรครับตอบตามเสียงส่วนน้อยนะครับเสียงส่วนน้อยก็คือว่าข้อ5ถูกข้อนะครับถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเราเข้าใจเรื่องของตัว information technology ก่อนคือว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับ information นะครับอย่างเป็นเรื่องตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น information เองเนี่ยมันมีได้รูปหลากหลายนะครับกลองเองก็สามารถใช้ส่ง information ได้ถูกไหมครับเราสามารถใช้เสียงเนี่ยนะครับเช่นเคยดูหนังสงครามเราใช้เสียงเนี่ยตีกลองเพื่อ
พื่อทำเรื่องศึกเรื่องอะไรต่างๆได้กระจกเองเราก็สามารถใช้เนี่ยทำส่งสัญญาณได้ถูกไหมครับหรืออย่างทางวงการทหารเองเนี่ยเรามีรหัสมอร์สเราสามารถหรือทหารเรือหรือต่างที่เราเคยดูหนังเนี่ยเราสามารถใช้กระจกเนี่ยในการสะท้อนสัญญาณนะครับแล้วก็เป็นรหัสมอร์สเพื่อสื่อสารได้กระดาษเองเราก็รู้อยู่แล้วนะครับและปัจจุบันเองณวันนี้เองเนี่ยเราอินโฟเมชันส่วนใหญ่อยู่ในที่เรียกยุคดิจิตอลโทรศัพท์หรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับเพราะในมุมนี้เนี่ยเวลาเรามองเรื่องอินโฟเมชันเทคโนโลยีเนี่ยบางทีอาจจะอยากจะบอกว่าอย่าไปยึดติดกับตัวเทคโนโลยีมากเกินไปเพราะจริงหัวใจหลักคือตัวอินโฟเมชันนะครับอินโฟเมชันไม่ว่าจะเป็นเสียงภาพสามารถส่งผ่านในรูปแบบต่างๆได้ในวงการตำรวจและทหารเองเนี่ยสามารถมีวิทยุสั่งการได้ถูกไหมครับเราสามารถสั่งการด้วยเสียงและมีกระบวนการบันทึกอะไรต่างๆอย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ข้อนี้อย่างเรามองว่าอินโฟเมชันนี้ก็คือทุกข้อนะครับนี้พอเราพูดถึงอินโฟเมชันอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ยพอเราพูดถึงถัดไปคือเรื่องของตัวinformation security นะครับเวลาเราพูดถึง information security เนี่ยเราก็จะมองในประเด็นที่เป็นหัวใจข้างหลักนะครับหัวใจ information ครับเดี๋ยวผมลองท้าความสั้นๆนะครับตรงนี้เวลาเราพูดถึง information security เนี่ยที่อยู่ตรงด้านบนเนี่ยเราจะพูดถึง3ด้าน confidentiality integrity และ availability เนี่ยก็คือมี3เสานะครับ3เสาเนี่ยคอยค้ำยันตัว information security อยู่นะครับถ้าเสาข้างในสันนึงเนี่ยหักหรือว่าเสียไปเนี่ยเราก็จะถือว่า information security เนี่ยสูญเสียไปได้นะครับแล้วตัวข้างล่างก็จะมีฐานราก3ตัวนะครับ people process แล้วก็ product นะครับแต่ผมเองเนี่ยค่อนข้างชอบใช้คำว่า people process และ product มากกว่าคำว่าเทคโนโลยีที่อาจจะได้คุ้นเคยกันนะครับเพราะว่าเวลาเรามีโปรเจกต์มาเนี่ยนะครับเราจะมักจะได้ product มานะครับถึงแม้เรามีเทคโนโลยีอยู่ใน product มาก็ตามเนี่ยแต่ว่าบางทีเราก็เลือกไม่ได้ว่า product มันได้อย่างไรนะครับอาจจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าเวลาเราซื้อรถยนต์มานะครับไม่มีคุ้นเคยกับรถยนต์สงสัยไหมครับทำไมรถยนต์บางคันมีที่เติมน้ำมันอยู่ด้านซ้ายบ้างด้านขวาได้ทั้งที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกันนะครับเพราะว่าออกแบบ product แบบนั้นผลก็คือว่าเมื่อเราได้ product อย่างใดอย่างหนึ่งมาปุ๊บเนี่ยเราต้องออกแบบ process มาให้ตรงตามอย่างนั้นเช่นว่าต้องขับรถเติมให้ถูกข้างนะครับแล้วก็ต้องสอนคนด้วยคือให้ทำให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นในวงการ IT ที่เป็นคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับงั้น product เรื่องไฟล์วอลเรื่องต่างๆคนละยี่ห้อมาก็มีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นพอเราเขียนโปรเจกต์โครงการมาได้ product มาได้แล้วก็ต้องออกแบบกระบวนการการทำงานหรือ process ให้สอดคล้องกับ product ที่ได้มาและอบรมประมาณนั้นนะครับงั้นพอ3รากฐานขึ้นมาทำให้ CI แล้วก็ A เนี่ยสามารถคงอยู่ได้นะครับนี่ตัวเวลาเราพูดถึงตัว IT ที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยในภาพรวมเองเนี่ยข้อมูลในขั้นตอนต่างๆนะครับเหมือนเป็นไลฟ์ไซเคิลของ information นะครับอาจจะคุ้นเคยเรื่อง document life cycle แต่ว่าผมมองเรื่องของตัว information ในภาพรวมตั้งแต่การสร้างการประมวลผลนะครับเรื่องการเก็บรักษาการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันก็มีขั้นตอนนะครับถ้าขั้นตอนขั้นใดขั้นหนึ่งเสียไปเนี่ยจะทำให้ information ทั้งในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ได้นะครับในเรื่องของ information security ที่ผมพูดถึงในสไลด์ที่แล้วเนี่ยก็ครอบคลุมถึงทุกกระบวนการเราต้องดูตรงนี้ทั้งหมดนี่พอหลักการด้าน information security เนี่ยก็จะกล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับเวลาหลักตรงนี้เองมันก็จะมีอยู่3ด้าน CIA นะครับเราไม่อ่านในตำราอื่นได้นะอันนี้ผมจะมาทดสั้นๆเพื่อจะนำเรื่องนี้ต่อไปในเรื่องของตัวระบบชื่อโดเมน DNS หลักการแรกคือ confidentiality นะครับบางอาจจะบอกว่าการรักษาความลับนะครับผมก็จะใช้ศัพท์อันนึงเรียกว่าให้รู้เท่าที่ควรรู้นะครับเราจำกัดการเข้าถึงให้รู้เท่าที่ควรจะรู้เท่านั้นตัว integrity คือความคงเส้นคงวาเหมือนเดิมถูกต้องครบถ้วนอย่างที่ควรจะเป็นนะครับอาจจะแก้ไขได้ถ้ามีสิทธิ์นะครับตัวอย่างที่ผมยกประจำคือข้อสอบครับเวลาทำข้อสอบผิดเนี่ยเราอาจจะแก้ไขได้ถ้ายังอยู่ในเวลาแล้วก็คนที่มีสิทธิ์แก้ไขคือคนทำข้อสอบเท่านั้นนะครับพอหมดเวลาแล้วส่งกระดาษคำตอบไปแล้วนะครับถึงแม้จะทำข้อสอบผิดข้อสอบนี้ก็ยังต้องผิดตลอดไปนะครับผิดเสมอไปมันไม่สามารถแก้ไขให้ถูกได้ครับตรวจข้อสอบทีไรก็ต้องผิดเสมอเพราะตอนข้อสอบผิดมาไม่ว่าตรวจหรือบนกระดาษหรือตรวจบน IT หรือบนคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีกระบวนการมั่นใจได้ว่าข้อสอบที่ทำผิดนั้นไม่ถูกแก้ไขให้มันเป็นคำตอบที่ถูกอะไรประมาณนั้นคือ integrity นะครับและสุดท้ายตัว A ก็คือ availability นะครับคือมีใช้เมื่อต้องการนะครับคำหนึ่งที่คนมักจะใช้ที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นมองคนละมุมเข้าใจคลาดเคลื่อนคือ availability แปลว่าต้องใช้งานได้ตลอดเวลาครับก็อาจจะจริงครับในบางระบบมันต้องใช้งานได้ตลอดเวลา
แต่บางระบบตัว A เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้งานได้ตลอดเวลามันหยุดในบ้านตามข้อตกลงครับในเชิง IT เนี่ยจริงแล้วตัว A เนี่ยทำได้ไม่ยากหรอกครับถ้าอยากให้ระบบ IT ทุกระบบเนี่ยใช้งานได้ตลอดเวลาก็ใส่เงินเข้าไปครับซื้อดีดันอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคในเรื่องสั้นๆคือตัว information security ก็ให้เข้าใจตรงนี้ประมาณนี้นะครับเรื่องถัดไปคือตัวชื่อโดเมนนะครับคืออะไรนะครับในมุมมองทางด้านการตลาดเนี่ยสำหรับหรือมาถึงคนทั่วไปเนี่ยชื่อโดเมนเราอาจจะหมายถึงว่าตัวชื่อที่แสดงตัวตนอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับเช่นอาจจะเป็น personal brand หรือเป็นต่างๆที่ว่าเราเป็นใครนะครับเราเปรียบได้กับเครื่องหมายการค้าก็ได้นะครับคือเป็นชื่อแสดงตนของเรานะครับเราอาจจะเป็นใช้ชื่อแสดงถิ่นที่มาถิ่นฐานหรือต้นกำเนิดของแบรนด์หรือของต่างๆก็ได้นะครับเพราะว่าชื่อโดเมนเนี่ยมันจะมีชื่อที่อาจจะลงท้ายด้วยของใครในลงท้ายด้วย .th นะครับงั้นถ้าเกิดใช้ด้วยชื่อโดเมนที่ลงท้ายด้วย .th เนี่ยมันก็อาจจะแสดงว่าอาจจะต้องมีการเกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะครับพอจดทะเบียนชื่อโดเมนเนี่ยก็มีสิทธิ์ในชื่อโดเมนนั้นๆนะครับมันคล้ายๆเหมือนกับว่าถนนเป็นบ้านเลขที่นะครับคือถ้าเราเป็นจดบ้านเลขที่ที่อยู่ถนนนะชื่อนั้นก็เป็นของเราต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราบางทีไปตั้งร้านในศูนย์การค้าซึ่งไปฝากไว้ในชื่อที่อื่นเนี่ยในศูนย์การค้านั้นหายไปร้านค้าเราก็อาจจะหายไปด้วยแต่ถ้าเกิดเราตั้งอยู่เป็นชื่อโดเมนของเราเองชื่อเราก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับชื่อโดเมนตัวนี้เองเนี่ยเป็นได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับอย่างเช่นว่าเราอาจจะใช้เป็นตัว HTTPS แล้วก็รู้จักแบบไทยอันนี้ลองไปคีย์ดูก็ได้ครับชื่อนี้ใช้ได้จริงนะครับหรือชื่อทางมูลนิธิเองก็เป็นชื่อภาษาไทยได้มาใส่อย่างนี้นะครับหรือจะเป็นภาษาอังกฤษหรือตัวอักษรเดี๋ยวเรียกว่าตัวอักษรโรมันที่เราคุ้นเคยก็เป็นชื่ออย่างนี้ได้นะครับแล้วในทางเทคนิคแล้วเองเนี่ยชื่อโดเมนอันไหนไม่ว่าจะลงท้ายที่บางท่านอาจจะคุ้นเคยเรื่อง .com หรือ .net เองในเชิงเทคนิคมันก็ทำงานได้เหมือนกันหมดนะครับเป็นแต่ว่ามันต้องมีการจุดหมวดหมู่เพื่อสอดคล้องในเรื่องการบริหารจัดการแต่ถ้าเกิดนั่นคือในมุมที่คนทั่วไปจะเข้าใจนะครับแต่ในมุมมองทางเทคนิคเนี่ยนะครับตัวชื่อโดเมนคืออะไรก็ต้องก่อนก็ต้องย้อนไปถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตคืออะไรก่อนนะครับในมุมเทคนิคความหมายหนึ่งของอินเทอร์เน็ตก็คือว่ามันไม่มีอะไรมากกว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับที่รับส่งข้อมูลระหว่างกันผ่านโปรโตคอลที่ชื่อว่า IP โปรโตคอลมันก็มีอยู่แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ถ้าในแง่ของเครือข่ายที่เป็นเน็ตเวิร์กของอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็หน่วยรับส่งข้อมูลหรือพวกเราอาจจะว่าอุปกรณ์หรือ device ต่างๆเองเนี่ยก็ใช้หมายเลข IP เป็นตัวระบุต้นทางและปลายทางอันนี้มีแค่นี้นะครับนั่นคืออินเทอร์เน็ตอันนึงที่ผมอยากจะบอกอันนึงก็ที่เป็นเกิดเอาไว้เพราะมันต้องโยงเกี่ยวเรื่องตัว information security คือการรับส่งข้อมูลข่าวสารผ่านอินเทอร์เน็ตครับอย่าทำความเข้าใจตรงนี้นะครับอันนี้ดูรูปอันนี้นะครับไม่ได้ทุกท่านครับน่าจะคุ้นเคยนะครับยุคนี้น่าจะยังคุ้นเคยกับตัวสิ่งที่ว่าไปรษณียบัตรหรือโปสการ์ดอยู่นะครับการส่งข้อมูลข่าวสารผ่านอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยจริงๆแล้วมันเปรียบเทียบกับการส่งข้อมูลผ่านไปรษณียบัตรนะครับย้ำนะครับคือไปรษณียบัตรนะครับซึ่งมันบังคับสีรูปแบบตัวอักษรเอาไว้ห้ามเขียนนะครับคือเหมือนต้องใช้เครื่องพิมพ์ดีดเท่านั้นอะไรประมาณนั้นนะครับที่เราใช้คำว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยในทางเทคนิคจริงๆแล้วเองเนี่ยมันไม่ใช่จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันคือจริงๆแล้วคือไปรษณียบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งถ้าอย่างนี้เองเนี่ยท่านอาจจะเข้าใจได้ว่าทำไมเราถึงเตือนเรื่อง security เรื่องการดูดข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพราะมันคือการส่งข้อมูลผ่านคือไปรษณียบัตรครับอีเมลที่เราเช็คว่าที่เราส่งเนี่ยมันไม่ใช่อีเมลนะครับมันไม่มีซองนะครับใครๆที่สามารถอยู่ในทางผ่านข้อมูลก็สามารถดูดมาแล้วอ่านอีเมลของทุกคนได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงแล้วการส่งข้อมูลทุกประเภทเนี่ยคือการส่งข้อมูลผ่านไปรษณียบัตรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนว่าเวลาเราวิเคราะห์จุดอ่อนช่องโหว่เนี่ยต้องนึกเสมอว่าข้อมูลที่อยู่ส่งไปอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเนี่ยมันคือส่งที่แล้วมาส่งไปรษณียบัตรนะครับอันนี้พอมันอินเทอร์เน็ตกับชื่อโดเมนมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับนี่พอจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์เองมันเวลาหรือหน่วยรับส่งข้อมูลทุกประเภทเนี่ยใช้ต้นหมายเลข IP เท่านั้นนะครับแต่จริงแล้วเราเองเนี่ยคุ้นเคยกับการจดจำชื่อมากกว่าหมายเลขถูกไหมครับนะเหมือนโทรศัพท์เองเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จำไม่ได้แล้วก็ต้องจดสมุดโทรศัพท์ในสมัยก่อนหรือปัจจุบันแล้วก็เมมเบอร์ในโทรศัพท์เลยประมาณเพราะเราคุ้นเคยกับชื่อมากกว่าเพราะในวงการของอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันมันก็จะมีสิ่งที่ว่าระบบชื่อโดเมนเนี่ยเป็นตัวกลางที่คอยเชื่อมโยงระหว่างหมายเลขชื่อกับตัว IP มันอาจจะต่างกับโทรศัพท์อยู่นิดนึงที่ว่าโทรศัพท์เองเนี่ยเราตั้งชื่อเองแล้วก็จดหมายเลขเข้าไปเป็นชื่อเดียวกันเนี่ยใน address book หรือในสมุดโทรศัพท์ของบริษัทแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าท่านคนตั้งเองว่าจะตั้งชื่อตรงนี้ว่าอะไรแต่ในฝั่งของตัวอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยชื่อโดเมนเองเนี่ยมาตั้งโดยเป็นคนที่ดูแลตัวคอมพิวเตอร์นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นชื่อนั้นมันก็ยังเหมือนกันอยู่โท
ทั่วโลกเพราะว่าเป็นคนที่ตั้งชื่อคือคนที่ดูแลระบบไม่ใช่เป็นคนฝักผู้ใช้ไม่พออาจจะกล่าวได้ว่าระบบชื่อโดเมนเนี่ยคือระบบโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตของตัวสมุดโทรศัพท์ของอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับนี้พอยุคนี้เนี่ยทุกคนทำกิจกรรมทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ตนะครับทุกคนหรือบางคนอาจจะไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตแล้วครับเปิดมาอินเทอร์เน็ตคือ TikTok IG Line หรือเป็นโอนเงินผ่านพร้อมเพย์นะครับอีเมลอาจจะไม่มีคนใช้แล้วก็ได้ประมาณแต่ว่ากิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องจริงๆในการทำงานเนี่ยเราต้องใช้หมายเลข IP เสมอนะครับมันตัวกิจกรรมอินเทอร์เน็ตทุกครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานทุกครั้งเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยการสิ่งที่เรียกว่าทำ DNS query อยู่เสมอในทุกครั้งไปนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าอาจจะไม่เคยใช้ DNS นั่นก็เป็นไปได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงแล้วมันทำงานอยู่เบื้องหลังเสมอในทุกครั้งไปนะครับคือปัจจุบันเองเนี่ยเราอาจจะจำอะไรไม่ได้แล้วว่าชื่อเว็บต่างๆเป็นยังไงเราจะหาข้อมูลได้อย่างไรนะครับเราเสิร์ชหรือถามหรืออาจจะเรียกว่าถามอากูเนี่ยคือสิ่งที่ผู้ใช้ทุกคนต้องการใช้นะครับในระบบเสิร์ชข้อมูลเองเนี่ยก็ใช้ชื่อโดเมนเป็นอย่างมากเพื่อจะรวบรวมข้อมูลเอาไว้แล้วเราอาจจะบอกได้ว่ากิจกรรมทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้ายเนี่ยฝากชีวิตไว้กับตัวระบบชื่อโดเมนทั้งสิ้นนะครับนั้นผมอาจจะบอกได้ว่าระบบชื่อโดเมนเนี่ยมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญยิ่งยวดของอินเทอร์เน็ตนะสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำตรงนี้นะครับจะบอกว่าทุกแอปเนี่ยนะทุกแอปเลยนะครับเชื่อถือข้อมูลจากระบบชื่อโดเมนโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องย้ำตรงนี้นะครับมันมีระบบอย่างนี้อยู่ในที่เป็นความจริงนะครับแล้วอาจจะถูกสอนว่าให้ตรวจสอบฟิชชิ่งให้ตรวจสอบชื่อเว็บว่าถูกไหมตรวจสอบนู่นตรวจสอบนั่นนะครับแต่เราไม่เคยถูกสอนเลยนะครับว่าให้เราไปตรวจสอบสิเพราะว่าระบบชื่อโดเมนระบบ DNS เนี่ยแปลงชื่อเหล่านั้นเป็นหมายเลข IP อย่างถูกต้องหรือไม่นะครับเราไม่เคยถูกสอนนี้ถูกไหมครับนั่นก็แสดงว่าเรามีความไว้ใจอย่างไม่มีข้อสงสัยเชื่อแล้วว่าเชื่อสุดหัวใจเลยครับว่าระบบโดเมนเนี่ยทำงานอย่างถูกต้องไม่มีข้อบกพร่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงแล้วระบบนี้จริงแล้วมันมีความเสี่ยงหรือว่ามันควรจะทำงานอย่างไม่มีข้อบกพร่องอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับนี้ตัวโครงสร้างของระบบชื่อโดเมนขอลงที่นิดนึงนะครับชื่อโดเมนหรือ DNS เริ่มจากDomain Name System นะครับบางครั้งผมอาจจะเรียกสั้นๆก็ได้ว่าเรียกทับศัพท์ไปว่าระบบตัว DNS นะครับอันนึงมันเป็นฐานข้อมูลนะครับผมมองว่ามันเป็น distributed database ที่กระจายระดับโลกเลยเพราะว่ามันกระจายเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลเนี่ยไปทุกส่วนของโลกเลยนะครับเรียกว่ากระจายอยู่ที่ต่างๆนะครับในชื่อที่เป็นเลยเป็นชื่อยาวๆเองเนี่ยแต่ละส่วนของชื่อเนี่ยกระจายเก็บอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆทั่วโลกนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เก็บแล้วก็ที่ข้อมูลที่เก็บอยู่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยอยู่บนองค์กรต่างๆที่คนละองค์กรกันนะครับนอกจากเก็บไว้ต่างๆทั่วโลกแล้วยังกระจายความผิดชอบด้วยนะครับงั้นแต่ละส่วนเองเนี่ยดูแลโดยทีมคนละทีมกันเลยนะครับมันก็เป็นระบบที่พิเศษมากเลยครับแต่ว่าทุกคนต้องเชื่อถือระบบนี้ระบบนี้ทำงานอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจว่าทุกส่วนทำงานอย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดและเอาข้อมูลแต่ละส่วนมาประกอบกันนะครับกลายเป็นระบบ Domain Name System แล้วก็ให้หมายเลข IP address มาอย่างถูกต้องนะครับเนี่ยอันนี้คือที่ดูนะครับมันเป็นความมองลงก็คือเป็นระบบที่วิเศษมากนะครับ Distributed Database กระจายทั่วโลกในระบบหนึ่งก็น่าจะมีความเสี่ยงหรือเปล่าที่จะมั่นใจได้ยังไงว่าทุกส่วนทำงานถูกต้องไม่ผิดพลาดนะระบบมันทำอะไรครับมันแปลงชื่อเป็นหมายเลขต่างๆ IP นะครับไปเลยครับเราอย่าเพิ่งเคยในรู้จักในชื่อเว็บไซต์หรือชื่อโดเมนอย่างตัวอย่างนี้นะครับระบบนี้เองเนี่ยครับไม่สนใจชื่อตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะควรจะตั้งเขียนเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่เราควรจะคงสภาพนั้นเอาไว้นะครับในเชิงเทคนิคทำงานผ่านสิ่งที่เรียกว่า UTP port 53เป็นส่วนใหญ่นะครับและมีการใช้ TCP 53บ้างในบางเรื่องนะครับโครงสร้างของระบบ DNS เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนึงนะครับเราจะเรียกว่าโซนนะครับถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้แล้วเรียกว่าโซนคือชื่อโดเมนในการรับผิดชอบครับในการแบ่งชื่อโดเมนนะครับออกเป็นส่วนๆแล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยมีการรับผิดชอบที่แตกต่างกันเนี่ยในเชิงเทคนิคเราเรียกว่า delegation นะครับก็คือเรามีขอบเขตที่บริหารจัดการชื่อโดเมนเรื่องของตัว delegation ส่วนประกอบของโดเมนนะครับโดเมนทำงานได้ต้องมีอะไรบ้างครับส่วนหนึ่งเรียกว่าตัว authoritative server นะครับผมแต่จะเรียกว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบข้อมูลของโซนนั้นๆนะครับ
เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับมีตัว S ด้วยก็แสดงว่ามันควรจะมีเซิร์ฟเวอร์มากกว่า1เครื่องที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบข้อมูลของโซนนั้นๆนะครับมันจะแบ่งเป็นในเชิงมุมมองบริหารจัดการนะครับเราจะแบ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า master server ที่เราเข้าใจว่ามันคือเป็นข้อมูลหลักที่เก็บอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะครับและจาก master server เองเนี่ยก็ส่งข้อมูลเข้าไปยัง master ตัวอื่นๆที่รับผิดชอบเหมือนกันเราเรียกว่าตัวเป็น slave server นะครับถ้าไปอ่านในตำราบางเล่มมันก็อาจจะเรียกว่า primary server หรือ secondary server ประมาณนั้นนะครับจากนั้นเองก็จะมีอีกเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า recursive หรือ caching server เป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการฝั่ง client หรือฝั่งอุปกรณ์ของผู้ใช้นะครับนะแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเราสิ่งที่เรียกว่าเป็นในเชิงเทคนิคเราจะเรียกว่าเป็นตัวฟังก์ชันหรือ library นะครับเป็น library ถ้าในเชิงของ Windows อาจจะเรียกเป็นตัว .dll ถ้าในเครื่องที่เป็นตระกูลที่เป็น Unix Linux จะเป็นพวก lib library ทั้งหลายแหละนะครับอันนี้คือส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยต้องทำงานร่วมกันนะครับถ้าจะให้ DNS ทำงานได้อย่างดีไม่มีข้อผิดพลาดนะครับแอปพลิเคชันเวลาทำงานเนี่ยจะติดต่อตัว reservoir หรือ library ก่อนนะอันนี้โครงสร้างประมาณนี้นะครับแต่ขอไม่ไปเร็วๆนะครับให้ดูการทำงานตรงนี้เร็วๆนะการทำงานของ DNS เนี่ยครับมันจะแบ่งเป็นส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับจากตัวในรูปตรงนี้คือแอปพลิเคชันซึ่งอยู่ฝั่งอุปกรณ์นะครับฝั่งอุปกรณ์ถัดไปตรงนี้เองเนี่ยจะมีเซิร์ฟเวอร์อีกตัวนึงนะครับที่อาจจะอยู่ในโซนในองค์กรของท่านหรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้เรียกว่า recursive server แล้วถัดไปเองก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ที่กระจายสามารถกระจายตั้งอยู่ทั่วโลกได้นะครับและทุกครั้งที่ตัวแอปสมมุติในกรณีอย่างนี้เนี่ยแอปตัวนี้คือสมมติเราอาจจะมองว่าตัวนี้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ต้องการจะไปเว็บชื่อนี้นะครับขั้นตอนแรกก่อนจะไปเว็บได้เนี่ยต้องแปลงชื่อเป็น IP address ก่อนก็จะมาติดต่อสิ่งภายในเครื่องที่ว่า reservoir library ตัว reservoir library เองเนี่ยก็จะติดต่อตอนนี้ไปเร็วๆแล้วติดต่อถามเซิร์ฟเวอร์นู้นเซิร์ฟเวอร์นี้มาแล้วก็ตอบกลับมาเห็นว่าตอนนี้มีขั้นตอนทำงานอยู่14ขั้นตอนนะครับแล้วจาก reservoir library เนี่ยก็จะคืนหมายเลข IP address เนี่ยกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันจากนั้นแอปพลิเคชันเองก็ยังติดต่อไปยังปลายทางของเช่นหมายเลข IP ได้นะครับเห็นว่าในความทำงานของเรารู้สึกว่าเราเรียกเว็บอะไรแล้วก็มันทำงานมันคนต้องติดเรียกว่าต้องติดมือไม่ทันจะยกมือออกจากคีย์บอร์ดหรือไม่ทันจะยกมือจากการคลิกในมือถือเนี่ยเราต้องได้เว็บนั้นมาแล้วนะครับงั้นการทำงานของ DNS เนี่ยจะทำงานทุกครั้งที่เราใช้แอปจะทำงานตรงนี้เสมอแล้วการทำงานตรงนี้เองเนี่ยทำงานอยู่ในระดับประมาณไม่เกินอาจจะเป็น 2-3 มิลลิเซกซ้ำหรือน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะมิลลิเซคันเพื่อได้ IP address มาแล้วก็ให้ตัวแอปพลิเคชันไปติดต่ออีกครั้งหนึ่งงั้นจะเห็นว่าเพื่อลดขั้นตอนการทำงานไม่โทษทีเพื่อให้การทำงานตรงนี้เป็นอย่างรวดเร็วสิ่งที่เราต้องเขาตัดออกไปคือการทำแฮนด์เช็คกิ้งครับไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องของแพ็กเกจนั่นก็เป็นที่มาว่าการถามตอบของตัว DNS แพ็กเกจเนี่ยทำผ่าน UDP เสมอนะครับถ้าเราไปศึกษาเพิ่มเติมได้ว่า UDP เนี่ยจะไม่มีการทำ 3-way hand checking ต้องการความรวดเร็วเพราะฉะนั้นพวกมาภายในไม่กี่เสี้ยววินาทีก็ได้คำตอบแล้วนะอันนี้คือการทำงานของตัว DNS อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นในระบบ DNS นะครับเรามาดูเหตุการณ์จริงนะครับสถานะลงไปคุกคามนะครับเมื่อตอนปลายปี61นะครับเกิดสิ่งที่เรียกว่าตัว DNS hijacking นะครับในตะวันออกกลางนะครับเมื่อกี้วันนี้จริงในบรรยายครั้งนี้ก็มีจากทาง Cisco Talos มาพูดเหมือนกันแล้วเราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดขึ้น DNS hijacking ขึ้นมาในตะวันออกกลางนะครับผลจาก DNS hijacking ขึ้นมาเนี่ยมันก็มีหน่วยงานจากCISA หน่วยงาน CISA เนี่ยเป็นหน่วยงานคล้ายๆสกมช.ของบ้านเราที่จัดการสัมมนาในครั้งนี้นะแต่เป็นหน่วยงานของอเมริกานะครับได้ออกคำสั่งสิ่งที่เรียกว่า emergency directive 19/01 ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วคำสั่งนี้พิเศษตรงไหนนะครับคำสั่งนี้เนี่ยออกมาหลังจากไม่นานเท่าไหร่หลังจากเกิดการขึ้นมาในการต้นปี62นะครับอันนี้ถือว่าผมถ้าผมแปลไม่ผิดผมเข้าใจว่านี่หมายถึงแค่เหมือนคำสั่งบ้านเราจะเรียกว่าคำสั่งทางปกครองก็ได้นะเป็นคำสั่งทางปกครองครั้งแรกที่ออกมานับจากมีการตั้ง CISA ขึ้นมาเมื่อปี2558นะครับครั้งแรกตั้งมาประมาณ4ปียังไม่เคยออกคำสั่งอะไรมาเลยนี่เป็นคำสั่งครั้งแรกแล้วคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่เรียกว่าคำสั่งทางปกครองให้มีการตรวจสอบเกี่ยวเรื่องระบบ DNS ไม่ใช่ว่าจริงแล้ว DNS เนี่ยสำคัญมากนะครับก็ถึง issue คำสั่งมาเขาบอกให้ทำอะไรครับให้หน่วยงานของรัฐทั้งหมดนะครับของอเมริกานะออดิต DNS record นะครับว่าข้อมูล DNS ทั้งหมดเนี่ยถูกต้องและให้ทำรายงานผลภายใน10 วันครับเขาแอบมากนะครับคำสั่งถัดมาบอกว่าให้เปลี่ยนรหัสผ่านของ account ทุก account
ที่สามารถแก้ไขข้อมูล DNS ได้ภายใน10 วันนะครับจากนั้นให้เพิ่ม multi factor authentication นะครับหลายเซสชั่นก็ได้พูดถึงตัว multi factor authentication ไปแล้วครับให้กับ account ทุก account ที่สามารถแก้ไข DNS record ได้นะครับถ้ายังไม่มีก็ต้องเรียกว่าเพิ่ม multi factor เนี่ยให้ได้ภายใน10 วันภายใน10 วันนี่คือเรียกว่าทิ้งด่วนมากนะครับแล้วก็ให้ monitor ตัว certificate transparency log ของระบบ certificate ที่ออกใช้กับชื่อต่างๆอินเทอร์เน็ตต่างๆเองเนี่ยโดยเฉพาะให้ตรวจสอบตัวระบบ CT เนี่ยตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอภายใน10 วันครับเห็นว่าคำสั่งตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ออกมาเร่งด่วนมากนะครับเพราะว่ามันวิกฤตมากถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าหลังจากนั้นมาเองเนี่ยตัว ICANN ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็น authority ดูแลทางด้านพวกชื่ออะไรต่างๆในอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยก็ประกาศเรื่องการโจมตีระบบ DNS ขึ้นมาดังนั้นเอง ICANN ก็บอกว่าเรียกร้องให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยช่วยกรุณาเปิดใช้งานสิ่งที่เรียกว่า DNSSEC นะครับ DNSSEC เองมันคือเป็นส่วนขยายของระบบ DNS เพื่อเดี๋ยวผมเล่าในตอนถัดไปนะครับเพื่อจะมั่นใจได้ว่าข้อมูลในระบบเนี่ยถูกต้องนะครับ DNSSEC เองเนี่ยในทางเทคนิคเนี่ยมีมาเป็น10 ปีแล้วครับแต่มันต้องการให้ทุกคนเปิดใช้นะครับก็เรียกร้องว่าทุกคนกรุณาช่วยเปิดใช้เถอะในประมาณนั้นนะครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ DNS hijacking มันเกิดไป hijack ขึ้นมาได้อะไรขึ้นมานะครับอย่าลืมว่าตัว DNS เองเนี่ยเป็นระบบที่ผมพูดในตอนต้นแล้วว่าทุกคนเชื่ออย่างสุดหัวใจเชื่ออยู่ไม่มีข้อโต้แย้งเชื่ออย่างไม่ยกเว้นเลยครับเชื่อสุดหัวใจว่าข้อมูลมันถูกเสมอนะครับนี้พอมีคนไป hijack ระบบ DNS ได้เนี่ยครับเขาได้สิทธิ์แก้ข้อมูลระบบ DNS ขึ้นมานะครับเขาก็ใช้ระบบเนี่ยช่วยในการไปหาเซิร์ชสอบโดเมนเนมถ้าท่านเคยสร้างโดเมนเนมขึ้นมาได้ตัวเองนะครับระบบโดเมนเองเนี่ยบางทีมันเช็คความถูกต้องของคนขอโดยการไปเช็คผ่านระบบ DNS ถูกไหมครับบางทีให้เพิ่มเรคคอร์ดที่เป็น text txt เรคคอร์ดใน DNS ถ้าเคยไปทำด้วยกับมือเองนะครับพอเขา hijack ระบบ DNS ขึ้นมาได้เขาก็ใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ในระบบ DNS ครับงั้นเขาก็ไปขอสร้างเซอร์อะไรขึ้นมาก็ได้ถูกไหมครับงั้นเซอร์ในมุมของ user เองเนี่ยอย่างสมัยก่อนที่เวลาเราใช้เว็บเนี่ยเรายังสมัยที่มันเป็นสีเขียวอยู่นะครับตอนนี้มันไม่มีสีเขียวแล้วเราจะสอน user ว่าให้ดูนะว่าเซอร์ต้องเป็นสีเขียวเลขเว็บต้องเป็น HTTPS และมีสีเขียวเสมอพอเขาทำอย่างนี้แฮกเกอร์ทำอย่างนี้ได้เป็นไงครับเขียวมันก็ต้องเซอร์มันก็เขียวเสมอแล้วครับเพราะว่าเขาไปแฮกได้ถึงระบบ DNS เขาไปเปลี่ยน proxy server นะครับเปลี่ยน A record ของ MX record นี่คือระบบเมลนะนั่นก็แปลว่าเมลทุกอย่างขององค์กรนั้นๆเนี่ยจะถูกส่งไปยังตัวเมลเซิร์ฟเวอร์ของแฮกเกอร์เสมอนะครับแล้วก็ค่อยส่งต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ปลายทางครับจริงแล้วมันมีวิธีดูแต่เราเคยสอนนะครับให้ user ต้องดู full header มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสอนทุกคนขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าทำอย่างนี้ได้พวกกลไกการอ่านเมลต่างๆเองเนี่ย user และ password เองเนี่ยแก้เซอร์ไปแล้วแก้ระบบเมลไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ user อ่านเมลเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังเมลเซิร์ฟเวอร์ไปที่เมลของแฮกเกอร์เสมอเขาก็จะสามารถเก็บรหัสผ่านแล้วก็ชื่อ username ไว้ได้แล้วก็รวบรวมไว้ก่อนครับเพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตนะครับอันนี้คือ user ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเขายึดไปแล้วระบบ DNS นะครับคราวนี้เขาสามารถเปลี่ยน name server ตัวจริงนะของตัว top level domain เป็น name server ของผู้บุกรุกได้ด้วยคือถ้าทำทุกอย่างแบบว่าทำให้ยากต่อการตรวจสอบแล้วก็แฮกเกอร์รายนี้เก่งด้วยนะครับเขาไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตลอดไปเขามีเปลี่ยนเป็นช่วงๆนะครับเพื่อใครมาตรวจสอบทุกอย่างดูเหมือนปกติอยู่นะนี่ตรงนี้ซับซ้อนมากนะครับแฮกกันที่ระบบ DNS ในมุมของ user ในมุมแอดมินทั่วไปแทบจะไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรครับเชื่อมั่นว่า DNS ทำงานถูกต้องอย่างแน่นอนนั้นผมก็ได้มองในมุมนึงคือ DNS เองเนี่ยมันเป็นดาบสองคมนะครับเป็นช่องทางหากินนะครับของฝั่งผู้ร้ายนะครับทำไมบอกอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าอาจจะรู้จัก Whois นะครับ Whois เองเนี่ยมีประเด็นเรื่องตัว privacy อยู่ปัจจุบันเองข้อมูลใน Whois เนี่ยแทบจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วและในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยข้อมูล Whois เป็นข้อมูล for information ครับเราถึงแม้ Whois จะไม่มีข้อมูลประเด็นเรื่อง privacy เนี่ยแต่เราใส่ข้อมูลอะไรใน Whois ก็ได้นะครับมันไม่ได้เป็นเอามาใช้ได้จริงแต่ข้อมูล DNS นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำงานเนี่ยเราต้องพึ่งกับ DNS ทำงานเพราะข้อมูล DNS ถือเป็นข้อมูล for operation และเปิดเผยความจริงเสมอครับเพราะอินเทอร์เน็ตเองเป็นสังคมที่มีด้านดีและด้านร้ายปุ๊บเนี่ยผู้ร้ายเองก็สามารถพึ่งพา DNS เพื่อก่ออาชญากรรมได้ครับทำไมครับเพราะเดี๋ยวนี้เองเนี่ยมีคนให้สามารถสร้างโดเมนฟรีได้ในช่วงสั้นๆนี้ไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้หรือสร้างโดเมนที่มีชื่อคล้ายกันก็ได้นะครับ
แล้วก็ผู้รับลงทะเบียนที่เป็น name server ในโลกนี้เองเนี่ยมีทั้ง IP address ที่มีประวัติไม่ดีเยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วก็ทุกคนเองเนี่ยคนที่มีประวัติไม่ดีเนี่ยความที่ whois มีประเด็นเรื่อง privacy ได้ถูกการฟ้องศาลอย่างเช่นเคส PDPA ใน EU เนี่ยก็ประเด็นเรื่อง whois การลงไปตามข่าวได้ครับเขาก็ซ่อนตัวเองนะครับผ่าน whois ได้ว่าไม่ต้องสนใจเราคนรับจะโดเมนของใครประมาณนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผู้ร้ายเองเนี่ยก็สามารถเอาอันนี้เป็นช่องทางทำมาหากินได้ในกรณีของโควิดจำได้ไหมครับเราสามารถสุดท้ายเราต้องมาออกประกาศว่าอย่าไปหลงเชื่อเว็บปลอมอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าอันนึงที่อยากจะเสริมตรงนี้ก็คือว่าเรื่องจากตัวเว็บเองที่ลงท้ายด้วยอันอื่นที่ไม่ใช่ .th เนี่ยครับมันอยู่นอกภายใต้อำนาจของประเทศไทยอยู่นอกภายใต้การควบคุมของกฎหมายไทยนะครับการเรียกว่าการไปโต้แย้งการไปสั่งให้ลบชื่อนู่นชื่อนั่นเองมันทำได้ยากการระงับข้อพิพาทในดอทอื่นๆเนี่ยมันทำได้ยากใน .com หรือเป็นพวก .net เองนะครับเพราะฉะนั้นการจดทะเบียนโดยจริงผมอยากจะมองตรงนี้ว่าในส่วนถ้าเกิดเป็น .th เองเนี่ยทางมูลที่ท่าน th นี้เองเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตรงนี้อยู่เองเนี่ยแล้วเรามีการตรวจสอบคนจดทะเบียนได้นะเพราะฉะนั้นจริงก็ตรงนี้ก็อยากฝากไว้ตรงนี้ก่อนว่าในกรณีที่เป็นหน่วยงานของบริการภาครัฐทั้งหมดเนี่ยมันควรจะมาจดโดเมนที่ลงท้ายด้วยดอทไทยที่เป็นภาษาไทยเลยนะครับมันจดได้นะครับดอทไทยหรืออย่างน้อยก็ควรจด th ก็ดีนะครับเพื่อจะลดความเสี่ยงที่มีคนการเอาใช้ตรวจคนชื่อเนี่ยด้วยดอทอื่นๆเนี่ยไปหลอกลวงคนไทยนะครับอันนี้ในฝั่งเวลาเราแฮกระบบเองเนี่ยเราสามารถตามหาชื่อต่างๆได้จากโดเมนตรงนี้เหมือนกันนะครับเช่นเราไล่ไปเร็วๆนิดนึงนะครับคือเราสามารถไล่ตามชื่อเราไปหาชื่อตัว IP address ได้แล้วเราก็ไปหาชื่อ subnet ได้แล้วแฮกเกอร์ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้อันนี้เราลองมาดูสิครับว่าเราจะวิเคราะห์เรื่องตัว information security กับ DNS ตรงนี้อย่างไรนะครับในเรื่องของตัวให้รู้เท่าที่รู้เองเนี่ยเราก็ต้องมีตั้งคำถามว่าเราควรจะเปิดเผยหรือปกปิดข้อมูลมากน้อยแค่ไหนเราควรจะตรวจสอบว่าข้อมูลที่ DNS เนี่ยถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่เปลี่ยนแปลงได้เฉพาะผู้มีสิทธิ์หรือเปล่าครับแล้วเราต้องการใช้ DNS ตัวนี้เมื่อไหร่เราวิเคราะห์โดยมีตั้งคำถามนะครับเราก็ดูการจะวิเคราะห์ตรงนี้ได้เราต้องดูในภาพรวมนะครับภาพรวมตรงนี้ก็คือว่าในกรณีที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เองเนี่ยในวงการ DNS เองเนี่ยนะครับเราจะมีเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้มากกว่า1ตัวในเซิร์ฟเวอร์มากกว่า1ตัวนะครับแล้วมีการซิงค์ข้อมูลถึงกันนะครับตรงนี้เองเราจะมีทำเอาข้อมูลให้ถึงกันเนี่ยผ่านพอร์ต50 TCP พอร์ต53ผ่านกระบวนการที่ชื่อว่า Zone Transfer อันนี้เป็นการสำเนาให้ข้อมูลที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ recursive server เนี่ยจริงๆตรงนี้เองก็มีมากกว่า1ตัวได้นะครับถ้าเคยเซตตัวเซิร์ฟเวอร์เวลาเซตตัวเน็ตเวิร์กเองคนที่เป็นแอดมินนะครับแอดมินเวลาเราเช็ค IP ของแอดมินถามนะครับ IP address สัญญาณมาแล้ว gateway หรือก็มี DNS ที่บอกว่าควรจะใส่2ชื่อนั่นคือใส่ recursive server นะครับนี่พอเราเห็นภาพรวมการทำงานของ DNS อย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอาหลักตัว information security เนี่ยไปวิเคราะห์การทำงานดูได้นะครับถามพอตาม TCP นะครับเราควรจะปกปิดหรือเปิดเผยข้อมูลมากน้อยอย่างไรนะครับอันง่ายๆเราบอกตัว DNS เนี่ยเหมือนสมุดโทรศัพท์นะครับหรือขององค์กรนั้นซึ่งจะมีรายชื่อเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดในองค์กรเราควรจะบอกไหมครับว่าให้ทุกคนมาขอรายชื่อเซิร์ฟเวอร์ในองค์กรพร้อม IP address ไปได้ตั้งคำถามกับตัวเองดูอันนี้ผมไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับมันขึ้นกับนโยบายขององค์กรนั้นบอกว่าเราไม่มีความลับหรอกใครอยากได้ชื่อทุกชื่อในเซิร์ฟเวอร์ทุกชื่อให้ไปหมดเลยพร้อม IP address ให้ไปหมดเลยไม่อยากบางคนบอกไม่ได้อันนี้เป็นความลับนะครับเขาอยากรู้ชื่ออะไรให้ถามมาทีละชื่อเราจะตอบว่าใช่ไม่ใช่ถ้าถามมาชื่อนั้นมีอยู่จริงเราจะบอก IP address ให้ประมาณนี้ก็เป็นนโยบายนะครับเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าตัวข้อมูลของ DNS เองเนี่ยเนื่องจาก DNS เองเนี่ยมันกระจายข้อมูลกระจายทั่วโลกและดูแลในองค์กรที่แตกต่างกันเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าข้อมูลของ DNS นั้นเองเนี่ยไปถึงผู้ชื่อผู้ท้ายปลายทางอย่างถูกต้องสมบูรณ์ถ้าเราเป็นธนาคารเรามั่นใจได้ยังไงว่า recursive server ที่ผู้ใช้คนนั้นใช้บริการอยู่ซึ่งอยู่นอกเหนือความควบคุมธนาคารให้หมายเลข IP address ของธนาคารอย่างถูกต้องกับผู้ใช้รายนั้นผู้ใช้รายนั้นไม่ได้ไปเว็บไซต์ผิดเพราะไปหลงเชื่อระบบ DNS ที่ให้ข้อมูลผิดอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของ availability ของ DNS เองเนี่ยมันใช้งานได้ตลอด24ชั่วโมงอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกคนเรียกว่าต้องใช้งานได้ตลอดเวลาบางคนแต่ละคนอาจจะไม่ใช้งานตลอดเวลาแต่ว่าเอาทุกคนมารวมกันเนี่ยแปลว่าระบบ DNS ต้องใช้งานได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับนั่นคือตัวที่ของ DNS นี้ตัว
พอลงเทคนิคนิดนึงในเรื่องของตัว confidentiality ในระบบ DNS เองเราก็ต้องมาดูต่อว่าเรามีการทำโซน transfer หรืออนุญาตอย่างถูกต้องหรือเปล่าการทำโซน transfer ก็คือว่าขอข้อมูลทั้งหมดของ DNS ไปเลยนะครับระหว่างที่การทำโซน transfer ไปเนี่ยมีความเสี่ยงแค่ไหนที่จะมีคนดูดข้อมูลระหว่างการทำโซน transfer ไปได้นะครับใครนั้นเนี่ยมีสิทธิ์รู้ชื่อโดเมนที่ถามหรือเปล่านะครับในบางองค์กรก็บอกว่าถ้าใครนั้นเนี่ยอยู่ในอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยอาจจะเห็น IP address ของเว็บเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทแตกต่างกันอาจจะมีสิทธิ์รู้ข้อมูลมากน้อยที่แตกต่างกันนั่นคือ confidentiality นะครับ integrity ล่ะเวลาทำส่ง transfer ไปเนี่ยข้อมูลถูก transfer ไปอย่างถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่นะครับคำตอบจาก name server ถูกเปลี่ยนระหว่างทางหรือเปล่านะครับข้อมูลบน name server ถูกแก้ไขโดยไม่ได้อนุญาตหรือเปล่าเราก็ต้องมีประเด็นพวกนี้ต้องเช็คนะครับ availability นะครับเราสามารถให้บริการโดเมนได้ตลอดเวลาหรือไม่นะครับอันนี้คือภัยคุกคามนะครับอันนี้พอเราพูดถึงภัยคุกคามแล้วเนี่ยเราจะมาเพิ่มความมั่นคงปลอดภัยให้ระบบ DNS ได้อย่างไรลดความเสี่ยงที่เกิดภัยคุกคามเหล่านั้นนะครับ availability ครับอันนี้อยู่ดูง่ายที่สุดนะครับใน authority server เองเนี่ยคำแนะนำก็คือว่าเราควรจะมี name server หรือ DNS 2องค์กรเนี่ยมากกว่า1เครื่องครับแนะนำอย่างน้อยควรจะมี3เครื่องทำไมแนะนำอย่างนี้เพราะว่าอย่างน้อยถ้าจะมี2เครื่องเนี่ยอาจจะมี2เครื่องที่อยู่ภายในองค์กรตัวเองนะครับแต่ว่า2เครื่องนี้ก็ควรจะอยู่ IP address ที่คนละสับเน็ตกันนะก็มี2แล้วไอ้เครื่องนี้เราอาจจะฝาก ISP นะครับที่ให้บริการหรือเป็นผังในโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเองมีผู้ให้บริการ DNS ที่เป็น Cloud Provider ขึ้นมาแล้วนะครับเราใช้บริการเขาได้นะครับหรือถ้าเกิดคิดว่าเรามีลูกค้าเยอะมากเองเนี่ยเราอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์มากกว่า1เครื่องหรือเป็น10เครื่องก็ได้แต่มี IP address อยู่แค่1หรือ2อันแล้วก็ใช้เทคนิคเรียกว่า Anycast DNS ช่วยการกระจายโหลดไปนะครับอันนี้ไม่ลงรายละเอียดนะครับไปค้นคว้าได้เองว่า Anycast DNS คืออะไรนะครับในฝั่ง recursive ของเซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนกันนะครับมันควรจะมีมากกว่า1เครื่องจริงๆแล้วถ้าพูดเทคนิคจริงๆคือมีมากกว่า1 IP address เวลาเรา config เข้าไปในฝั่งที่แจก IP address ให้กับ user เองเนี่ยมันก็จะมี DNS เข้าไปอยู่2อันได้นะครับแล้วก็ในทางปฏิบัติเองเนี่ยเดี๋ยวว่า ISP ใหญ่ๆเองเนี่ยอาจจะมี IP address แค่2 IP address แต่เครื่องที่อยู่ด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็น10เครื่องหรือมากกว่าก็ได้แต่ว่าให้เครื่องเหล่านั้นกระจายโหลดเข้าหากันตาม user ตามโซนตามภูมิภาคเองเนี่ยก็ใช้เทคนิค Anycast ตรงนี้มาช่วยได้ก็จะทำให้ตัว availability ของตัว DNS เนี่ยอยู่ได้ตลอด24ชั่วโมงก็จะเทคนิคเหล่านี้เข้าไปช่วยนะครับในส่วนของ integrity นะครับลองมาดูตัวอย่างกันนะครับอันนี้คือการทำงานแบบปกตินะครับคือพอ query มาเนี่ยกรณีของธนาคารนะครับแล้วก็แต่ว่าในกรณีของการทำงานที่ผิดปกติจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการที่ผิดปกติเนี่ยตัวพอเวลา query ไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีแฮกเกอร์ครับจะแอบ inject คำตอบ IP address ของซึ่งตัวนี้เป็นเว็บไซต์ของแบงค์เนี่ยเข้ามาที่ recursive server ได้นะครับแล้ว recursive server เนี่ยก็จะตอบ IP address เนี่ยผิดไปอย่างที่ตัว server ที่ user ใช้บริการผลก็คืออะไรครับผลก็คือว่าตัว user เองเนี่ยเข้าไปด้านล่างนี่ครับ user เองก็จะวิ่งไปหาตัวอันนี้ขึ้นมาด้านล่างแทนครับอย่างที่ย้ำในตอนต้นว่าระบบ DNS เองเนี่ยเป็นระบบที่อุปกรณ์เชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัยไม่มีข้อเคยสงสัยทั้งสิ้นว่าจะทำงานผิดเพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์ของ user เองเนี่ยก็ยังไป IP address ของโจรได้นะครับแล้วไม่ต้องแปลกครับเขามีเทคนิคที่เรียกว่า reverse proxy หรือเทคนิคต่างๆมากมายที่ทำให้หน้าตาเนี่ยมันเหมือนกับเว็บไซต์ธนาคารจริงเพราะฉะนั้น user เองพอเขาเชื่อ DNS ปุ๊บเขาก็ยังไปเว็บไซต์ที่เขาไม่เคยเพราะว่าชื่อที่เขาคีย์มันก็ถูกต้องเสมอแต่ DNS ถูกหลอกประมาณนั้นนะครับสิ่งนี้เราเรียกว่า DNS cache poisoning นะครับเราไปเสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงมาแล้วนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ถึงแม้เขาอาจจะมีวิธีแก้ไขในวันนี้ไปแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าในอนาคตมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับถามว่าโซลูชันในการแก้ตรงนี้คืออะไรครับคือสิ่งที่ว่า DNSSEC ครับ DNSSEC ทำงานยังไงครับ DNSSEC เองเนี่ยทำงานได้อย่างนี้ครับเวลาข้อมูลมันจะส่งคำตอบมาจากเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกต้องเนี่ยพร้อม signature มานะครับพร้อม signature นะครับในเชิงเทคนิคเราเรียกว่า signature แต่ถ้าเกิดจะอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจเนี่ยผมจะเรียกว่าส่งคำตอบมาในซองจดหมายแบบใสนะครับแล้วก็ปิดผนึกเอาไว้นะครับถ้าเป็นคน